Cä yɛ nɛr yɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gat Rɛl Gɔ̱a̱r Rɔ kɛ nandi Kuoth kɛl. Ni caŋ, ni caŋ, ni caŋ. Malɛ, malɛ mɛ. Malɛ Nuɛri Bodiaw, malɛ Nuɛri Ŋundɛn Boŋ. Malɛ Nuɛri Bodiaw, malɛ Nuɛri Doctor Machar. Mal yɛn. Nuɛri Kuany Lat Jɔr, mal yɛn. Malɛ, malɛ, bä kɔn moc kɛ dit. Bä kɔn moc kɛ dit. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ bi mi tɔc. Bi mi tɔc mi cɛ dɛ mi bathin. Ka bathin kɛ ɣät kuaydɛ. Ɛn jɛn bi ciɛ nanɛ mɛ kanɛ mɛ lath ni wal. But cɛ lath today. I love it kɛ bɛ lath ni wal. Mɛ kɔn moc kɛ di dan tɔna. I would like to testify. Malɛ, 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 ciɛ mar, ci lɔcdä tɛth kɛ thiaŋ ɣɔamɛ. Di lar yɛ mal. A liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth wee ni kä kua̱r kua̱r. Kä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Guäthni diaal ti kɔn thi̱n kɔn nɛy ti cɔl i̱ Nuäär. Guäthni tin ca kɔn te kä piny thi̱n. Ɛ cɛy-tan mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ jɛ mɛth. Kä guic kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lan i̱ nyiŋ kööran kɛ ja̱ŋ. Cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi banɛ bä loc kärɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɛ walɛ ba kɛ ruac cieŋ mi cɔal i̱ Col. Cieŋ mi cɔal i̱ Col. Col Lam ba kɛ ruacdɛ mi cɛ lat. Kɛnɛ ruac mi ca lueekä ciɛ mani. Kualɛ ben kɛ ruac mi cä liŋ kä ruac ɛn ca lueekä ciɛ mani. Ŋa̱cɛ nyuakä rɔ kɛ nyaŋ, but bä rɔɔdɛ nyaŋ. Nyuakä rɔ kɛ nyaŋ, bä rɔɔdɛ nyaŋ. Tëëkɛ ruac mi tɔɔt mi ca lat ɛ dholi mi daan mi cäŋ daari. Ca lat kä video wut kɛ mi tɔt mi cɔal i̱ Lim. Ca ruac ɛmɔ lat thi̱n. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bä ti tɔt bäkɛ cuɔp. Kä yɛn nyiŋ diaal ɛn kɔn in ci ruac. Yɛn nyiŋ diaal ɛn kɔn in ci ruac kɛ ɣöö mi ŋotdɛ kän yɛ liɛŋ. Kɛ tëkɛ ti kɔn thi̱n ni. Lat kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th bɛɛr ci tha̱a̱ŋdun ɛ lar ni daani kɔn bä pay ni wä thi̱n. Mi ku yɛn ɛ la pay liŋ kɛ kui̱ live video ni. Ɛ kɛn yɛn ɛ liŋ ni wen ɛ riɛk kɛn tekɛ kɔn. Ŋot ɛ kɛ mi ba la̱t yɛ. Bia liɛŋ ɛ cäŋ cɛ bi wä lɔcdun. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdun cɛ ko̱r tɛr kä kui̱c kɛ luɔt inan in tɛɛr kɛ ko̱r. Ba lat yɛ bɛ wä lɔcdun ram mi tekɛ kɛ ji̱th ti li̱ŋ kɛ jɛ. A wä lɔcdɛ. Ram te ji̱th li̱ŋ yɛ tëëkɛ dho̱l mi ciɛ lar mi naan ciɛ lar i̱ tin kɔn ɛ lat kɛ Col Lam. Cakɛ gɔ̱a̱r piny ɛn cäŋ ɛn ruac kɛ Col Lam. La ɛn a gɔ̱a̱r piny kä Col Lam ta̱a̱ŋdan ɛ guiɛcä kä jɛ. Col Lam thilɛ duer. According kä ruac dhol in tɔt in daan. Col Lam thilɛ duer. Col Lam tɛɛrɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä guicɛ ni duer in daan in tekɛ gua̱ndit ni Doctor Machar. Ɛ jɛn ta̱a̱ cä nɛn kä Col Lam. Ca ben yɔk a yuthin ca wee Col Lam. Mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kuänh mɛn ca kuth kɛ jɛ. A ɣöö ca gaat kɛ naŋ a jɛn in da̱a̱n jiɛk kɛ lɔcdɛ kɛ community kɛɛliw. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ cien a go̱r bä ruacdiɛn bä nyɔk a play kɛ ci yɛn a liŋ. Ci ram a dɔ̱diɛn cɛ riɛt. A jɛn i̱ Col Lam kuänh mɛn ca kuth kɛ jɛ. A wuni ti di̱t kä kɔn ji̱ Nathɛr. Kä kueth jɛ kä dholi tin kɔ kä kueth jɛ ɛ nɛy diaal kiɛ dholi Bentiu. Ɛ duer kä ji̱ Nathɛr tin kɔn ɛ ci Col loc. Kɛ Col dee ɛ kueth. Col dee ɛ kueth mi kueth ɛ ni raan kueth cieŋ mi cɔal i̱ Doctor Machar dee ɛ kueth ca dee loc ɛ raan Nathɛr. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ni kɛ tin bä loc. Bä kulɛ wä kä riam ganyni te wän. Kɛ kɔn canɛ rɔ bi muɔth. Kä mi ɛ ji̱n gat mi wä kɛ ɣɔaa wi̱i̱ ko̱r tɛɛr kɛ ɣɔaa kui̱c luɔt inan tɛɛr ko̱r. Ba i̱ jiök i̱ cuŋni gua̱a̱m. Ko̱r ɛ tɛɛ kɔn ɛ kɛ ja̱ŋ ci mɛ nan ɛ cia liŋ i̱ ca raan mi̱eth kɛ raan kɔn kɔn ɛ tini kä nɛ nɛn i̱ yɛ kɛ thuri. Ci nɛy te guayɛ mi̱eth kɛ gaat thi̱n, guayɛ mi̱eth kɛ mɛn thi̱n, kɛ ri̱ŋ gaankiɛn. Kä ci nɛy te kä mɛn te jiök kɛ raan i̱ tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔɔr, liŋ nɛyni kɛ kɛn ta̱a̱ yɛ ca kɛ thur kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuääri jiäk nɛy bɛcdɛ mɛn ni walɛ. Mi ɛ ji̱ Nuäär mi ci lɔcdɛ dɔŋ. Bi dhil li̱w kɛ ɣöö ca Nuäär näk. Ci rɔ bi mat kui̱ tɛɛr i̱ tëëkɛ mi lökä kä kuäär. Ku rɔ la mat kui̱ ram ëëdan ëë ca i̱ ka̱n ci ɣän kɛn gaatkɔ kɛ kɛn dee ka̱n kɛ nɛy kɛ that time. Ciɛn dee loc kut kui̱ jäŋkä kä cɛ jakä bi gatdä ɣä ka̱n ɛ ɣän. I̱ kɛ ɣöö lökä wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Ciɛn dee wä kut tɛɛr kɛ jɛ. Kä ciɛn dee wä kui̱c tɛɛri kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ riɛk kä community Nuääri. Kɛ ɣöö ci kɛn a lo̱k kɛ mɛ ca lo̱k ɛmɔ. Ciɛn dee wä kui̱c ɛn te tɛr thi̱n kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tin kɔn la kɔn ka kuɛn kä Baibol. A wa mi thilɛ ji̱ juey i̱ ci doctor ci dee wä kɛ jɛ guayɛ ca Yecu thiec kɛ jɛ i̱ ɛŋu ben i̱ cueer. Kɛnɛ naŋ nath kɛ riar ɛŋu ben i̱ kɛn kudumɔ. Mɛ ci ben i̱ nɛy tin gɔw mɛ ci ben i̱ kɛn kudumɔ. Na kulɛ loc i̱ thilɛ ram i̱ ci puɔ̱nydɛ bɛc mi dee kim go̱r. Kim la go̱o̱r ram mi bɛc puɔ̱nydɛ. Ni diaal in gɔw thilɛ raan luaŋ kɛ ɣöö dee tëk ben go̱r. Jɛn in bi kulɛ cä riɛtdä. Ji̱n mi ci bɛc ji̱n kä ŋa̱c ɛn ɣöö jäŋ cɛ yi näk. Ci ɣän ciɛk ɛmɛ ɣöö ca tɔɔc kɛ gatdä. Jiök kɛ ɣä kɛ tetdɛ ɣöö bia tɔɔc yɛn ɛ gatdu. Ɛ cäŋ ca kuäär lo̱k. Ciɛ rɔ̱dä mat ram mëë jak nɛy kä tɔɔc kɔn ɛ gatdä mëë daap ɣän. I̱ wa kutdɛ wa nhiamdɛ. Cɛn dee loc thi̱n cɛn ɛ dee lat. Dee kuäär ka̱m kui̱dɛ mɛ guic ɛmɔ. Mɛni mi ci cäŋ dee ben. Cɛn dee mani rɔ gua̱n tɛr. I̱ kɛ ɣöö lo̱k kä kuäär cɛ dee tuɔɔk. Jɛn dee kulɛ cɛ riɛt ɛmɔ. Kä mɛ dɔ̱diɛn in dee ti cɛ jɛ a wa i̱ yuaŋ. Yuaŋ kɛnɛ can kɛ kɛnɛ tin kɔn te la riɛk wec ɛ ŋa̱ckɛ. Kɛ wa nɛy te ruac kɛ la bidio ni kɛ ji̱ riɛkni. Ba wee ŋak kä tëëkɛ riɛk ɛmɛ. Kɛ ɣöö mɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋ mɔ a jɛn bi bä la ruac kɛ ɣöö thilɛ ram mi te duëël kɛ gaatkɛ. Thilɛ ram mi te duëël kɛ cɔwdɛ. Thilɛ ram mi te kɛ bɛŋ kɛ yio̱w. Thilɛ ram mi ci kɔk kɛ duël. Kä tekɛ thor biɛli. Kä ci ciɛ mani te ciɛ mani gua̱a̱ gua̱a̱. Mi dee ben ruac kä la bidio kɛ ɣöö ca Nuääri näk thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Nɛnɛ jɛ ca Nuääri näk kä cia dee nɛnɛ bee kä la bidio bɛ dɔŋ a cäŋ a jɛn kärɔa. Kɛ ɣöö ɛŋu naŋ a thi̱n ɔ? Ɛŋu naŋ a thi̱n ɔ? Kä cɛ jek a bec. Ram mi ŋäcɛ ɣöö i̱ bec wec. A ram mi cuc gua̱a̱n cuc ɛ thi̱n bɛ ŋa̱c ɛn cuɔc i̱ cuc kɛ ciɛ ma̱a̱ri raar ɔ. Ɛ jɛn bi ben cuc kɛ ɣän gua̱a̱mɛ. Bä rɔ dhil mat ciɛ ma̱a̱ri kɛ ɣä kɛɛl. Bä te kɛɛl kɛ kɛ ko̱k ɛ kɔn kɛl. Bä ku wä kä mɛn wa̱a̱thin a ka̱n wä kä yɛn dhɔl. Kɛ 2014 ɛ pay ko̱r wäthin. Kun puɔc ca thiec. Cɛ lar thil nuäti ca näk kä Ganasir. Ɛŋu dee gɔaa lɔŋ kɛ kun puɔc ɛ ko̱o̱p ɛ luny Ganasir today? Kä cɛ Nathɛr jay fan. Ɛŋu gɔaa kɛ kun puɔc ɛ ko̱o̱p lunyɛ kä Nathɛr? Kä cɛ Nathɛr cɛ jay fan. Cɛ Nathɛr jay fan. Ca gaat Nathɛr yakɛ näk wandɛ tet kädɛ. Ci gɔaa ni dɔɔlɔr Salva Kiir Mayardit kä Nathɛr. Ɛŋu nhɔkä kä Nathɛr? Ɛ dee nhɔkä ji̱ Nathɛr kɛ jɛ ŋualɛ. Kä cɛ kɛ jay pan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö ka̱n kä näk. Ɛ cäŋ ɛ ɣän man dee lar i̱ cɛ bi tuɔɔk gatda a wä raar. Ciɛ mëë ca lar ɛ ŋa? Aman wut kɛ mi cɔal i̱ go̱o̱ny ki cɔal i̱ di kä lɔw. Go̱o̱ny bi liɛw ci man ɛ lar i̱ ciɛ jɛn wecɛ näk kɛ gaatkɛ. A kuɔ̱nykɛ guayɛ cɛ ji̱ kɛ ɣɔr a ci ma guayɛ daap a jɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ gua̱a̱c yɛ daap ɛ gat ɛ thil a gat ɛ daapi. Kɔn a liŋ kä man ni kɔn la lar kɛ gat i̱ ba cɔŋ ni ba jiök i̱ gatdɛ mi gɔaa, gatdɛ mi bumbum bi turuk joc. I̱ bi turuk i̱ biɛ loc. Kɛ ɣöö mi wee wä di̱t run bɛ man gaŋ. Mi ken gatdu ji̱ gaŋ gua̱a̱ bɛc bɛc ciɛ fan. A gɔɔy ɛn diɛn ɛmɛn dee a luɔ̱ɔ̱c jɔk a di yɛ bɛ niɔk a köŋ kɛ jɛ. Gɔaa yɛn dhɔɔl bä yɛ lan ɛmɛ. Ko̱r ëë ca tɛr kɛ 20. I'm sorry, kanɛ kɔn lat ɛ ɣöö walɛ ruacɛ kɛ cäŋ kä 16. Cäŋ 16 kä pay 5, 2026. La an a päl ni ciaŋ ko ŋa̱c jɛ bɛ ŋuɔ̱t bä ba wä jɛ guamɔ. Yɛn dhɔɔl in ci ruac kɛ kui̱ nyam cɔl i̱ Col. Col cɛ Riɛk Macar cɛ kueth kɛ 2014. Kɛ lunydɛ jɔk kä Jubɛ. Cäŋ ɛ cɛ Riɛk Macar kueth. Ca kök thurbil mi kac kɛ yio̱w ti 30,000. Yɔɔdɛ ni warɛgak dɛn. Ɛ wun mi cɔl i̱ Kun Puɔc. Ɛ jɛn nhiam mëë tok kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä United States. Kɛ Riɛk Macar, a ɣöö bɛ Riɛk Macar bɛ kuɛth lɛt kädɛ. Kuɛth Col. Col mëë cɛ jiɛɛn cɛ wä, mëë ca gaat kɛ naŋ. Kɛ duŋdɛ mɛ ca naŋ gaat kɛ mɔ. Ram mëë luc gaat kɛ jɔk. A bɛ tekɛ gaat kɛ duëël ɛn walɛ. Ɛ wut Buli mi wut Bentiu. Mëë cɛ ben go̱o̱r ko̱o̱m mëëdan ɛ jiɛnɛ ɛ wëë kä Kun Puɔc jiɛnɛ kä Gajak. Bɛ nyin ɛ Gajak piny kɛn kɛ dak ti kɛn kɛ gaat cuɛ wä gua̱a̱ yio̱o̱ni. Kɛ ɣöö ci Gajak thilɛ yio̱w ti tekɛ jɛ lɛt ni company. Cuɛ jiɛɛn cuɛ Gajak ba̱ny piny kɛ ɣöö wëë gua̱a̱ mi tekɛ yio̱w. Duŋni jɔk cuɛ gaat kɛ jek cikɛ wä. Ram mi ɛ gɔny gaat kɛ cikɛ ji̱ Nasir. Ci kɛn ti tha̱a̱ny gaatkɛ. Gaatkɛ ji̱kɛ kɛ wut Kueciŋ mi wut Buli min tekɛ nyaatdɛ. Jɛn ëë ci rɔɔdɛ ben mat puɔ̱ny Col. Jɛn ëë ci duel ben go̱r cɛ duel kɔk. Jɛn ëë ci ben cuɔ̱ŋ ala gua̱n gan. Ɛ jɛn ëë ŋuɔ̱n kɛ gaat Col lam kɛ jɛ. Gaat Col lam ka tet kädɛ kɛ cɛ kɛ naŋ kä Africa. Thilɛ gat mi tekɛ US. Kä thilɛ gat mi tekɛ kumɛ US. Tɛth lɔaac ɛmɛ dee ka̱m wec ŋu? Dee ka̱m ba tim ëë bä kɔn thi̱n. Kä ram kɛl dee wec mi cɛ mi gɔaa la̱t. A wa ci Abraham mi cɛ thiec. Thiec ɛ jaak. I̱ ɣän mi cɛ tekɛ ram mi ci rɔɔdɛ matä. Ɛ kɛ nɛy da̱a̱n dhieec i̱ di wec ɛmɔ pälikä. Mi te ram ci rɔɔdɛ matä. Di wec ɛmɔ di yɛ pälikä. Mi ci wut Bentiu mi te kɛɛl mi dap kɛ gua̱n kɛɛl kiɛ dap kɛ puɔ̱nydɛ kɛɛl kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Mi cɛ gaat Col lam nööŋ raar. A gɔɔy mi ni̱ni dee Col lam a ka̱m bul lɔ kä ro̱o̱diɛn. Then ji̱ Bentiu da̱ŋ bärɔw da̱ŋ bäkɛl ɛn kɔ̱ŋ. Kä ca lo̱k dhɔriɛn. Ɛn dap jɛ thi̱n ɛ ca gaat kɛ ɣer kumɛ. Gɔɔyɛ dee Col ɛ wä ka̱m ji̱ dhɔaar kɛɛl ti cɔal i̱ Bulɔ. Ɛ bɛ wi̱i̱ a kuethä di ni nɛy dɛ kɔ̱kiɛn. Ɛ ŋa ciɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Mi nhɔkɛ ji̱ Bentiu ko̱ ci kɛn ɛ ga̱ŋ gaatkɛ. Dee kɛn ɛ ji̱ Bentiu diaal mɛ kuäär Bentiu cɛ dee kueth. Ɛ cäŋ lo̱k ɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee cië mi cɛ luäŋ wä jiäkni. Cɛ wä jek kä ba tim kɛ ɣöö liŋɛ jɛ kä kɛn ji̱ ba tim diaal cäŋ näk kärö. Ŋot ɛ cɔl kärö. Ji̱ Bentiu. Kärö a cɔl i̱ gaat Bentiu i̱ cuanɛ rɔ däk piny. Ɛŋ näk kärö. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ kä Col. Col thilɛ a gaat ti ca naŋ a community Nuääri kɛɛliw kiɛ community ɣa̱c ɣöö. Gaat kɛ ka̱n naŋ a community ɣa̱c ɣöö. A dee kɛ kulɛ kueth kɛn diaal ɛmɛ i̱ ram mi guur ɣa̱c ɣöö bɛ kueth. Thilɛ community ɣa̱c ɣöö mi ci gaat Col lam naŋ. Ɛ kac kä Col lam. Kɛnɛ ɣöö Col lam ci tëkdɛ ca tëk ja̱a̱ni. Wut mi cɔl i̱ Riɛk Macar ɛn la kuethɛ. Riɛk Macar thilɛ bi̱i̱ mi cɛ mac. Kä kun puɔc. Thilɛ bi̱i̱ kun puɔc mi cikɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛ kun puɔc. Bɛ kun kulɛ dɛk. Bi kun lɔcdɛ kulɛ jiɛɛk kɛ ɣöö ca dɛk. Thilɛ bi̱i̱ kun puɔc mi cɛ mac. Thilɛ bi̱i̱ gat ɣöth mac mi cɛ mac. Thilɛ bi̱i̱ wut kɛ mi cɔali Kɔŋ Cuɔl Kulaŋ mi cɛ mac. Thilɛ bi̱i̱ gat ɣöth gat kuɔth mi cɛ mac. Thilɛ bi̱i̱ ram kɛl kä gat Nathir mi cɛ mac. Ëë bi̱i̱dɛ. Jɛn ɛ kä London. Cuɛ wä kä Ethiopia wëë dee kä. Känɛ wä kä dee ji̱ kɛ ɣöö gɔ̱r. Cuɛ wä ba wä ŋi̱eec kɛɛl kɛ nɛy tiɛɛ bä dee wec. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ lat cäŋ ɛ dɔ̱ŋ i̱ ɣän gɔ̱r i̱ ɣän dec. Col. Thilɛ bi̱i̱ Nathir mi ca mac ɛ wut mi cɔali Doctor Machar. Mi kulɛ tɛɛr ɛn walɛ. Thilɛ jɛ. Riet in lati ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ nyam mi ci nyal tëë ram ci riet ɛn in. Ɛ ɣöö ram mi ci kueth mi ci Col kueth. Yɛn gaat Nathir. Ɛ duer kä yɛ. Gaat Nathir thilɛ kɛ tɛr kɛ gaat Bentiu. Especially nɛy den dap kɛ Riɛk Macar thi̱n thilɛ kɛ tɛr kɛ gaat na kɛ ji̱ Nathir. Ciɛ duŋ Nathir ɛn nɛn däk kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ bi̱i̱ Nathir mi ca mac ɛ ji̱ Bentiu. Ɛ bi ji̱ Nathir kulɛ bar ji̱ Bentiu. Ji̱n nyam ɛn ci ruac ɛn daan lat. Ji̱n nyam ɛn ci ruac ɛn daan lat. Cäŋ ëë jiɛn kɔn. Riɛk Macar ɛ ɣöö bɛ lar i̱ ɣän bä cuɔ̱ŋ. Thilɛ duer. Ɛ ɣöö latdɛ jɛ kumɛ mɛn ca ŋun bä cuɔ̱ŋ. Ca bi lɛ tɛɛr i̱ jɛ kɛ ko̱r. Ba ku bi duŋ nath ɛ bööt. Kɛ ci gua̱a̱k ko̱r ëëdan cɛ thuɔ̱k. Thilɛ duer. Cäŋ a puɔ̱nydu di yɛ lar ɛn tɛmɛ ɣän cä ŋɔaŋ. Kɛ ta̱a̱ ja̱a̱ni. A bä rɔɔdɛ cu. Mëë näk ɛ na mëëdan ca na näk. Kɛ tet Riɛk Macar. Kä dee cɛ luɔ̱ny kɛ rɛy rɛɛk. Mäni nɛy tëë näk kɛ na. Ɣöth gat ɣöth ma̱a̱ ɛ jɛ ram ëëdan ëë la bo̱o̱th. Kä gat Nathir cuɛ nɛy diaal jakä ba kɛn ci bɛl. Mɛ watkɛ. Mi go̱o̱rɛ ni kuäär ɛn gat Nathir ca dee lɛ näk ni na. Dee jiɛc ni rɔɔdɛ dee wee cä ci käp ji̱n Salva Kiir cä Riɛk Macar käp bä cuɔ̱ŋ ɛ läkän. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ bi Nathir lɛ jɔɔc. Cuɛ cuɔn ni Nathir cuɛ cuɔn ni jɛ rɛy jiɛc Salva Kiir Mayardit kua ci ɛmani lɛ näk kɛ tetdɛ. A buar ŋa dee wä a buar Nathir. Ko̱ nɛy ti thɔɔl ɣöö dee raan ɛ kuäär kulɛ wä ka̱m ni ram mi dɔ̱diɛn kuäär ba nɛy ku kulɛ ŋuɔ̱t. Col a buar ŋa? A buar Nathir. Ji̱n mëëdan ëë ci kɔn ben ëë ci wec da̱k ëë ca na näk. Nɛy tëë kɔn ëë naŋ na raar. Ëë kun puɔc kɛnɛ däman ni Gatwec. Gatwec jɛn ëë jäl kɛ yio̱w. Gatwec ɛ jɛn ëë bi gat mi cɔal i̱ Gatwec Gatkuɔth bɛ naŋ. Ɛ jɛn ëë naŋ Taŋ Ginyɛ. Ɛ jɛn ëë naŋ Gatdet. Bi kɛn kɛ lar ɛmɛdan bar kɛn rɔ par kɛn rɔ̱diɛn wa yio̱w pek kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö bikɛ kɔt. Thilɛ Riɛk Macar mi ci rɔɔdɛ moc kɛ kɛɛt. I̱ duec ɛ gaat i̱ raar i̱ lo̱k kɛ kɛ kɛnɛ tuɔɔk. Yɛn dhɔɔl. Tin kɔn ɛn yɛn inɛnɛ i̱ tɛɛr kɛn i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ciɛŋ mi cɔal i̱ Col. Riɛk Macar thilɛ kɛɛt mi cɛ guath. Mi duec ɛ gaat i̱ raar kɛ jɛ. Gaat i̱ naŋ kɛ gaat puɔ̱ny ma raar. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ kumɛ. Mëë cikɛ ji̱ kɛ jakä na̱kɛ. Na̱kɛ nɛ na̱kɛ ciɛ manikiɛn wa̱a̱ndiɛn. Kä bi kän kɛ ben nyɔk ɛ jiökni luɔ̱nyɛ jɔk. Kɛ ɣöö ba nɛy kulɛ bɛ ŋɛ̈th ɛ ja̱ŋ. Col. Thilɛ Riɛk Macar mi ci jiɛɛn kɛ kɛɛt. Duecɛ ji̱ kɔaar ɛ raar. Ci ma lat kɛ mɔ Salva Kiir Mayardit. Ɛ la ya jiök ɛ mi ki̱n muɔɔr kɔn wä ŋuɔ̱t. Bi wä raar tomorrow. Kä Riɛk Macar ɛ lat. Gat i̱ ba ben kɔŋ ni kɛ yɛn dhɔɔl in kɔn bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Wun mi cɔal i̱ Gatdet yakä jiɛn ɛ kɛ yio̱w. Kɔn Riɛk Macar. Jiɛn ɛ kɛ yio̱w ti ca kɔkɛ. Mëë cɛ wä tɛɛ gɛɛr gɛɛr cɛ wëër. Cɛ wä kä ja̱ŋ ko̱ŋɛ jɛ lia̱a̱ kä cɛ luny jɔk cua cu näk. Ɛŋu ka̱n ko̱r ɛ tɛɛr ɔ? Ɛŋu ka̱n ko̱r Gatdet yakä tɛɛr ɔ? Dhɔriɛn kɛ ca wut pa̱ny näk ɛŋu ka̱n ɛ tɛɛr ɔ? Ji̱n Col ko̱r Gatdet yakä ɛŋu ki̱n ɛ tɛɛr ɔ? Kä ŋu kɛn ɛmɛ tekɛ one day one time. Ɛ bɛ tekɛ bul ti kɛc. Kɛ wut mi cɔali Tut. Tut Gatluak ɛŋu thilɛ one day one time. Mi cu mɛ kɛc kɛ bul. I̱ nɛk kɛ ci nɛk wut mi cɔal i̱ Gatdet cɔl i̱ Gatdet yakä. I̱ ci nɛy ɛ lo̱k kɔn nɛy di cɔl i̱ bul. Ɛŋu kɛn kɛ mi riɛt ɛ? Mɛ bɛc lia̱a̱ Gatdet yakä mɔ ɛ bi ɛ ben tɛr. Col. Kä ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n Col, mi nhɔk Gatdet yakä. A ji̱n ni ɛ ji̱n wut dhɔ, ɛ wut ëëdan ɛ ci dap gaat, mi ci dap gat. A raan Gatdet yakä ni, a tɛɛri ni Gatdet yakä, a tëëk a cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ a raan ciɛn tuacdu. Ɛŋu päl i̱ gat däman Gatdet yakä mɔ? Ɛ bi gat ɛ kual kɛ ɣöö nyaat ɛ kual ni jɛ. Ɛŋu päl i̱ jɛ mɔ kä nhɔk i̱ Gatdet yakä? Ci cak dit. Ci dho̱o̱l ɛmɔ cɛ gaatku cɛ kɛ ka̱m raar. Kä kumɛ mɛr kɛmɛ mi ca gaatku ka̱m mi ca kɛ lat dee tekädun ɛ rɛm ɛ käm i̱ gaatku mɔ. Col ɛn ŋi̱i̱c ɛ ci mɛn li̱w ɛ kä America. Mɛn tin ci li̱w kɛ kui̱ gaankiɛn ɛ cikɛ bath mun complete ɛn ŋi̱i̱kɛ, ɛn ŋi̱i̱c ciötkiɛn. Mɛn ɛ ca gaatkiɛn naŋ tin ci li̱w ɛn ci li̱w ɛ ca raan bi nyɔk ɛ nin ɛn ŋi̱i̱c ciötkiɛn. Kɛ ɣöö ci raan yic ti ciɛ mani wi̱c ɛmɛ kän ciɛ mani kän kɛ kumɛ luäŋ kɛ ba gaat luɔc jɔk. Ci gaat riaar mɛ walɛ. Mi ci wurɔɔrɛ luäŋ dɔ̱ŋ bɛ ɣä go̱o̱ri gatdɛ kɛɛl kä rɔa bi duɔth ɛmɔ riar. Ɛn ŋi̱i̱c jɛ tiɛ mɛn ci li̱w wi̱cɛ. Yɛn dhɔɔl ɛn kɔn ɛn ruac ɛmɛ lat i̱ jɛ köp yɛn liŋ. Köör ruac col ɛn daan ja bä ka̱r kɔ̱kiɛn bɛ kɛ copni. Kɛ ram mi kui̱ny ŋɔak bɛ col bɛ wä ɣɔr. Kɛ col mi kuɛth ni Nuäär kɛɛliw. Näk kɛ näk kɛ kɔnɛ ɛ ja̱ŋ. Ay ɣöö ci buar. Ay ɣöö cual jɛ ay ɣöö kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ca näk. Tä muɔɔr kä lac ɛn bi kɔr ɛ nyuɔl. Ɔni nɔ. Mi nhɔki jɛ gat dee te yakä. A nhɔki jɛ. Puɔ̱ny gat kä dämandan. Kiɛ ki gat däman kiɛ gat dhɔaariɛn. Min cɛ lät kä ji̱ ji̱n col. Ci yi dap a laman. Kɛ cäŋ ni cɔw ti kut ɛmɔ. Duŋ mi ɛ jɛn cɔw wee dan ëë ci kulɛ wä thi̱n ëë ci dap gat. Gat ku ciɛ tikɛ riaar complete. Cɛ kɛ dee luäŋ ɛ göny. Cɛ kɛ dee gɔny. Mëë ci kulɛ jiäkni gat mi gɔaa mi ŋäcɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl. Kɛnɛ lɛ bucni jiɛ ji̱n ciɛk mi jiäkä kɛ gaat. Kɛ ɣöö ciɛk jiäkä kɛ gaat ti ca dap ram kɛl ci ca ŋäth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ tiɛ bar rɔ mi ɛ wut dɔ̱diɛn. Ɛ jiäkä ji̱ ca gaal ɛ naŋ dee bar rɔɔdɛ. Dee pek kɛ nyaadɛ mi nhɔk ɔ gat dee pek kɛ ɣöö bɛ gat gɔny kä ruaadɛ puɔ̱ny gat kä kärɔ̱. Cuɛ päl kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Kɛ ɣöö ji̱n yɛ Nuääri a ciɛ ji̱n yɛ jäŋkä. Cuɛ duel go̱r kɛ latdɛ mi gɔaa. Cuɛ nyuur a la waŋda diɛl kɛ guic a liŋ a li̱th ni kɛ ma nhök kɛ gaat nɛɛni ti ji̱kiɛn wi̱c tɔ. Kä kɛn ji̱ gan ben. Kä kɛn yɛn kuɛɛn ɛ thilɛ mɛri. Kɛ ɣöö cɛ i̱ dap gat cuɛ rɔɔdɛ pa̱a̱mith. Ɛŋu däk ɛ ji̱ kä jɛ mɔ? Ɛ bi lɛ wä kä raandun. Mɔ ji̱ Nuäärä. Mɔ nhɔk kä gat det yak mɔ. Kä ci liŋ i̱ gat det yak kä cɛ li̱w. Ɛ mi ɛ ɣän ɛmɛ dee lɔ dɔŋ ɛn dhɔr ɛmɔ wut ɛmɔ dee ɛ lɔ lo̱k kɛ jɛn. Kɛ kui̱ gat det yakä mi nhɔakä. Kä ci gat däman cɛ bä dap gat cäŋ jɛn gat dä kɛɛl. Dee jiök mi kɛ ɣɔk kuendä bäkɛ la̱t ɛ ɣän bä nyuur cieŋdu kɛ kui̱ gat det yakä. Ɛŋu ki̱n ɛ la̱t ɔ ji̱n col mɔ nhɔk kä community ɔ. Ki̱n ɛ la̱t cu jiɛɛn kac raar ɛ nyɔk. Ku la community diɛn la̱t lät mɔ. Ɛ kumä gat det yakä mɛndiɛn kä gat det yakä kumädɛ. Ci Doctor Machar ci dee kuth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gat det yakä cɛ wä rɛc. Mɛ wa luäŋɔ wa luäŋ kɛ ɣöö cɛ wä tɛɛ gak gak. Cɛ thäk gua̱a̱ cuŋä thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ diɛɛl ëëdan ëë mëë ca ka̱m yio̱w kɛ jɛ. Cɛ wä päl. Kɛ ɣöö cɛ wä päl. Ca jek ci Salva Kiir Mayardit ɛ jek bä na nyuɔn. Ca wä näk ɛ nɛɛkiɛn. Cɛ Tut jiök ɛ näk ɛ. Bi kɔn biɛt bi bul. Ci kɛn rɔ bi la da̱a̱k bikɛ cu lät kɛ tetdu. Ca gat dee näk ci na cu lät kɛ tet Tut. Cikɛ gɔw. Puɔ̱nydu ŋu ki̱n ɛ wä tɛrɛ? Mɛn di Riɛk Macar kulɛ kueth kɛ jɛ ŋu? Kä mi tëë ram mi lo̱k di kueth ni Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit jɛn di kueth. Ɛŋu di Riɛk Macar bi lat cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ? Riɛk Macar ɛ jɛ lat cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ kärɔ̱. Mëë ca yiɛn ciɛ luc ji̱n jɔk kä South Africa. Mëë cɛ lɔ duɔth ɛn wec, mëë cɛ lɔ duɔth ɛn wec. Ɛŋu ɛn ëë kɛnɛ lɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ? Nathɛr ɛ ɣöö bi ja̱ŋ lɔ ben thi̱n nööŋ a ciɛ nööŋ Nuääri. Ɛn ni nööŋ Nuääri te Riɛk Macar jɔɔr. Ɛn ni nööŋ ɛ kun puɔc. Kɛnɛ jɛn gat wä mac kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ wi̱i̱ diaal ɛ kɛ kua thiäŋ. Mä nhɔk kɛ Nathɛr. Ti Riɛk Macar tëë jɔɔr. Ɛŋu ken kä mɛ kueth ɔ kɛn gat i̱ tëë nööŋ ɛ Nathɛr Riɛk? Ŋu ken kä mɛ kueth ɔ? Mɛ kueth ɔ Riɛk Macar ɛ ay ɣöö. Ɛ ay ɣöö kɛ kui̱ Nuääri tëë ca näk. Ɛ ay ɣöö kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti lo̱k kɛ liɛŋdan mɛn walɛ. Jɛn ɛ ci liŋ cɛ ŋee lar ja̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ram mi ka̱n mi ɔ yio̱w kä Southern Sudan kɛ run 10. Ɛ ay ɣöö kɛ zero thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Dhɔl mɛn kula cuɔ̱ɔ̱ŋ col. Mɛn kula cuɔ̱ɔ̱ŋ col kɛnɛ duŋ Nuääri. Ɛn ɣöö ti Nuääri i̱ ba ay ɣöö i̱ ba leave alone. Ba community ba leave alone. I̱ kueth kɛn i̱ gaat ti la gaat ay ɣöö. Kä yɛn i̱ kɛ yɛn ay ɣöö ni mɛ da̱a̱r wa yɛn i̱ kɔn diaal ɛ kɔn ay ɣöö ni. Ɛ yɛn i̱ kɛ yɛn ay ɣöö ni kä kueth kɛn i̱ gaat ay ɣöö. Ɛ col. Ɛ cɛ wut mi cɔl i̱ Salva Kiir Mayardit. Cɛ kueth. Ku yɛ la gat ay ɣöö di yɛn dhɔl in kɔn in ruac. Riɛk Macar thil mi cɛ dui̱r. Riɛk Macar thilɛ mi cɛ dui̱r ɛ jɛn ku yɛn ɛ lɛ guicɔ. Cia nɛn Puɔ̱t Kaŋ ɛ dhol Nathɛr. Mɛ yɛn kɛ Puɔ̱t Kaŋ ɛn i̱ ɣöö kɛn Puɔ̱t Kaŋ ɛ lar ɛn i̱ gaari i̱ ca rɔɔdɛ mat ji̱ Nathɛr ɛn ci duaal lo̱o̱. Bä te kɛɛl kɛ kun puɔc ɛn i̱ jɛn yɛn kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ɛn wut mi cɔali dhol ɛmɛ. Gat ɛ ca ŋuɔk de ŋuɔk. Cɔalɛ di? Tɔr Gɛlɛ. Diɛw jɛ ni ciɛ dhol Nathɛr. Tɔr Gɛlɛ ciɛ dhol Nathɛr. Kɛ duŋ mi ɛ dhol Nathɛr. Ciɛ ɣɛn. Ciɛ ɣɛn. Kua lɛ ŋot, kua wi̱cdɛ lɛ ŋot kä Maiwut. Ɛn Tɔr Gɛlɛ. Ŋot kɛ wi̱cdɛ kä Maiwut. Ɛ cäŋ tëë kɛ ram mi lökä kä Maiwut ciɛn ɛ dee kuɛth. Never. Ɛ cäŋ tëë kɛ ram mi lökä kä Maiwut. Kä ca ŋuäk dee ŋok. Ciɛn ɛ dee kuɛth. Cɛ dee tuɔɔk i̱ bɛ kuɛth, cɛ dee tuɔɔk. Ɛ cäŋ lökä jɛ. Ɛ cäŋ lökä jɛ. Cɛn ɛ dee kuɛth. Cɛn ɛ dee kuɛth. Kɛ ɣöö a kä Nathɛr. Yes, ba Riɛk Macar dhil kueth. Kä ba ay ɣöö ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi cɔl i̱ ay ɣöö ba kuɛth kɛ ɣöö jɛn ni ciɛ raan mëë nak jɛ cɛ gulɛ raan. Cɛ gulɛ raan mëë nak jɛ ca ŋäc ciɛ raan. Kɛ ɣöö duŋ mi ɛ raan. Ɛŋu lukdɛ kɛ mi la̱t jɛ ɛn walɛ la̱t kɛ ni wut mi ci kööt ɛ cäŋ. Ɛ cäŋ pal jɛ ci cuɛy kɛ yi kɛn dee cuɔm. I̱ ca näk. Kua thiɔl mi tɔt mi tɔt mi tɔt mi tɔt mi kän thiɔl a rɔ ni guëër puɔ̱nydɛ. Kua lɛ lar i̱ ca dee kek. Kɛ ɣöö Tɔr Gɛlɛ jɛ la thiɔl. Duaŋä dan ni thil cuɛy mɛn ca cuɛy kɛ dee lat. Ɛn i̱ jɛn kua gat ilɛ kuɔk ɣöö ba yɛ yiɛn kɛ jɛ Mɔn Col. Dhɔl ɛn i̱ jɛn yiɛn kɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar mëë tëëkä South Africa yɛn dhɔl ɛn kɔn. Ɛŋu ca lɔ latdɛ wec ɔn ɛ gatdikun gua̱nikun mɛn ku yɛn ka thiec. Kä ɛ diet ɛ mith kä Nuääri. Kä Nuääri Nathir mi ci Salva Kiir Mayardit gak. Larɛ ɛ ciötdɛ. Diet ɛ ci Salva Kiir Mayardit gakɔ larɛ jɛ. Kä jɛn kun puɔcɛ ni läŋ ni Salva din. Ɛ jiökɛ ni Salva kɛn ay ɣöö tɔn bakɛ joc ɛ bakɛ joc. Kɛ läŋ ni jɛ. Kɛ jɛn diet. Diet ɛn dɔ̱diɛn dee Salva kulɛ gak ɛ ŋa? Kä Nathir. Diet ɛn dee Salva gak. Ɛ dee tiek nɛy tëë ca näk ɛn dee a kulɛ col ka nikä. Col dee pal ɣöö kueth a ɣa̱c ɣöö mi tɛɛr ji̱ kɛ ko̱r. Mi nakä nikɛ. Ɛn walɛ nimɛ nɛy tëë ca näk kä Nathir cɛ ŋi̱i̱c tëë ca waŋ kɛ mac. Ɛn i̱ waŋ ɛ ga̱a̱n Nathir. Kä ŋu waŋ kɛ yɛmɔ? Ɛŋu waŋ kɛ yɛmɔ kä kun puɔc jɛ la kuäärä? Kɔŋ cuɔl a lɛ jɛ la kuäärä. Ŋu waŋ kɛ yɛmɔ dhɔrun, ŋu waŋ kɛ yɛmɔ? Kä kun puɔc jɛ la kuäärä tet kä Salva Kiir Mayardit. Kä bi col jiɛɛn i̱ wëë ɣa̱c ɣöö i̱ pekɛ kɛ ɣa̱c ɣöö mi wëë kueth. I̱ tëëkɛ community go̱lkä i̱ kɛ ɣa̱c ɣöö community ŋa? Community ɛn i̱ community in cɔl i̱ Nuääri kualɛ wä näk. Ɛn i̱ jɛn nak ɛn i̱ jɛn waŋ na. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn party mi ba cɔl i̱ party Nuääri. Kiɛ mɛ ca ku cɔl ɛ IO a kua cɔl kɛ Nuääri IO. Ɛ jɛn ɛ lökɛ ni kɛk IO Salva Kiir Mayardit. Mɛn bekɛ nɛy ti cɔl Equatoria kä kɔn ɛn i̱ ɣöö cakɛ näk ci kɛn ɛ lɔ guic kɛ IO ni kɛ ɣöö cakɛ lɔ näk mëëdan kɛn dɔl tök. Mɛn ci kɛn ɛ kulɛ ben guic ɛ la ɣöö thuk kɛ ni ciɛŋ la naŋ ni bärɔw wäl nakä kä baaŋ kä mac kɛ cieŋ kä ca wec kɔak. Ɛn i̱ jɛn kulɛ ben kɛ kämɛ yi kɛn ɣöö IO mɛ te ni jɛn kɛ gua̱a̱th ɛn i̱ jɛn lunyɛ kɛ jɔkɔ. Mɛ ci lɔcdiɛn wä tay kɛ jɛ mɔ la ɣöö ci kɛn bi loc kä Salva. Ram mi wä kä Salva a luutdɛ. Ɛn i̱ jɛn kulɛ luny kɛ wut mi cɔl i̱ Thomas Cirillo piny ɛ bɛ waŋdɛ lɛpɛ nɛ bɛ wä ɣi̱i̱ nɛ mɛ jɛ la thuɔk. IO dhɔɔl ɛ ɣän i̱ ca dee kuth. Kɛ ɣöö IO kɛ kɛn yɛn. Mi kueth kɛ IO walɛ ni mɛ ɛ nyam mi dap kɛ kä Nathir luɔt ɣöö cɛ dhɔrun cɛ yiër kɛɛliw. Dhɔrun cɛ yiër kɛɛliw. Kɛ ɣöö näk kɛ ŋot ɛn tɛmɛ näk kɛ ŋot ɛ walɛ ɛ wa ɛ IO. Nathir cä ŋi̱dan ci dhɔl tëë ciɛ käp ci kɛn jiɛn thi̱n ca palɛ ɛn ja̱ŋ. Kä nɛy tëë ci ja̱ŋ wä guil cua wä näk ni kɛ kɛ wäär. A ciek ëë ruac kɛ cäŋ dɛr cua näk kɛ wäär. Kɛnɛ cɔwdɛ kä cikɛ wä kui̱c ala wä cikɛ ŋot kɛ mi kɛ ɣa̱c ɣöö. Ŋot ɛ bä dee ram mi cɔl ɛ ɣa̱c ɣöö dee kuɛth. Ɛ dee lar i̱ yes i̱ ti community ti go̱lkä. Riɛk Macar mëë juɔc kɛ jɛ raar, juɔc kɛ jɛ raar kɛ ɣöö cɛ lar i̱ mëë ti na kä yi̱tɛm. Mëë nak kɛ Gaa-jaak kɛ 83, kɛ 84. Mëë nak kɛ Gaa-jaak kɛ 84. Cuɛ wä rɛy lɔɔkä, cuɛ wä ni cu kuɛn ɛ guäthni diaal. Tëëkɛ run bärɔw kä kɔn. Kɛ jɛn 84, 85, 86, 87. Jɛn ɛ ku köl ɛ thuɔɔk kɛ jɛ. Rɛydan kɛɛliw. Kɛ mëë ca Gaa-jaak puɔt. Mëë cɛ yiëthɛ kä kɛ 84, mi wä kä 85, kɛɛliw rɛy 85 wä kä 86. Cuɛ ŋot ka̱n Gaa-jaak puɔt. Cua Gaa-jaak cua kɛ ben tiath dhɛɛr. Cuakä ben tiath dɛɛr kɛn Gaa-jaak. Cua ti ni cuakä naŋ a buɔ̱ny. Kä mi ka̱n mɛ tuɔɔk ni walɛ tëëk ɛ buny ti ba wä tëër ko̱r kɛ thɛp. A ba gaat bɛ naŋ kɛ thuɔr biɛli kɛnɛ mɛ tuɔɔk ni wal. Ni mëë ku Gaa-jaak nyieny kɛ jɛn ti lian. Ka̱n kɛ mɛ käp kɛn Gaa-jaak kɛ kɛp ëë ka̱p kɛ kɛ. A wun mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabiöör kɛnɛ Thuwa Pal Cay. Kɛn ka̱n ɛmɛ la̱t. Kä Gaa-jaak kɛnɛ nyiny kɛ ti lian. Kɛɛl kɛ buny ka̱n mi ci mëëdan ka̱n ɛmɛ la̱t. Kä cua kä rɛɛni dɛɛr kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö bi buɔ̱m Nuääri bɛ thuɔ̱k. Cua gaat ɛn buɔ̱m buɔ̱m diaal yuakä naŋ kä Gaa-jaak ɛn diaal yuakä te rɛc kui̱c ɛmɛ. Kɛ ji̱ Ethiopia. Cua tha̱a̱ŋdiɛn naŋ kui̱c ɛmɛ kɛ wä ko̱r jɛ laap. Ani jɛn ɛ kulɛ kɔc kɛn cua ɣɔɔkiɛn diaal naŋ. A Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ŋa̱t, Makuei Lueth. Cu nɛy diaal ben buny. Gaa-jaak cukɛ ben buny. Cäŋ a kuän ka̱n kä gɔ̱r. Ku kɛ lɛ wä jɔm ni tɔ̱ɔ̱ŋkiɛn gua̱a̱th thok ɔ cu gaatkiɛn diaal ben thuɔ̱k kɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Mëë jɛ cop kä 87. Cuɛ thil gua̱a̱ wä, cuɛ thil mi latkɛ. Mëë ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny kɛ ben jiök ɣöö nɛnɛ tiɛɛrkɛ yɛ ko̱r kɛ ɣöö ka̱n jiök kɛ ɣöö ka̱n ɛ kɛp. Nɛy dee kɛp jiök kɛ ɣöö kɛ Gaa-jaak. Cikɛ ji̱ a thiali. Pa̱ny Gaa-jaak kɛn ëë ka̱p kɛ jiök kɛ ɣöö cikɛ diɛɛl ci kɛn a tha̱a̱ny. Kɛ ɣöö ca kɛ jiök ɣöö nɛnɛ jiök kɛ ɣöö mu yɛn ɛ ɣöö kɛp ba yɛ luɔ̱c ɣɔɔkun. Jiök kɛ ɣöö ka̱p jɛ kɛ one day. Ɛ kɛn Gaa-jaak one day kä ruaadɛ. Mi kän tekɛ ɣap dec ɛn dɔk one day. Jɛn ëë kɛp kɛn kɛ jɛ ciɛ kɛp dec a thiali kɛp ɛ Gaa-jaak ɛn jiök kɛ ɣöö. Mëë cikɛ rɔ cɔl ɛn gaat tuni cikɛ wä kä wëë wutdiɛn ëë jäl kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cua jiök kɛ ɣöö kɛp kɛ one day. Cäŋ ëë ci ja̱ŋ ɛŋäc ca jiök kɛ ɣöö kɛp. Cuɛ niɛn kɛ tok ɛ bɛ baak. Cuɛ niɛn kɛ tok ɛ bɛ baak. Kɛ kɛ ni̱n kɛ da̱ŋ rɛw. Diɔ̱ɔ̱diɛn cua mec kɛp. Cua kɔ kɛp mɛni mec tëë kɔn ëë nyiny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri kɛ kɛ Nuääri kɛ 84. La ben ɛ dɔaŋ ni jɔkdu ba wee tëëkɛ nɛ wa tëëkɛ mec bärɔw ti ci näk ba yi duäcɛ ba waŋdu dhiey. Nɛy ti ŋuan cukɛ li̱w kɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɔ. Cua ɣɔ̱k ti ŋuan jɔk ɛ kɛn i̱ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cuɔl kɛ mɛckiɛn. Kä cikɛ na näk kä 84. Cua mɛckiɛn nyɔk ɛ cut kä cukɛ na näk ɛ duec. Ëë kumɛ mi ti ni kumɛ nɔm kä ca wec kɛp. Nɛy dee ca wä näk. Ka̱n ciɛ manikiɛn moc kɛ kuak. Kä ca nyɔk ni mɛckiɛn kɛ ka̱p. Mɛ dee kumɛ jiäŋ kä mɛ dee agɔaa dhɔl. Kumɛ jiäŋ kä mɛ dee agɔaa. Ɛmɛndiɛn kulɛ gɔaa kä kumɛ ja̱a̱num. Ɛmɛndiɛn dee kulɛ gɔaa kä kumɛ ja̱a̱num. Ɣɔk tëë ka̱n kɛ gua̱a̱mɛ kä ciɛ wa ɣɔk tëë ɣet 1000. Tëë ca naŋ kɛ ɣɔk tiɛɛni gölkä ɣɔk diaal tëë ca naŋ wan kɛ wä kɛn ni kä 16,000. Ɛŋu kulɛ gɔaa kä kumɛ ja̱a̱n mɔ mɛn cɛ lät kä kɔn? Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nueeri dee kɔn ŋot kɛ mi jiök kɔn ɛ yes. Ɛ dee kɔn ɛ lar i̱ ci Riɛk Macar ɛ dee lar i̱ bä rɔɔdɛ cuŋ. Ci Riɛk Macar ɛ dee lar dee rɔɔdɛ cuŋ, dee rar i̱diɛn mi bum dee rɔ lar i̱ bä rɔɔdɛ cuŋ, dee jiök i̱ yes i̱ cuŋ rɔ. Mi luäŋ i̱ jɛ bia ruac yɛn ja̱a̱ŋ cuŋ rɔɔdu. Ɛŋu la duerä? Mɛn dee kɔn a kuoth Riɛk Macar ɛ walɛ nɛmɛ. Kä cɛ ya̱a̱t ɛn cia liŋ i̱ lɛm yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛ cäŋ thöm mi bia lät kä kɔ cia ya̱a̱ lony. Ɛn cia nɛn ɛn ca cak tuar ɛ wa ca ya̱a̱ lony. Kɛ ɣöö cɛ na rot cikɛ jiɛc mi cɛ ki̱r. Kɛ ɣöö ka̱n kɛ nyaadu, kä ka̱n kɛ ciekdu, kä ka̱n kɛ ya̱a̱du, kä tiath kɛ waŋdu. Ci bi riɛt. Kä cuɔth kɛ duel. Kä tɛɛr kɛ ko̱r kɛɛl ɛ nɛy diaal. Mëë cɛ pak, ɛ cɛ pak. Kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ thokdɛ. Mëë ca ŋa̱c i̱ ca bapä di̱t ɛmɛ ya kɛp cu na wä kä yɔm. Cua kɛn ji̱ Nathɛr kɛn diaal gua̱thnikiɛn diaal cua kɛ jiök kua ko̱r Nathɛr tɛr. Cua gaat ja̱a̱ni cua kɛ cun. Gaat dho̱r diaal cua kɛ cun. Cu duɔth kɛn thi̱n ɛ wec. Nathɛr ɛ ca tet ɛmɛni piny mi cuɛ kɛ ku thuk. Cuɛ kɛ ku tɛŋ. Mëë wa luäŋ ɛ cikɛ tɛŋ. Cua ɣɔɔkiɛn wä naŋ ɛn diaal ɣɔk yɔam thilɛ duɔɔr ɛn duɔɔr ti diaal naŋ ɛ ɣɔɔku kä naŋ ɛ gatdu. Cua kɛ naŋ ɛ Nathɛr, cua Nathɛr ɛ liw wä tɛɛrɛ kɛn gaat Nathɛr diaal, cua Nathɛr cuɛ thuɔk cäŋ ɛ ci Nathɛr pɛn. Ɛ ci gaat ɛ muɔm muɔm pɛn kä Nathɛr. Cu ja̱ŋ ba Nathɛr. Congratulation ɛ ba bɛ la̱t ɛ dholi ja̱a̱ni kɛ thok ja̱a̱ni. Kä thilɛ gat Nathɛr, kä thilɛ gat jäŋkä mi te ko̱o̱r kä Nathɛr. Never, thilɛ. Gat Nathɛr rɔ kɛn ɛ nakɛ. Kɛ kɛn dee la nööŋkɛ. Mɛ Nathɛr ɛ te wi̱c kä Yi̱täŋ. Kɛ kɛn ɛ ku gat kiɛ lek. Guäri kä kɛ bɛl. Thilɛ ɣɔw ta̱a̱ wuni ti rɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö teni ja̱a̱ŋä ta̱a̱ wunikiɛn. Ɣɔ̱ni kɛn kɛ puɔ̱ny ɣɔt. Bɛl tëë kɔn. La rɛɛni tëë la yuatkɛ. Ɣɔ̱alkɛ ni kɛ kɛ tet. A pa̱ny mɛ Nathɛr. Wa gaat kiɛ nööŋ kuan kɛ kɛ ko̱o̱p bi kɛn ko̱r kulɛ wä tɛr. Kä thuɔ̱k kɛ kɛ, kä thuɔ̱k kɛ kɛ. La ka nööŋ kɛ kɛn gaat kɛ thiɛɛŋni, kä te ɣɔw kɛ bööni. Kä wut mi cɔal i̱ Gäräŋ Mabiöör. Kɛnɛ nyuɔn bäny ca bööni dee naŋ, wa gaat Nathɛr luɔrɛ kɛ cɛ dee tuɔɔk. Mi ci Kuoth guur kɛn muɔɔr mi cɛ buɔ̱m bi tëk ko̱o̱p ba i̱ ŋäth. Kään cɛ teti bi li̱wdu. Kɛ thiɛɛk mi niɛt kɛ ni. Kä wa i̱ ɛ wecdan. Min kuäär lɛ nyuuth i̱ ɛ wecdan, ɛŋu nyuuth ɛmɔn? Dhɔl. Ɛŋu nyuuth ɣöö wecdan? Kä näk ɛ kɔn ɛ guic, ɛ guic kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä thɛmɛ ca lat. Nɛy ti ŋuan ti ci thuk kä Nathɛr ci tha̱a̱ŋ yɛn bi li̱w dee duɔ̱p. Dee raan tiɛk ɛn tɛmɛ dee i̱ ŋok. Kɛ ɣöö thilɛ mi naŋ kɛ na. Kä ti bööni thi̱n. Ca bööni dee mi naŋ mi ni dɔ̱ŋ a ja̱a̱ŋ yɛ dee tuɔɔk. Ɛ kɛ nakä ni kɛ ŋa̱ckɛ. Kɛ ɣöö bikɛ kulɛ duɔl. Ɛn walɛ dee gaat Nathɛr dee kɛ ben kueth ɛ col inɔ. Kɛ kumɛ jäŋkä dhɔl. A ba bɛ lar i̱ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö diaal. Kɛ kumɛ jäŋkä kɛ rial kɛl kä ruaadɛ mi ka̱m kɛ col. Kä Jubɛ. Dee gaat Nathɛr ëë ca näk kä Nathɛr. Dee kɛ ben kueth. Gaat Nuääri diaal bɛ kɛ ben kueth kɛ ɣaac ɣöö. Kä kɛn ji̱ ɣaac ɣöö tin ca näk. Yes, kɛ kɛn ji̱ ɣaac ɣöö tin ca näk. Dee kɛ ben kueth. Ɣaac ɣöö ŋa kä ɣaac ɣöö kumɛ, ɛ kumɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö kɛ Nuäär kɛn tëë ca näk tin kualɛ cɔl ɣaac ɣöö. Mi ti kä community mi cɔal Nuäär. Ɛ ji̱n ɣaac ɣöö. Ma la̱tkɛ kä ɣaac ɣöö. Ɛ ji̱n pa̱a̱t. Kuɛthkɛ ni ɣaac ɣöö ɛ ji̱n pa̱a̱t. Nakä ni ɣaac ɣöö ɛ ji̱n pa̱a̱t. Thilɛ ji̱ dääk. Riek Machar ɛ ɣöö latdɛ jɛ kɔn ci nɛy bi mɔ bath. Kɔn ɣän puɔ̱nydä ɣä Riek Machar. Dhɔl. Riek Machar mëë cɛ wä kä South Africa bɛ lat yɛn walɛ. Riek Machar dee rɔɔdɛ wä cɛ dee luny kä South Sudan. Dee loc dhɔrɛ. Riek Machar lo̱kɛ ni gat i̱ tëë kɔn tëë tɛɛr kɛn kumɛ kɛɛli. Tëë la ji̱ kumɛ kɛn i̱ wal ni kɛ nyanyɛ gua̱n. Tëë ca mac. Ɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ëë latdɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ɣän. Mi ca wä palä jɛ ɛn kumɛ nɛmɛ. Dee gat dee a ciɛn. Dee kɛn a thiec i̱ ɛŋu päl i̱ wec ɔ. Ɛn cɛn wec bi päl gɔaa ɣöö ba näk ni ɣä nhiamdiɛn kɛn gaat. Ɛ jɛn i̱ a nakä ni jɛ nhiamdun ni dhɔr. Yɛn ɛ den ɛ yɛn i̱ tëë Riɛk Macar mi thil luɔt. Tëë Riɛk Macar mi thil luɔt. Dhɔl. Riɛk Macar mɛ tëë guɔmɔ. Lɛt ni yɛ kumɛdun. Kɛ ɣöö cia bi lɔ can ɛn tɛmɛ ti yɛn wecɛ ti yɛn thi̱n ɛ kä Europe. Europe ciɛ wecdun. Ci tha̱a̱ŋdun ɛ ku thok ŋa̱c ɛn tɛ ciɛ wecdun. Bɛcdɛ. Bɛc ɛn tɛ bia ŋa̱c. Riɛk Macar thilɛ mi cɛ thɔl kä kɔn. Riɛk Macar jiäkä ni gua̱ni kɔn. Gaat mani tin di̱t jiäkä ni kɛ cakä yɛn. Cakä yɛn ɛ wut mi cɔl i̱ Gäräŋ Mabiöör. Kuël ɛ bä loc nikɛ. Luäk ɛ la yɛn a liŋ ɛ ko̱r ri̱wdun yɛn dhɔr yɛn te ruac pay yɛ dap. Luäk ɛ liŋ yɛn ɛmɔ kä yɛ täŋ. Ca gɔ̱ri Deŋka. Ca ŋäci ca gɔ̱ri Deŋka. Ŋäci ni ɣöö dɔ̱ŋ ya na nööŋ luäk. Tuaŋni diaal in di̱t ila bä ca kɛ gɔ̱r thaar yɛn i̱ Deŋka. Ca kɛ gɔ̱r i̱ Deŋka. Nɛy diaal ɛ wa South Sudan yɛ Deŋka. Thilɛ mi ciɔl i̱ ciöt Nuäärä mi te thi̱n ɛ yaŋ kɛl. Bi ɛ bɛ lat Riɛk Macar. Mëë cɛ ben ɛ jɛn i̱ bɛ na ben jiök i̱ gɔ̱rɛ ca gɔ̱r te luakä yɛ tɔ̱ ni ŋäc yɛn kɛ. Na ga̱a̱cä i̱ kuacɛ cɛ wee kä Deŋka. Kumɛ ɛ kumɛ Deŋka. Guayɛ jiäk ɛ ŋuɛ̈tni thi̱n kä yi täŋ cäŋ ɛ gɔ̱a̱r thilɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱ckɛ ni na wa na kuɔny nɛy ti kuackɛ gua̱a̱c cikɛ li̱w thi̱n. Wakä kuɔny kɛ buɔ̱m. Thilɛ ŋuɛ̈t mi gɔaa mi jäl kɛ bi̱i̱ mi gɔaa ba bi̱i̱ rɛt. Puɔ̱nydɛ kä ba nɛk. Nyam mi gɔaa la mac kɛ nhiam gua̱a̱n kɛnɛ gaan man. Nyɛ diaal ëë ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɛn nɛy dɛ kɔ̱kiɛn mac kɛn ikɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ɣɔk Nathɛr kɛn tëë kuɛn kɛ nyiee Nathɛr. Thilɛ ram ci jiaŋ wä wɛɛk gua̱dä kɛ ɣöö thilɛ mi latkɛ. Ɛn walɛ nɛmɛ Riɛk Macar lo̱nyɛ ni tëë ca yiɛn kɔn ɛ ja̱ŋ. Mɛc tëë kɔn gua̱a̱mɛ ram ëëdan ëë pen kɔn mɛc. Ɛ nya America. Mi maar kɛ kumɛ mëë ti wi̱c mëëdan. Kuäär ëë ti wi̱c maarɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn ëë pen kɔn mɛc. Kɛ ko̱r ëë cia tɛr yɛn dhɔl ila ruac. Ko̱r ëë cia tɛr. Kä mi la kal. Ɛ jɛn ëë pen kɔn mɛc. Nɛy tëë cia nɛk. Kɛn diaal kɛ 45 kiɛ 42 minute. Kɛ ji̱ America kɛ ji̱ America kɛ tëë ŋi̱i̱ckɛ. Ca yɛ lo̱k, ca yɛ lo̱k, ca yɛ lo̱k. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö dee yɛ nɛk. Ɛ jɛn ëë pen kɔn mɛ ci Riɛk Macar. Mɛni ɣöö bi Riɛk Macar loc wi̱c a ba mal wä lat ɛn ni Kuoth Nhial. Ciɛ raan. Puɔ̱ny Kuɔth dhan ɛn tekɛ kɔn kɔn Nuɛri kɛ ɣöö jiöl kɛ ni kɔn kä. Ɛ jɛ ruac kä ruaadɛ. Thilɛ raan inɛ mi luäk kɔn thilɛ yɛn kɛl. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛ jɛn kulɛ thiec kä ruaadɛ mɔ puɔmdɛ mëë cɛ ka̱m jur. I̱ bi kɛnɛ wä lat wec mi cɔal i̱ US. Bi dhɔrä nyaakä walɛ. Kɛ tetdɛ ɛn US ëë jäl kɛ puɔmdä. Ɛ puɔm gat kɛ nyɛ yiëël ɛ jɛn ëë bi lɔc Mɛrkɛ mɛn i̱ bɛ lɛp. A ba Riɛk Macar ben nyɔk ɔ lɛr i̱ ba luɔ̱ɔ̱c kä Southern Sudan. Ciɛ raan. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ kɔak. Ɛn ni puɔ̱nydɛ riet Ŋundɛŋ nyɛ yiëël kä ruaadɛ. Ɛ ɣöö mi kɛ riet. Ɛ jɛn ëë bi wathdan bi lɛp kä Mɛrkɛm. Ca kɔn lo̱k complete thilɛ Riɛk Macar mi ci kɔn lo̱k i̱ mocɛ kɔn kɛ ŋɔak kɔn ca kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣɛɛliw thilɛ raan ciek kɛ dan ëë pen kɔn mɛc jakä New York mɛn i̱ walɛ. Ɛ jɛn ni ji̱ Southern Sudan kä Nuääri cakɛ dee moc duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ɛn tɛmɛ nɛmɛ cäŋ ëë ŋok yɛn ɛ yiër ɛmɔ duŋ ɛ riet ɛ ci yɛn yiër dee ŋok kɛ wädun kä London dee yɛ kɛp dee yɛ näk. Kɛ ɣöö wa̱a̱ ram mi cɔal i̱ Nuääri thilɛ luɔt. Jɛn Nuäär thilɛ luɔt mi cɛ ɣöö wecdun bɛ yɛ moc kɛ riɛk. Duŋni ɣöö wut ɛ cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɛ jäl kɛ kɔn ɛ jɛn la wä lɔɔcdiɛn ɛ bɛ lɔɔcdiɛn jakä kɔc. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ mi ni̱n ɛ kɔn ɛ di cɔl i̱ Nuäär. Cuanɛ rɔ puɔl kɛ jɔw ram mi dɔ̱diɛn. Mi cɔal i̱ Ja̱ŋ mi näk ni kɔn. Kɔn thilɛ kɔn duer mi kɔn ɛ lät kä Ja̱a̱ŋ. Kɛ nyanya gua̱n te ni gua̱n ni kɔn thi̱n gua̱ndɔɔŋnikun yɛn dhɔɔl ɛ ruac. Kɛ gua̱a̱r ɛ ɣän ciɛ kulɛ ruac. Thilɛ Ja̱ŋ mi te thi̱n. Puɔ̱nydɛ bil pa̱a̱m mëëdan cu mëë ba bi yath piny kɛ jɛn bä dee cukɛ jiɛn kɛ diaal bi duɔth Ja̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan kärö. Ti Ja̱ŋ kɛl ɛ gat nyal Nuääri. Mi cɔal i̱ Bol Nyawan. Gat nyal Ja̱a̱ŋni. Kiɛ gat nyal Nuääri cɛn dee ŋa̱c. Bol Nyawan ɛ gat nyal Nuääri. Pa̱nykiɛn kɛn Ja̱a̱ŋ thilɛ jɛ. Teni Nuääri thi̱n. Ɛ jɛn ëë kuan a lɛ ben näk ɛ jɛ kɛ kɔrɛ. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bil pa̱a̱m ciɛ duŋdiɛn ɛ duŋ Nuääri. Thilɛ Riɛk Macar mi dee kuɛth ɛ walɛ mi ci kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r mi jiääk thilɛ. Riɛk luɔ̱nyɛ ni kɔn. Tëë kɔn ëë cɛ wä gɔ̱r. Thiecni mëë ca Salva Kiir Mayardit lɔ thiec kɛ jɛ. Ɛ jɛn ëë puɔ̱c kɛ nɛy diaal cikɛ puɔ̱c ɛmɛ liŋ li̱thni tëë guur Salva cikɛ ka jɔk. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ guiy ram ɔ thilɛ mi luɔtɛ. But ɛ ɣöö go̱o̱r kɛn wec kɛ ɣöö ca nhɔk ni Salva nhɔakɛ ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö run mi wee wä li̱w ba mun ba lɔ ka̱n liŋ li̱thni diaal mɛ bet kɛ kämɛ go̱o̱r kɛn ni mun. Ci kɛn nhɔk ni Ja̱ŋ ci kɛn ŋäc wi̱c Ja̱ŋ ɛ thilɛ luɔt. Kä Ja̱ŋ thilɛ ɣöön. Kɛ ɣöö dee duundɛ la̱t. But kɛ Nuääri ti dee ti guic wec ti ni cieŋ dhɔriɛn ba kɛ dhil näk. Thilɛ mi ca la̱t ɛ gua̱ndun, thilɛ mi ca la̱t ɛ gua̱ndɔɔŋdun mi dee ben kueth kɛ jɛ. Ɛ cieŋ mi cɔal i̱ Col. Ɛ ɣöö bɛ community mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Ɣa̱c ɣöö bɛ ben kueth. Mäni ɛ puɔ̱ny gua̱n kueth ɛ jɛ. Ni ɛ puɔ̱ny man kueth ɛ jɛ kɛ ɣöö Ɣa̱c ɣöö. Mä can man ɛn täämɛ dɔɔr ɛn täämɛ canɛ kɛ gaat kɛ ci ɣöö wec thilɛ jɛ. Nathɛr ɛnan mi thilɛ ji̱ riɛk mëëdan. Cäŋɛ kɛn ji̱ Nathɛr ëë ci bɛ ro̱l buny ci kɛn bɛ ro̱l buny ni kɛ buɔth. Bä raan ro̱l buny ni kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci yi däk rɛy kä tin tekɛ ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ mi la raan in däk kärɔa. Bi kulɛ ben bi kulɛ jiɛɛn kɛ ɣöö bɛ ben thieek kɛ duɔl wäl. Puɔ̱nydɛ Nathɛr naan ti bɛl kɛ thi̱n, ti rɛc kɛ thi̱n, ti ɣɔɔk kɛ thi̱n, ti jɛn kɛ thi̱n, thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ wec dädiɛn thilɛ jɛ. Kɛn tɛmɛ yɛn a bɛ rot buny ni köö ca bar. Ɛ jɛn ku ja̱ŋ ala ben yarɔ. Guiɛ jɛ thilɛ mi dee kɔn ɛ kueth wun mi cɔal i̱ Riɛk Macar. Yɛn dhɔɔl Riɛk Macar ca dee kueth thilɛ mi cɛ thɔɔl yɛ. Kɔn Nuääri thilɛ mi cɛ thɔɔl kɔn. Mi wä cuɔ̱ɔ̱ŋdan ben bek kɛ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar mɛ tëë rɛy duëël ɛ jiääk ɛnaan. Wec ɛn ŋueny ŋueny ɛn cɔl i̱ Thɛl ŋa̱t i̱ wec Salva Kiir Mayardit. Cɛ dee ti thi̱n. Kɛ ɣöö dhɔrɛ tëëkɛ dhɔrɛ mɛn dhɔrɛ. Mɛn ciëëndɛ kɛn ciekdɛ kä London. Tëëkɛ thor biëëli kɛ ti la kɔkɔni kɛ ti lɛt jɛn. Jɛn ɛ lɛɛt caari. Mi lɛt ni di̱t di̱t ni di̱t tin tɛt kɛ piny yiëri tin di̱t. Lɛt ɛ kä riɛny nhiali. Gaat kɛ ci kɛn ɛ gaat ti gɔw ti gɔaa ti yɛ jɛ. Thilɛ mi naŋ ɛ wi̱c. Mɛ ni cäŋ ɛ dɔ̱diɛn thilɛ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi no̱o̱ŋ ɛ tɛr. Tëëkɛ tɛr kɛ wec guɔ̱n. Kɛ ɣöö guic ɛn guic ɛ Nuääri bɛcɛ. Kä La thilɛ ram mi rɔ̱diɛn mi bi ɛ la̱t. Kɛ ɣöö la cup bikɛ tuɔɔk ba jiɔkni ji̱ jɛ rial ɛnɛmɛ. Ni ɣöö la ja̱ŋ ɛ jiök inɛnɛ i̱ ba i̱ moc kɛ yio̱w. Ba i̱ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ji̱n bi kulɛ lat ni kui̱da. Nɛmɔ kärɔadɛ, kärɔadɛ. Mëë ci ja̱ŋ a jiök i̱ duŋ kɛɛp i̱ 400 dee i̱ moc kɛ 2500. Mi kɛɛp i̱ 400. Mi go̱o̱ri jɛ bi kɔn ti kɛl dee i̱ moc kɛ 300,000. Kä thɔr biɛli. Kɛ ɣöö ban lɛt kɛɛl. Kɛ ɣöö di rɔ kök duel lɛ ji̱n free. Cä jiök i̱ duel lä. Kä ti maar kɛn gua̱a̱r kɛ gaan maar ka kä yuni mi. Cɛn dee luäŋ kɛ läni. Cɛn dee luäŋ kɛ läni. Ma nakä kɔn pan kä jɛ mɔ ba Lɔw bɛ nɛk, ɛŋu ci kɛn ɛ lat ɛ kä Lɔw? Lɔw ni te te kä ja̱a̱ŋ, tekɛ kä ja̱a̱ŋ. Tin te wi̱i̱nikiɛn pur kɛ ro̱o̱kä. Kä kä ro̱o̱ nyinkiɛn. Cikɛ nyuur bit kɛn kɛ biɛtdiɛn. Nɛɛkiɛn ti kä America cɔl kɛn kɛ ci kɛ ro̱o̱diɛn wec a wa tet pi̱w. Nyuur kɛn cikɛ gɔw baaŋ na. Cua kä wä nɛk kɛ ba kä wä nɛk juɔcɛ kä raar wi̱c. Ɛŋu ca lat? Riɛk Macar cä ŋi̱i̱cdan i̱ ba kɔn bi duac mac kɔn ji̱ Nasir. Ɛ ɣän i̱ lökɛ ri ɣöö latkɛ security arrangement. Jɛn ëë lökɛ. Mëë wuɔc kɛ kua̱r. Kä la̱rkɛ jɛ ɣöö ba mɛc ben thol. Gaat ɛn ca näk kä Nasir. Kä gaat da̱a̱n di kä gɔ̱a̱r ti ɛ pay thuɔ̱k. Kä rol buny kä gaat di. Raan ɛ thuk kɛ degree. Ca i̱ gɔ̱a̱r ɛ muɔɔr ɛ cɛ can, ca i̱ gɔ̱a̱r ɛ guur ɛ cɛ can. Cäŋ ɛn cupkɛ ji̱ kä Nasir ba kuanyni. Dɔ̱mac wi̱i̱du bi duŋ duaar riaw. Ca Nasir ca gɔl ca moc kɛ dup, ca moc kɛ dup cikɛ ca̱r i̱ ti latkɛ. Ga̱kɛ jɛ, ga̱kɛ ca̱r ikɛ. Lökɛ ɣöö jɛ na̱a̱kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ wal. Ga̱kɛ jɛ, ga̱kɛ jɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti thil na ŋukɛ kɛ, kä thil kɛ ŋukɛ na. Bi raan ben ti lɔcdɛ kɛ lëw wee jɛ ci mani ba wä näk bä. Ɛ ŋa mi ci riet? Ci gaat Nasir ci wä ŋu lɛl? Ŋɔaŋ kɛnɛ jiac thi̱n kɛ ɣöö ci kɛnɛ guic nɛy tɔ̱ ni luɔt ɣöö ci kɛn maar go̱o̱r. Nɛy tɔ̱ ci kɛnɛ go̱o̱r bi na maar kɛ kɛ. Bi na dhil nyieny, bi na näk ni rɔ. Kɔn nɛy di i̱ duɔth thi̱n bi nɛy rɔ dhil näk kɛ kɛ. Ɛn i̱ jɛn ɛ ku dhɔl tɛr ko̱r cäŋ. Dhɔl tɛr kɛn ko̱r kɛ ɣöö di. Ci kɛn ko̱r tɛr kɛ ɣöö pen kɛ ɣöö jäl kɛ free dhɔriɛn. Ɛ duŋ Riɛk Macar. Riɛk Macar cɛ ben kɛ malɛ. Ca jiök ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ko̱r cɛ ŋot kɛ mi kuäär ri̱em ni rɔɔdɛ di mal i̱ yɛ ben ɣɔn. Mɛ ca malɛ naŋ ɔ ci na kɔc. Ci na biɛt. Mëë ci Salva Kiir Mayardit ɛ ŋa̱c ɣöö ci na biɛt cɛ rɔɔdɛ wɛr. Cɛ ben cɛ luny kä kɔn, kɔn ji̱ Nasir. Ba gaat kɔn min jiök ɣöö ji̱n ŋak ba kuany ni ji̱. Kɛ ɣöö ca dee wä kuany ni tɛt kä Nasir, ba kuany ni gat Nasir mi dap kɛ kä Nasir. Cäŋ ëë ca gat Nasir mi dap kä Nasir, cäŋ ëë ca kuany cuɔ tëëdi. Ɛn i̱ jɛn cäŋ ëë dɔp kɛ mac. Kä tɛt yɛ dan ëë ca kuany ŋuën ëë thilɛ mac ci dɔp kä Nasir, cäŋ ëë cɛ ko̱n ɛn cuɔ ben ala puɔ̱nydɛ. Bɛ bɛ lat i̱ ci na dee nyieny nɛy ti̱ni. Ma bä weyɔ ba dec ba wä gɛr. Dec ba wä gɛr. Kɛ ɣöö dhɔl ci kɛn dec ja̱a̱ni mɛ nɛk kɛ baŋɛ ci kɛn ɛ lo̱k. Ba kä wä nööŋ dec mi ca lia̱a̱p. Kɛ ɣöö bi dhɔl ben ja̱r a lɔr a lɔr. Cäŋ ëë loc kɛ jɛ jɔk kɛ kuakɛ. Ɛn i̱ jɛn cäŋ ëë wa wuɔcɛ ɛ Salva cua wä ba la̱th ɛ gat Nasir ɛn kua gaat mal lɛ nɛk. Gat Nasir in näk ɛ gaatkɛ. Gat Nasir in näk ɛ gaat man. Gat Nasir in näk ɛ wec guɔ̱n. Ɛ jɛn ba la̱th lät tɔ. Kɛ ɣöö bɛ ma rialikä ɛn ëëdan. Gaat tëë ca näk ɛ gaat Riɛk Macar. Kuakɛ gaat Nasir. Tëë ca näk ɛ gaat Riɛk Macar kuakɛ gaat Nasir. Ɛn i̱ kuɔ bɛc dee lɛ jiäk ɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö di. Tɛɛrɛ ɣöö gat ŋa̱a̱r tɔ ca dee näk ni kɛ kɛ ɣöö ca gua̱nikiɛn näk ni walɛ ɛ kumɛ. Dee kɛ lɛ ni gaat kiɛn ni kɛ. Ɛn i̱ jɛn ku Riɛk Macar bɛc dee lɛ jiäk. Kä cua yuk kap thi̱n ɛ Riɛk Macar yian kɛ. Cä ŋet ɛn ëë cɛ la Riɛk Macar nɛnɛ. Wut ɛmɔ a nööŋkä yɛn dhɔl cua wut ɛmɔ cua jɛ pen ben. Kɔn diaal ni ca Riɛk Macar kueth. Kä mëë ca bä naŋ. A ca naŋ a ci dhɔl a cikɛ liɛŋ a cikɛ liɛŋ a ci kɛn biɛt a cikɛ biɛt. Ram ëë duäc mac ɛŋa? Ram ëë yɔ̱ɔ̱t mac ɛŋa? Ɛ mi ɛ jɛ luɔmdɛ. Ɛn wut in da̱a̱n ëë kula a kuäär. Cual i̱ Majur mi ɛ jɛ luɔmdɛ ni yɔ̱ɔ̱t mac kual ɛ ŋa̱c i̱di. Mi ɛ jɛ luɔmdɛ ni yɔ̱ɔ̱t dee jɛ mbo̱r mac kual ɛ ŋa̱c i̱di. Cakɛ pal ɣöö naŋ kɛ raandiɛn. Cu kɛn a lɛ nyɔk ɛ duäc mac. Kä ram mëëdan ëë kual ɛ naŋ cɛ ŋuäk ran cɛ ŋot. Ɛ kuɔny kɛ raan ɛ gööli. Cɛ rɛc. Kä cu ji̱ ran biɛt. Diɛl kɛ yɛ guic naŋ kä jɛ. Kä cu kɛn mac duäc näk kɛn nɛy te kɔ̱kiɛn. Te ken iliw. Kä cua bä lar walɛ duŋ Riɛk Macar. I̱ jɛn yieen kɛ Riɛk Macar. Kä kɛn näk kɛ tɔ̱ni kɛn nɛy dee kɔn tëë la ja̱a̱ŋ. Tëë kulɛ jal kɛɛl kɛ raan. Walɛ dee Riɛk Macar dee ben kueth. Ɛ yan jɛ kɛ tetdan. Puɔ̱ny nɛn col, puɔ̱nydu ji̱n col i̱ Riɛk Macar kueth. Ni ɛn puɔ̱nydu ci rɔa thiec kä rɔadu. Ɛ ɣän ni mɛ ba kulɛ ɣä ruacɔ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋädiɛn, ɛ nɛn ba kulɛ wä jek. Ji̱n ci rɔa thiec. Cuɔ̱ɔ̱ŋä bikɛ ji̱ kä la ɛ TV, ɛ bi Riɛk Macar bin kueth kɛ jɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋädiɛn. Ɛ kumɛ mɛndiɛn ci Riɛk ɛ thɔɔlɔ. Kä ko̱r. Ko̱r, ko̱r, ko̱r ɛn wiɛɛk ɛ kɔn ɛ yio̱o̱k wä ko̱r, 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 ko̱r. Ko̱r, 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 ko̱r. Gat i̱ kɔn, kɔn ji̱ Nathɛr. Ɛŋu ɛn ɛ wän i̱ kɛn kä ja̱ŋ ɛn mëë ci kɛn cɔɔl ni mɛc. Ko̱o̱t i̱ kɛn kɛ luäŋ. Ŋuɛn i̱ ci kɛn cɔl mɛc. Ni ɛn puɔ̱ny ni ɛn Taban ɛ ku kɔl ɛ te kɔɔrɛ. Mac ɛ di̱i̱t ɛ ci ben kɛ lɛ käm. Mac ɛn di̱i̱t ɛn ca bi luäŋ ɛ jiäk mäni walɛ. Mëë ca nööŋ rɛy Gaa-jaak. Ɛ cɛ ben kä Maiwut. Mëë ci tiɛɛl ɛ kap. Ɛn i̱ cɛ Gaa-jaak jiök i̱ waŋ ɛ mac. Mac ɛ tekɛ yɛ mɔ kɛ ɣöö dee yɛ luäk cäŋ ɛ dɔ̱diɛn kä dee lɔ cɔl i̱ macdun. Ai, ai, ai. Ɛŋu ɛn ɛ waŋ ɛ mac ɛ tekɛ kɛɛl kä lo̱l kä lo̱l kɛn ɛ lɛ car bä. Yɛ ai, ai, ai. Mac i̱ ci ben a ca waŋ ɛ cäŋ kam ŋuɛn i̱ jɛ buɔ̱ny. Dee kam buɔ̱ny kɛ demand. Cäŋ ɛ dɔ̱diɛn dee nyɔk ɛ thiec. Ɛŋu ɛn ɛ kɛ lo̱l ɛ car. Mac ɛ di̱i̱t ɛ ci wä pɛn dhɔr amɔ. Ëë, a ca waŋ. Cuɛ wä nhɔk ni riɛn ŋa? Cuɛ wä nhɔk ni riɛn lɛɛ. Ɛn te thokdɛ kɛ kumɛ. Te thokdɛ kɛ riɛn nyaŋ ɛ cuɔl i̱ ŋa̱t i̱ Salva Kiir Mayardit. Too late in cɔl i̱ Salva Kiir Mayardit. Kuɛ riɛtdɛ kuɛ jɛ lɛ nööŋ nyaŋ in cɔl i̱ wut ɛmɛ. Ɛŋu ɛn ëë kɛn gan nyɛ kiɛɛr kɛn ɛ guic. Pa̱nykiɛn kɛn Gaa-jaak diaal tin di̱t. Mɛni ɛn dak dup tëë wi̱c. Kɛn ɛ kuuth thi̱n ɛn ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn ɛ ni wä wi̱c kɛn ɛ rɔ ni marɛc. Kɛn ni wä ni mëë waŋ ɛ ŋa̱t ɛ kɛn ɛ ni wä. Puɔ̱nydɛ gan nyɛ kiɛɛr. Ɛŋu ɛn ɛ kɛn ɛ car ɛ bɛr ɛ bɛ wä ëë mac ɛ ci pɛn dhɔr ɛmɔ ëë kuacä jɛ kɛ ɣöö maybe tomorrow kuacä mɛn dee rɔ la̱a̱t. Ɛŋu ɛn ɛ lat ni ɣöö yes a waŋkɛ, a waŋkɛ, a waŋkɛ kɛ kui̱c pieu cɛrkä. Kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱c pieu cɛr kä ci duɔɔth cɛ ben kui̱du. Cɛ ben kui̱du ca yiɛn ni wen. Kɛ ɣöö rɛy car in di̱i̱t nan mi ca näk kiɛ riɛl kiɛ cäŋ ɛ jɛn mɛn cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Cäŋ ɛ jɛn cɛl. Mi ca ruec i̱ kä niɛn thɔŋ mi ɛ ca näk ɛ cɛ dee put. Ɛ cɛ ben, ɛ cɛ ben, ɛ cɛ ben ɛ mɛŋ mɛŋ kɛ thok dhuaarun. Mi cɛ tɛɛr ram cɛ kä rɛc ɛ ciet ɛmɛ. Muɔ̱n ɛmɔ. Mi cɛ puɔ̱ny cien dɔ̱diɛn bɛ nyɔk ɛ ji̱ guac palɛ. Ŋuɔth mi di̱i̱t mi kui̱c ɛmɔ näk ɛmɔ. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö kenɛ jiäk kɛ jɛn. Bä nɔmɔ bɛ jakä wä. Kɛ ɣöö kenɛ jiäk kɛ jɛn ɛ puɔ̱ny cien bɛ lo̱k ji̱ ram ɛn ci waŋ ci Kuoth ɛ ka̱m waŋ mi gɔaa. Puɔ̱nydɛ Taban Dɛŋ Gai. Ɛŋu ɛn ëë cuɛ yɛ til? Kä mac ɛ di̱i̱t ëë kɔakɛ ni kɛ 1 million kiɛ 2 million. Kä la yɛn ɛ ruac ɛn tɛmɛ nɛnɛ i̱ ɛ duŋ mecni ɛn ɛn ci na yiëëth kɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Mac ɛ di̱i̱t ɛnaan. Cäŋɛ ni ɛn puɔ̱nydɛ riɛc nhial dee ɛ bök. Ŋuɛn ɛ cu yɛn ben ja̱ ba waŋ ɛ jiök ni yɛ waŋ ɛ macdun. Cua waŋ ni kɛ tet. Thulu cin ɛ duŋ riɛk wecä. Kä ɛ ɣöö wi̱cdun ɛ wi̱c mi tɔt. Kɛ ɣöö wi̱cdun ca jek kɛ half kɛ fifth. Kɛ yɛn gɔ̱a̱r ti kuac kɛ gɔ̱a̱r ɛn ci gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Kɛ yɛn gɔ̱a̱r ɛn kuac kɛ gɔ̱a̱r ɛn ci gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱ci gɔ̱a̱r ɛn ci gɔ̱a̱r kɛ ji̱ ce̱tkɛ ram mi gɔaa mi kui̱c gɔɔy ɛn gɔɔy mɛn ci Kuoth ɛ tɛth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba nɛn tëëkɛ maan i̱ yɔw a wä diɛl guic tëëkɛ. La na la luɔ̱ny ni kä maan ɛn da̱a̱n a ɣöö kuackɛ bil ɛn da̱a̱n ɛ tɛth ɛ dee jiök i̱ ciɛ dui̱r. Ciɛ dee tɛth ɛ ŋak mɔ. Kɛ ɣöö ci na ta̱a̱ riɛk. Ba nyinkun bɛ yɛr ɛ Salva Kiir Mayardit kä bi yɛn ɛ kueth ni Riɛk Macar ku yɛn ɛ luɔ̱n nikɛ. Ci ji̱n col kɛnɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. I think yɛn dhɔɔl in tiani bia ŋa̱c ɛ gɔaa thilɛ Riɛk Macar mi ci kɔn bath. Nyin kɔn ca kɛ yɛn ni wal ɛ Gɛrɛŋ Mabior. Kual luny nikɛ, kual luny nikɛ, kual luny nikɛ, kual luny nikɛ. Ciɛ yien mi thiak lat kɛ jɛ yɛn ni wen ci yɛn ɛ liŋ. Lat kɛ jɛ yɛn ni wen ci yɛn ɛ liŋ. Ɛn puɔ̱ny köödä yɛn cu ŋa̱c ɛ ko̱r ɛ pek ni. Cäŋ ɛ ko̱r ëëdan ëë ci ben, cäŋ ëëdan ëë ci ben ɛ ko̱r. Te la thok jiäŋ kä ko̱r, thok jiäŋ kä jɛn la ben yɛn dee jɛ bo̱r cuɔ̱ŋ ɛ ko̱r. Yɛn dee jɛ bo̱r cuɔ̱ŋ ɛ ko̱r, cua rɔɔdun mɛ da̱a̱ ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ la yɛn. Mëë ci thok ɛmɔ ben kä kɛ kɛn gat ikɔn. Mɛc ɛ tɔ cua kɛ kä mac ɣöö ɣän ci kɛn kɛ bi nyɔk kɛn kä Nathir kä mɛc. Ci kɛn kɛ ben nyɔk kɛn kä Nathir kä ɣöö jɛn thok ɛnan in tekɛ ja̱ŋ. Mɛc ɛ tɔ ni cua kɛ kä mac ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kör. Ɛn dee jɛ bo̱ri ji̱ cuɔ̱ŋ ɛ rɔ ɣän ca ben thuk ni yɛ kɛ näk. Ca ben thuk ni jɛ kɛ näk. Mat in kula mat kɛ jɛ kɛ yɛ mat in diɛ. Kä community kula mat kɛ kɛ jani. Kä ti kɔn kɛ ka̱a̱ni mi tɔt kɛ ɣöö ka̱a̱ Riɛk Macar kɛnɛ waŋdɛ niɛn. Duŋ cɛ waŋdɛ niɛn ɛ mɛn wi̱i̱dɛ ti kɔn thi̱n kä US ɛ kɔn mɛn tom kɛ coronavirus dee rɛk ko̱ rɛk kɛ cäŋ dɛɛr. Ko̱ lök kɛ kɔn. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n thil ram nhɔk kɔn. Thilɛ yɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn mi dee yɛn nyɔk ɛ läni yɛn gaat ɛ diaal ɛ kɔn. Ɛ guiɛ jɛ thilɛ Nuääri, thilɛ Riɛk Macar, mi ci gaat i̱ lo̱k, gaat i̱ kɔakɛ ni kɛ kɛ yio̱w. Gaat i̱ kɔakɛ ni kɛ kɛ yio̱w. Mɛ ni ɛ puɔ̱ny ta̱ŋ ginyɛ mëë wa näk, ni ɛ puɔ̱ny ta̱y dɔɔrɛ jɛ näk ta̱ŋ ginyɛ. Puɔ̱ny ta̱y dɔɔrɛ jɛn ɛ näk ta̱ŋ ginyɛ kɛnɛ gatdɛ, kɛnɛ ciekdɛ. Kɛ ɣöö ta̱ŋ ginyɛ cuɛ näk kɛn ciekdɛ mi kɛn dap. Ciekdɛ nyi nyimaar ɛn puɔ̱ny ɛn ciek ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ nööŋ yio̱w, wekɛ nyiëëny. Cuɛ jiɛɛn, cuɛ raan ŋäc ci raan li̱w ca raan näk. Cuɛ bä lar inɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Wuluny kä cuɛ jiɛɛn kɛ yio̱w. Kä ta̱ŋ ginyɛ naŋ ɛ ŋa? Mëëdan ci Riɛk Macar ɛ jiök i̱ ji̱n di wä. Kä thokdan di loc thokdan di wä nyuur gua̱a̱c ci nyuur thi̱n. Kɛ kumɛ ni mɛ ciɛ lät ikä gua̱a̱ bɛr kä ki̱n i̱ nyin ku jek. Dee mal, dee di mal lip dɔ̱ŋ dee mal ben. Cuɛ lo̱k kɛ ɣöö ɛn luɔt ëë jiɛn kɛ kɛ ëë ca guɔ̱ɔ̱kɛ a gat wec. Ci kɛn dee min päl. Kä jɛn ëë thöp Kuoth Nuääri kɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɣɔ̱k tëë kɔn tëë näk kɛn kɛ. Cikɛ rɔ lam thi̱n ɛ la kɛn. Kä Kuoth Nuääri ɛn ëë ɣɔɔk kɛ thokdiɛn ɛ bi raar rɔɔdɛ wi̱i̱ a lar ɛ ɣän ni ciɛ nɛmɛ bi lar. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn yac kɛ mun gua̱nikiɛn, mun manikiɛn, mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn, kä bi kɛn ɛ ben päl kɛ rial. Ɛ jɛn ëë wek ɛ näk. Judas mëë cɛ Yecu cɛ wä kɔak. Ɣän i̱ jɛn ci rɔ ŋaap kärɔadɛ. Kɛn cikɛ ɣɔ̱ŋ näk kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ Nuääri kɛɛl. Kä cukɛ Nuääri ba̱ny piny. Wukɛ kɔɔr dui̱rkɛ. Ɛni kɛ näk rötɔ. Kɛ nɛy ti dee pa̱a̱rkɛ. Dee kɛ pa̱a̱r. Dee kɛ pa̱a̱r. Dee kɛ pa̱a̱r ɛŋa? Cakɛ dee pa̱a̱r. But ci dee raw. Kɛ ɣöö cikɛ li̱w. Ci gat dee cɔɔl i̱ gat dee diakä cäŋ ëë cɛ li̱w. Cɛn dee raw. But cɛn dee pa̱a̱r. Cɛn dee raw ba kulɛ nɛn nyɛ jäŋ mi rɔ̱diɛn kɛ ɣöö näk kɛ jɛn. Kɛ ɣöö näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kä jɛn kɔ pɛlɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca pɛl kɛnɛ luɔt aŋa̱c. Ca pɛl kɛ maar. Kɛ ɣöö ti jɛn kɛ maar yɛn ɛ ŋak. Ca pɛl ɛ ja̱a̱ŋ ca moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ka̱n kɛ ni buɔ̱m pua̱nydɛ mëë tekɛ jɛ. Kɛ ɣöö wa bɛ te mi di̱t i̱ bɛ ɣɔ̱ lät kä nɛɛkiɛn. Mi cɛ tɛɛth niɛn today cɛn ɛ dee kueth. Kä cɛn ɛ dee celebrate. A bi ja̱ŋ ɛ kulɛ guic cɛ dee tuɔɔk. Dee lo̱k rɛc mi dee biɛt ɛ mi ci ja̱ŋ ɛ nɛn bä mi cɛ ŋa̱c ci ja̱ŋ ɛ nɛn dee wiee kɛ ŋuɔ̱ɔ̱m. Dee wiee dee lar wu lia̱a̱ mɛ cɛ bɛc ɛlɔ. But rɛy dee rɛc mi dee waa jäkä. Kɛ ɣöö benyɛ nɛ piny i̱ wëë gua̱a̱k gɔaa. Benyɛ nɛ piny i̱ wëë gua̱a̱k gɔaa. Thilɛ buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci jiɛɛn kɛ Firan kɔn Nuääri. Thilɛ jɛ jiɛɛn kɛn kɛ Firiɛn kɛn gatdi. Wekɛ li̱w kɛ kui̱diɛn ci kui̱dan. Kɛ ɣöö ci guur kɛn yio̱w. A walɛ mɛn dee kɛ lar dee lar ɣöö kun puɔcɛ jɛ nɛ gatdi mɔ. Mi tëëkɛ ram mi la latkɛ, mi tëë ram mi dee lam yaŋ, mi tëë ram dee yieth yaŋ. Ɛ Nuääri ëë kun puɔc. Kɛnɛ däman kɛ kɛn dee yieth yaŋ tɔ̱ni in walɛ ɣöö dee wee mut a, mut ki̱i̱r, mut wëëw. Jek kun puɔc. Kɛ ɣöö cɛ gat inɛk. Cɛ bä buɔ̱ɔ̱m gɔc cɛ kɛ nyɛk ciɛ Riɛk Macar. Ciɛ Riɛk Macar. Ci ram diaal kɛn raar. Baaŋ kɛ mi kui̱cɛ yɛn nyiëëŋ ti ti gaat nyiee Riɛk Macar. Palɛ röök kä gaatkä. Palɛ röök kä cua wä rum kɛ yuaŋ ti ruac raan baaŋ. Col thilɛ gaatkɛ ti ca naŋ ɛ community gaatkɛ naŋ ɛ kɛ kɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ. Gaatkɛ naŋ kɛ gaat tëë kɔn tëë ca näk kä di̱i̱mɛ kä Jubɛ. Gaat tëë ca näk kä Jubɛ ɛ kun puɔc kä wëë yio̱w nööŋ kä kun puɔc. Kɛ tɛ̈th lɔaac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gan tëë ca näk ɛ kun puɔc kä Jubɛ gaat Nuääri. Kɛ kɛ lɔ gaat kɛ lɔ ja̱a̱n naŋ kä tɔ̱. Kɛ ɣöö wëë ŋar wëë gaat celebrate kä ŋut kä kun puɔc. Ɛ kɛn ti lɔ gaat kɛ lɔ ja̱a̱n naŋ kɛ. Kɛ ɣöö cɛ tɛɛ baŋ ɛ cɛ ŋot kɛ mi ɛ nyɛ Nuääri cu Nuääri gaat kɛ nyɔk kɛ göny. Tëëkɛ gaat ci riarɛ. Tëëkɛ nɔm buɔr mi di̱i̱t mi ci riaw kä ci gua̱nɛ dee gaak. Ɛ bɛ wä kueth ni Nuääri diaal. Gaat ti ci riaw tɔ. Ayo mama kä yɔnɛ kɛ ŋa̱t ji̱ yɔrɛ kä kɛ nɛm. Gaat ti ci riaw tɔ ci rɔ̱ndɛ kɛ raar ɛ bɛ bɛ ni kueth ni community mi cua Nuäär. No. Ni ɛn jɛn gua̱n ca gaat kɛ naŋ thi̱n cɛ community diɛn dee kueth. No. Ko̱ tëëkɛ lɛbɛl i̱ ci yɔ̱ŋ. A ram in da̱a̱n in ci duɔɔl lat kiɛ ci nɛn ɛ jɛn di jiökni puɔ̱nydɛ bä. Riɛk ɛmɛ bi ɛ guic Kuoth kamdä kɔn ji̱. Ci dee wä kueth ni nɛy diaal. Ciɛ jɛn ɛ dee kueth gaat. Ciɛ jɛn ɛ dee kueth gaat nɛɛni ti cuɔl nɛy ti naath. Wuni ti di̱t. Ay ɣöö, ɛ ay ɣöö mi näk ni nɛy diaal näk kɛ wut mi tekɛ 90. Näk kɛ gat mi tɔt mi pay dap, näk kɛ mi ti jic, näk kɛ nɛy diaal. Kɛn kualɛ cɔl ɛ ay ɣöö. Cikɛ nɛy ti dee col kɛ kueth ɛ walɛ mi ɛ nyɛ nuääri mi thuɔ̱k. Ɛ ji̱ yɔt ɛ kä kɛnɛ mama duɔ̱ɔ̱r ca pakä. Ɣän ca lo̱k kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ya yɔt ɛ jɛn ca jiök ni ɛ ca gɛk. A yɔt ɛ mama kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ kɔn cuanɛ rɔ moc kɛ kuëth baŋ. Tiek dhuaaran ɛ tiek kɛ dɔ̱diɛn. Ɛ mi ɛ ji̱ nuäär biɛ ŋa̱c i̱ Riɛk Macar. I̱ yɔm mi wëë thöl ɛn puɔ̱nydu biɛ lɔ la̱t. Ko̱mi wa näk ni jɛ kä thi̱ji̱n. Ci ja̱a̱ŋ ci kɛn wec bi lɛ ka̱n. Wec ci kɛn bi lɛ jek. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ lɛl kä rɛw. Bi cɔl mama ɛ neni lath ɛ kɔn ciöör ɛ thuɔ̱k ɛ ti. Ɛ ci dun a yɔ̱ŋ. Ci dun a yɔ̱ŋ gua̱n di̱t pɛl rɔkä. Bɛ kɔn lun ɛ walɛ. Ya̱r ni nyam a ga̱a̱ŋä kä. Kɛn ɛ dee li̱w gua̱nikiɛn ɣöö ca riɛk. Ci kɛn gaat gaankiɛn bä guic piny kä ci kɛn kumɛ tɛr. Ca pakä. Malɛ ca dee nhɔk. Cɛ na dee. Ca lo̱k kɛ ca jiökni ɣän naalɛ buk. Malɛ. Mama. Malɛ, malɛ. Duɔɔr ɛn ku wä. Ji̱n ɛ lät. Malɛ bala. A duel ɛ gɔaa tëë diɛ. Duel ɛ ma puc ŋot ɛ puc bala duel baba. Ɛn cɛ i̱ lɔ kuɛn diɛ wecɛ. Ay, ay, ay. Cɛ rɔ dee luɔt. Gɔaa ni ɣöö wëë kɛ wer nyin. Ca dee luɔ̱ŋ a jek. Dee duec kɛ duec ɛ lual. Kɔn a thi̱n. Ka thi̱n. Ɛ Saturday mɔ ɛ ca lo̱k ɛn duunä ca jiök ciɛ bi nɛn. Cä Gatjiök ɛn cual i̱ yi̱i̱ cä jiök. Wa bään kuak ɛ kä rua Gatjiök ɛn cual yi̱i̱ cä jiök ɛ gat ɛ yɛ gɔ̱a̱r ɛ kuɛ̈ɛ̈n i̱ di yɛ guic kɛ ɛ jɛn ɛ Gatjiök bä cɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ la̱t kɛ ɣöö Gatjiök ti kɛ ta̱a̱ di̱i̱t. Cä jiök gat maar ɛ lɔcdu kɔc kɛ ɣä. Ɛ cɛ jiök gat maar mɛ dɔ̱ŋ Gatjiök ɛ riɛk di̱i̱t cɛ jiök ɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ca luäŋ cä wa. Ŋa̱c jɛ ciɛ dee la̱t. Ko Gatjiök ɛ kä jɛn cɛ duɔl ɛ cɛ jiök duɔl i̱ jiäk ɛ jiäk mi ki nɛn. Dee kulɛ gɔaa dee kɔn cu muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cɛ la lat bɛ yäŋ ni ma dee yar. Dee tin tin nyiet ni ma bä. Wee la bi yiw dee la mɛn rɔal ɛn gua̱a̱. Jɛn. Bɛ käny bä tɛmɛ bä bia jɔw dee bɛ liŋ bä dhɔm. Aa ruacä. Bɛ jɛn ɛn ciaŋ. Malɛ ayo biba. Biba. Ayo biba, Nyabur Jiök biba, Doctor Machar biba, Kuluna biba. Nathaniel Deng, Doctor Wiyet biba. Turu ga dira. Wala na ma, ye wa ye jɛn cäŋ kä 16. Oh. Pay dhieec ye wa jɛ kɛ kumɛ. Ani jɛn cäŋ yɛ käny kɛ käraar kɛ lëë. Bar kɛ dhal i̱ tëë ca wɛn wɛ. Bi wec bɛ riet ti yɛ wecdiɛn kä wec ti na kɔn kany raan ni wal ni ɣɛ Nyanya 1. Ama ni Nyanya 2. Inɛ yɛ maari. Ɣöö duŋ ciɛ niɛn ɣöö cɛ na ku yɔ̱ŋ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä cɛ na ku kɛw. Cäŋɛ ni a ruac ci na dee la ruac jɔn diɛ ku guic ni waŋ Kuɔth kɛ ma bi rɔɔdɛ la̱t. Ɣöö mi tëëkɛ mi ci ku wee pit cɛ wee pit ɛn duɔ̱ɔ̱r kä cɛ thiak. Kɛ ɣöö yɛn naath mi ca wee yɛn mi ca yɛ wä käp ŋuääk ca yɛ lɛ ca käp ɣɔn tɛ ciɛ ciöök ɛn ca kɔn käp thi̱n ca kɔn wä käp ŋuääkdan. Lo̱n ɣöö canɛ dɛc kɔn diaal thilɛ ciek thilɛ gat thilɛ wut. Cɛ kɔn dɛc kɔn nɛy ti ca kulɛ wä käp ni loc kɔn. Ca kulɛ wä käp ni buɔ̱m buɔ̱m kɔn nhiamdan. Duundɛ ɣöö Kuoth in ci li̱w la li̱w ni raan. Ja̱a̱ŋ guic ɛ jɛn guecdɛ kɛnɛ la̱tdɛ. Kɛ kuɛlɛ mi la cop kɛ gua̱rikä. Ɛ jɛn kulɛ ŋot kɛ gaat ɛmɔ. Ku lɔcdan lɔ kac kɛ jɛ mɔ tämɛ cikɛ ti dee lɛ ben ala ɣöö. Ɛ dee kueth in dee na kueth in rɔɔdiɛn. Ta̱a̱ nyɛ mi ram mi laarɛ i̱ ɛ nuäär. Ani mi ram mi ci rɔɔdɛ lɛy cɛ mɛn ti böth ba jɔɔk. Böth bol gua̱ndɛ ɣɔm cɛ ram mi naan ni dɔ̱ŋ. Ci rɔɔdɛ lɛy ni cäŋ i̱ ni kɛ 2017. Kɛ yut do̱th thi̱n ɛmɛ walɛ. Jɛ ram mi dɔ̱ŋ mi kuethɛ. Ca dee lɛ pɛl kɛ ɣöö ci tuɔɔk dɔ̱ jiök dee cɛ go̱l rɛy tuɔɔk. Ca dee jiök ca tuɔɔk dɔ̱ lɛn ma rɛy tuɔɔk. Nyamɛ ma bä. Cɛ kulɛ dueer ɛn täämɛ kɛ ɣöö ka̱n kulɛ ben. Kä live ni cɛ kulɛ nɛn face to face. Mɛn ca lɛ cɔl kɛ Messenger. Röl ɛ loc kä kuny. La loc ɛ kä la kuny. Ɛn nɛ ɛn nyagilɛ Magaŋ wunɛ. Kä cieŋ nyɛ cuɔl nyɛ kɔaŋ. Ɛ ɣän nyɛ ciɛ nääridu. Ɛ ya̱a̱ŋ ɣöö wä kä kumɛ. Ɛ ɣän ciek a i̱ ɣöö mi kɛn ɛ ca̱a̱r agɔŋ. Ni kɛ 1991 ni kɛ Inglɛp gat ɛ Macar kɛ 1991. Amäni 2013 ni ci ben wakɛ mac mɛ walɛ. Nɛy diaal tëë kuɛth te la jiay ɣöö kä gaatkiɛn kɛ mänkiɛn kɛ cɔwkiɛn a ram kɛl thi̱n. Kɛn guaar a i̱ ɣöö ti diaal ti duŋnɛ naath rum gua̱a̱kɛ. A bɛ te gua̱a̱th mi dee Kuoth kɔn jakä ɣöö dee kɔn rum dee nyiŋ jiök nyɔɔr a ɣän kɔn ji̱ dee kɔn a ɣän. Kä di̱n ɣän kä ji̱. Dee kɛ nyuur kɛn gua̱a̱r a i̱ ɣöö diaal ti dee a ka̱mi. Mi duundu ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä dee ɣän dee wä ti̱i̱ kɛ tharu. Kɛ ɣöö raan mi ca ji̱ dhal kɛ ko̱r gua̱a̱ny ca ji̱ buŋ thi̱n mi ca ji̱ wä miɛt. La ji̱ wä ti̱i̱ kɛ kɛ kam ciök ni ram mi dɔ̱diɛn ɔ. Kueth ɣa̱c ɣöö kɛ li̱w. Ɛ riɛk kä puɔlɛ. Kueth in bɛc kä bum kä bec i̱ bat. Kueth wut mi di̱i̱t mi yɔl riɛk Macar. Kɛ wut ɛmɔ aguur. A cɛ la aguur bɛ aguur dɔ̱ŋ. Duŋ Riɛk Macar yɛn ɛ nin kɔn ni kueth kɛ wut mi di̱i̱t mi cɛ Riɛk Macar mi gua̱ndan. Ba kɔn näk a ruaŋ. Cäŋ in ci riɛkdɛ tuɔɔk kä raan bi raan ɛ kulɛ kui̱c ɛn ɣöö mɛ näk a ruaŋ ruaŋ a i̱ ɛŋu Kuoth ɛŋu näk i̱ ɛ jiäk nɛn ɔ mi ci ɛ ku ŋuɔk thi̱n. Yɛn gaat in kueth kɛ Riɛk Macar. Bɛ yɛn näk a ruaŋ. Ca ɣɔr a gat kɛl. Mi gat Nathɛr mi te kä Europe. Riɛk kɛ ji̱. Guec mi dhɔr mi cɔal i̱ yan Nathɛr yɛ lar ɛn ɛmɛ dhɔɔl Nathɛr. Kä mä Nathɛr. Ti la gaat ji̱ käny. yɛn kɛ muc mi jäl. Kɛ thok ri wut mi cɛ Riɛk Macar. Kä mi cia lät kɛ wä tiet ɛ gɔaa bia cäk rɛc muckun ɛ tɔ muc jɛ jäl. Mi ba kɛn lätkun ŋi̱t ti̱ti̱. Cäŋɛ pan ɛ bä kɛ wun mi cɔal i̱ Doctor Machar kɛ 2016. Kä Jubɛ. Kä malɛ ba kulɛ ben juɔc kä Kɔŋgɔ. Cäŋɛ duɔlɛ kɔn. Kɔn gaat Nuäärä kä ŋuan. Dhɔr mi cɔal i̱ Pagak lo̱k kɔn ɛn ɣöö dee ben. Lo̱k kɔn ben gat Machar kä Jubɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ kä ŋäc ɛ jɛ bɔŋ ɣöö. Ŋot ɛn ko̱r thilɛ gua̱a̱th cɛ ni wä thi̱n ben jɛn ko̱r. Kɛ dɛy di ya kuɛn kɛ nɛy di ya kuɛn. Cuɛ te riet mi cuɛ la̱r kɔn kɔn gaat ji̱ käny mi cɔal i̱ gaat nath. Kä Pagak. Cɛ kɔn jiɔ cuarɛ diɛɛr kä cuarɛ wiee palɛ lɔcdun piny. A wakɛ kɛ ɣöö ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä mi wee wä tɛy ala ɣöö ciɛn wä. Cieŋ ɛmɛ ci bi li̱w ni ɣän thi̱n ɣän kärɔadä. Mɛ ram mi a dee tiek i̱ thaar, mɛ ram mi a dee tiek i̱ thaar kä jɛn. Bi lia̱a̱ ɛ jek kɛ cäŋ kɛl. Bi lia̱a̱ kɛl yɛ jek kɛ cäŋ kɛl yɛn diaal yɛn gaat dhɔaar ti cɔal i̱ gaat dhɔaar ti cɔal i̱ Nuääri. Yɛ dan nanɛ. Cä tek i̱ Junub Sudan. Bä yɛ kulɛ jiök i̱di, bä yɛ jiök inɛ, a wakɛ. Mi ɛ jɛn gua̱a̱th in ci cop kɛ ɣöö bä wä li̱w kɛ jɛ, a wa li̱w. Raan la li̱w kɛ riɛk dhɔaarun, mi bi riɛk ɛmɛ mi bɛ lɔ thuɔ̱k. Mi ci män näk kɛnɛ gaat, kɛ wuni kɛ. Mi wee wä pɛn guäthɛ la ɣöö tëëk mi wä jek. Yɛn gaat Nathɛr tëë ca dhɔr mi cɔal i̱ Nathɛr tuɔɔk kɛ yɛ. Kumɛ ca tuɔɔk ni kä Nyanya 1 ɛ dhɔr mi cɔal i̱ Nathɛr. Ɛ Nyanya 2 ɛ dhɔr mi cɔal i̱ Nathɛr. A cialɛ, a cialɛ. Yar kɛ ni nyɛ Nathɛr ma walɛ. Kä mɛ cɛ nyuur ɛn kumɛ cɛ ben tekɛ mi tɔt i̱ ci jɔɔc thi̱n. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ resource ni. Ŋun kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal i̱ Nathɛr. Nope. Nothing. Ka Nathɛr ka na moc kɛ giɛp kɛ kuak Nathɛr tëë ci jiɛɛk ni kɛ Nyanya 1. Kam Nathɛr. Dee lat bɛŋ. An nɔmɔ. Kiɛ wi̱i̱dɛ. Duun ɣöö thilɛ guɔ, thilɛ mi cɛ jɛk ni jɛ. Jɛk ni ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t thilɛ mi kɛn ciötdɛ piny ni jɛkɛ. Cɛ rial kä kɛ kui̱ gaat Nathɛr. A wä ni mɛ wa kɛ mɛ mi ɣän ram mi bi wä riar. Giɛp ɛmɔ bɛ lɔ ben bɛ jac ni cieŋ mi cɔal i̱ Nathɛr. Kuat tëk kiɛ kuat li̱w te yɛn kɛ giɛp yɛn gaat Nathɛr. Kɛ wädɛ kä Jubɛ kɛ 2015. Kä piɛl ɛmɔ bä wä cɛn kɛ mɛ la lip a ruɔp kɛ wi̱i̱ juɔcni. Mi cɛ pɛn te dee do̱ cäŋ guic pɛn dee piny kä ruɔp yɛ wi̱i̱ juɔcni mi ci wee guuri jɛ ciɛ bi jɛk bä lɛ wä pɛn ciɛ lip. And thank God. Ku Doctor Machar cuɛ wä pɛn ciɛ kɛ lip rin nin ti 47 day. Cɛ juɔc kɛ jɛ kɛ nhial kɛnɛ piny. Nɔmɔ mi wä yɛn latdɛ wä kui̱c. Yɛ mɛ kui̱c yɛn latdɛ mɛn täämɛ ku diet kuur ɔ diet ɛ cuuŋ. Ci jɛr piɛn ni jɛr bel. Ti ca lɔk nhial mi di̱i̱t mi ti ca lɔk ti ca muc kɛ cään. Lɔn ma ran lɔn näk lɔw. Position. Kɛ man ba̱ny lɔw. An nyal mi tɔn mi cɔl ni nyɛ yaŋ nyɛ ɣɔk. Kɛ ɣa jɛl. Kɛ man nyɛ nyaak lɔ ŋot alɔw. Jɛn kun puɔ̱ny nɛ dee ruac pan ala ɣä jiök ana ɛ car ra. Ɛ cat your hell up kun puɔ̱ny. Kɛ wä thi̱n kɛ nɛy tëë tɛr kɛ kur ni kɛ 2013 ɛmɛ walɛ. Kɛ ɣöö ciɛ lar ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n bä tëë mi baŋ ni ji̱. Ji̱n wun mi la thuɔ̱k ɛ nɛn bä nan. Gat Kiir ciɛ lar ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa ɣöö kur ɛmɛ. Ma ken kɔn nööŋ ni kɛ kä Junub Sudan kɛn gaat ɛ tɔ̱ te kä third world tɔ̱ ciɛ kur mi bi thuɔ̱k. Yes. Ciɛ kur mi bi thuɔ̱k. Kɔn gaat tëë ca̱ŋ yɛ ma wal tin ku kur ɛmɛ support. Duŋ ku kur nööŋ ni kɛ 1991. Ci kumɛ dee mɛ nan ni ɛ lɛ dee inqilab kɛ jɛ kɛ 1991 cɛ dee fail. Ban ŋäc Kuoth cäŋ kä ŋäc ɛ thaak kä ŋäc ɛ ɣɔn. Ŋäc ɛ gua̱a̱th dee cɛ rial ɛ kɛn ɣöö bakɛ ben cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ Doctor Machar jiɛth ɛn gua̱a̱th ɛnɔ. Ni jɛ gua̱a̱th ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ ma tɛr kɛ ay ɣöö kɛnɛ ay ji̱ ɣöö tɛɛr ɛn ɛ kɔn gaat ti cɔl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti te dɔɔri. You never shut us up. Bakɛ shut up ni ji̱. What did you liar? Tet kä da̱ŋ rɛw kɛ tet ciek kɛ ruacɛ kä da̱ŋ rɛw tet kä da̱ŋ ŋuan bikɛ rɔɔdiɛn pat. Biba. Bi nɛy a lat la nɛy ni cɛ ŋɛ mɛ walɛ päl nɛy kɛ mɛ thil ikɔ. Ya gäk bä kul wä yɔ bä wä. Päl cɛ cop tëë kɛ ciɛl tɛri. Mi la wee ci duel thɔl kɛ yor piny bi wä raa duel bi raan wä kɛ ciɛl tɛri. Who care? La ya lar na ituŋ la ya lar. Kɛ ɣöö riet ca kä luɔc, ca kä luɔc, ca kä luɔc kua kä repeat kä cikɛ bäl bäl thok nath. Luɔc kɛ kɛ la ya lar ɛ duŋ cia lɛ gilɛ Magaŋ. Gilɛ Magaŋ wun ɛ wa̱a̱r gua̱a̱r dee kɛ ro̱ŋ cuŋ, dee kɛ ro̱ŋ cuŋ wi̱i̱ kä. Duŋ wi̱i̱ kä nyago̱o̱r. Cɛ jäl dɔr mɛ ni kɛ nyanyɛ wanɛ mɛ ni nyanyɛ tuny. Kä ba lat kɛ financial. Kä gua̱a̱th lat kɛ financial ni mänä den ɛmɛ. Thɔlä ni kɛ kɛn yio̱w kɛ ɣöö ko̱r kɛnɛ kɔm kɛnɛ thuɔ̱k cɛ rɔ ku pi̱c in tɛmɛ. Dee wee mi wala wa iɛ mal iɛ na iɛ mal latkɛ cɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛ ɣöö di nɛy cara bä kɛ ji̱n nɛnɛ bia piny. Te nɛy piny ɛn. Ci nɛy tekɛ third world te nɛy piny te nɛy kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ nyieen nɛy kɛ ji̱. Ji̱n kun puɔ̱ny kɛ ɣöö ciɛ lar ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kurɛ mɛ nyieen kɔn kɛ gaat tekɛ mɛr kɛmɛ tɔ kɛnɛ mɛn ɛ tɔ. Bakɛ nyieen kɛ ji̱ immediately, anyhow, anytime, anyway, any what do you want? What do you want? Ni mɛ go̱o̱ri mɔ. Mi ɣöö tëë kɛɛl kɛ yɛn Doctor Machar ɛn kuɛl Kuɔth dee cuth kɛ jɛ kɛ 2016. Jaani thiäk kä bɛ cuth kɛ jɛ. Biba. Kä gat guur. Gun mi dee ŋuɛn ni gat guan. Gun mi dee ŋuɛn ni gat dee mi duŋ tiit mi dap kɛ kɛ 1983. Mi cɔl ni Puɔt Ka̱a̱c cuɔl liɛth. Mi di ji̱n kun mi kulɛ te kä government kä ŋuɛn ni Puɔt, ŋuɛn ni Puɔt Ka̱a̱c. Ji̱n muɔlä. Kɛ ɣöö bia li̱w kɛ lia̱a̱ mi ruaŋ ruaŋ bia li̱w kɛ ruaŋ. Than thin te yɛn kɛ gaat tiɛni ti ri̱cni, ti ri̱cni Puɔt Ka̱a̱c. Bi Puɔt kɛ kulɛ jiömän kiɛ bi Puɔt kɛ kulɛ lɔ päl kɛ mɛ ci lät kä Puɔtdɛ. Kɛ ɣöö Puɔt bɛ ben a la kuäär. A jɛn gaŋ wä nɛy ca lar ɛ ŋundɛ ŋi i̱ gaŋ i̱ bo̱o̱r ɛ kɔm laŋ. Kɛ gat gat ɛ gaŋ wä. Bɛ ben a la kuäär. Cam jɛc ti ciɛ yɛn nɛy ti ca Kuoth kɛ kuany ti na dɔɔr amäni wec. Lɔ jiömdun ɣä thil position ti gɔw ti bi kɛn kɛ jɛ. Bi puɔt ti diɛ lɔ jɔŋ rundun wä thil puɔt ti cin ti gɔw ti bi gaatkun kɛ jɛ. Canɛ kɛ ŋa̱c gaatdi. Ni mään ni mään ni wuni. Duŋ nya lam lam, duŋ nya lam ŋuŋu, nya lam col. Kat naan cäŋ ni mɛn kɔa ruacɛ nɛnɛ kɛ nyäär mi yɛ bol mac mi nan ni lɛ yɛn a guic wëë mi ruacɛ kä dɔlɛ kä wëë mi dɔlɛ jɛ ŋäcä lɛ ti jiɛk i̱ yɛ ciök thɔr biɛl i̱ a pak i̱ jiɛk. Dee yɛn a guic ram naan ni a raan. Yɛ cuɔl ɣän ya gilɛ mɛn a la wa kä wi̱i̱ wɛ. Ti na cɔl tiɛŋ ɛ ram mi go̱o̱rä kä ba kamat ruɛdä kä a ba pak i̱ bi nyieny kä pak i̱ lɔt puɔ̱nydä. Mä dee yɛ boŋ lɛ nyɛ cuɔl lam dee miɛth pal. Kä dee ruac pal. La wa kä mi̱i̱t wɛɛth mɔ ji̱n nya wut mi thuɔ̱kɔ. Cäŋ wiɛ wä nɛn kä mi̱i̱t wɛɛth päthä. Ɣän ciek a i̱ ɣän man a i̱. Kä dee i̱ päth. Cäŋ wiɛ wä nɛn kä mi̱i̱t wɛɛth kä wä nɛn kä wä la wiɛ gua̱th ŋa̱a̱ri. Bi jiök i̱ cat wä kä bath röm kä bi pat ni cueecdu kä bi pat cam. Kä bi jiök i̱ thok kɛth i̱ nyam muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ i̱ cä liɛl ni ri jiök muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. Kɛn ɣän tɛ kɛ ŋuŋu kɛ ma cɔal i̱ ŋa̱t imɛ la wee cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Ruacdɛ ca yian ɛn tämɛ ma cɔal i̱ nɔmɔ ma cɔal i̱. Ti bi ti duundä ca ni mi ca wä kɛ duŋ wä rɛɛ dɔ̱ŋ jɛ däŋ wän. Gɔaa yɛla ɣöö yɛn bia te mal ti ci rɛydiɛn tekɛ tɛl lɔaac te rɛydiɛn kɛ jiɛk lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛ kɛn ciɛ na̱a̱r yɛn tɔ̱tɔ̱. No, no. Go̱o̱r ca lɔw nuɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn tɔ luɔ̱ny nhial kɛ raar. Nak kɛ cam kɛ gɔap kɛ gaatkiɛn ciɛ gaat. Dee man pɛlɛɛni a jäpɛ te ni kiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ thil ti nyuur kɛn thi̱n. Ba dee ca wuɔ̱ŋdɛ po̱r. A cɛn ci lan ni jɛ bä bä wiɛ. Ciɛ na̱a̱r tɔ̱n thuk tɔ dɔɔr, thuk kɛ jäl kɛ dɔɔr ciɛ kɛ ley. Ciɛ kɛ kula ɛn mɔli. Lɔw nuɔ̱ɔ̱r bo̱r ca. Ɛ mi ci bi ruëëc. Kuayɛ niɛn thi̱n bä. Ci bi Kuoth kɛ yop. Thil ŋu. Kuayɛ thi̱n di bi Kuoth kɛ tɔ̱w dhɔlɔɔkä. Amen. Wanɛ kɛ wä, wanɛ kɛ wä nhiam thil ŋu. Biba. Jiäkɛ bumɛ, jiäkɛ ciɛ gua̱a̱r ruac ɛn ɛmɛ. Gua̱a̱r jiäkɛ lɔaacdɛ teni kɔn ka amɔn. Kɛ li̱w gaat ɛn tämɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär nyɛn tiɛni. Tin ba cieŋ ɛmɛ, tin dee cieŋ ɛmɛ kulɛ kam nhial ci cieŋ nuɔɔrä thuɔ̱k. Dhɔn nuɔɔrä cɛ thuɔ̱k. Nuɔɔrä thil ŋu. Thil ŋu Kuoth jam thi̱n. Kuoth jam thi̱n. Bɛ nuɔɔr moc kɛ kuay. Lɔc na kɔtɔ. Bye. Thank you, mama. An ba gäŋ ni jɛ bɔn, ji̱n ba lɛ wee wä nhiam. Cɛ ɛ moc kɛ moc cɛn. Ba gäŋ ni jɛ. Biba. Biba, biba. Cɛn bi riɛt. Ciɛ maar. An cɛ moc kɛ moc cɛn. Cäŋ a ruac, cɛn bi la ruac. Mi cɛn kan a ŋa̱c. Cɛn bi la ruac, ci lɔcdɛ cɛ jiäk. Inɔnɔ. Cɛ moc kɛ moc cɛn, cɛn bi la ruac. Nyam no̱ŋ ni na rikä. No̱ŋ ni na rikä. Ŋa kä dee ŋa gaat kɛ lɔ rɔm. Gaat kɛ bi ŋa kɛ lɔ rɔm. Man thilɛ luaŋ thilɛ mi rɔm gaat dee gaat rɔm di. Malɛ. Ɛ mal nyakiɛ. Tëëdiɛn di. Cɛ thɛmɛ cɛ lɔcdä puɔt. Dee tɛmɛ mat mi di ilɛp dee tɛmɛ mat kä ŋa. Well, mi di mat thin. Okay. I like to be around, so. Thank you. I'm always around. Kuɛ lɛp, kuɛ lɛp. Okay. Lɛp, ŋa̱c lɛp mu. Okay. The video live is not working. Ɛ video, cɛ lɛt kä ji̱. Well, I mean, kɛ video live kɛ guɛ ci cɔl, yi cɔl cɔl kɛ video live. Oh, cɛ lɛt guɔ mi ci kulɛ ci. As long as kɔn, it's not a big deal. Okay. But as long as jɔk ni nyin go̱r kɛ. Okay. Okay. So guɛ jɛ, what happened? Okay. Ku, yeah. Okay. Guecɛ thin a big deal ca go̱r ba ran thur ni kokor yɛ ŋa̱c ran. We see each other every day. We see how, what we look like, whatever. So min di lɔŋ o bi ran jɔw kɛ min gua kɛ min jɛ bi lat gui. Jɛn. Ready? Jɛn. Aiwa. So ŋän ci gui min ti ko la di ŋän I'm part of the problem. Ko mi ruac na mi thom mi bany kɛ piny wala te ji̱n mi bɛl ran kɛ nyin kɛ ji̱n yiro bɛl kɛ nyin ko ma there's a problem. There's a problem. But kuɛ lo kɔn nuɔri wan mɛ. Kɔn nuɔri tɔt ti kuɔl nhɔk kɔn ba lat ji̱n cuk mi takɔ ri kä cuk ɔ bɛl. Guɛyɛ kɔn i̱ tɔt. But tɛk nuɔri bɛl ɛ naath kɛn kä thil naath kɛn. See, there's a problem. Ji̱n ni ŋä bɛl kä thil ni ri. Ɛn ruac mɔ dee ruac mɔ thok. But kä ŋä, I do appreciate in nuɔri diaal. In diaal worldwide in nuɔri diaal. Ti guic raan ni yɛ wä ŋän. Mi ta̱a̱ rɛy rikä. Cu ŋä bɛl. Ku mi bɛl ŋä ji̱ gun tɛr. Ma juic kɛl gun tɛr. Bɛl ŋä ŋu. Ɛn ti mi kueth na kɛn ti kɔn kueth na ti kɔn kueth na kɛn. Mi wä ti kuoru ŋa ca kuoru ilɛ. Ɛ ŋän thi ŋän kumɛ ɛ ŋän cɛ ran kumɛ cɛ ran a yow cɛ ran kumɛ kä bɛl ina bɛl na ŋu. Mi kulɛ bɛl na lɛ ŋu kä thim lɔ ri ti däär ɔ. Ji̱n di däär di na bɛl ti däär ɛ ŋu la rɛy ru bɔ. Ɛ thim ru yɛl di mi la di yɛ ram ti däär bɛ na bɛl. Kɛn lɛ kɔn ɔ kɔn. Ɛn ruŋ thin ɔ kɔn. Bi ram mi kor tɛr ram mi rɔ jek mi kor rɔ jek. Bi ɛ di la ri jek nyam na dial. Ciɛ la ri kɛ phone bi la ri nhiam na diɛt bɛ wä gɔaa wɛ thon. Ma tɛ Jesus mi cɔw lɛ a cɔw lɛ. Ma tɛ di ti bi ja cuadɛ mi cɔw lɛ a cɔw lɛ. Ma tɛ kɛ Salva Kiir mi cɔw lɛ a cɔw lɛ. Kɔ cɛ duthin. Ka cɛ gɔaa. Ci na di mɛt. Mɔ ji̱n ti däär mɔ ji̱ na ŋä thiŋ pek. Ɛŋän cɛ rat ana yow. Ɛŋän cɛ rat ana yow. Cɛ rat ana ji̱. Lakin mi tɛ kur yieth ɔ askɛr a yow yieth kɛn askɛr a ji̱. Ti ni däär ɛŋun a rɛy rumɔ. Ɛ ji̱n bikɛ bi lɛ. Ɔ askɛr a yow yieth thiaŋ. Igar yieth thiaŋ gar igar yieth thiaŋ. Kä ji̱n ɛŋu go̱r ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n. Ciɛ la rɔ thiec pek, thiec pek, get out. Shut the fuck up. Thiec, there's no right. You don't have right. Amen. Anyway, jɛ wä ɛ bright, but bä gurɛ kɛ mi la di. Because I like to violate words sometimes. Nɛ bɛ bɛc, bɛc, bɛc. Ala mi te rɛydɛ kɛ dɔ̱mac, ca ya lar kɛ la na brany la kui̱ yi cie wä jɛ la mac. Ko jɛ tiɛ kɛ ti. Lia̱a̱, lia̱a̱ thilɛ mɔŋ. You know that. Lia̱a̱ thilɛ mɔŋ. Tɛ kɔn nɛ kɔn nuɔri kɔn nɛ kɛ mɔŋ. Yi ŋuli kɛnɛ mɔŋ bala ni rest in peace. Lɛ mi na rɛ wi̱dɛ. Lia̱a̱ thilɛ mɔŋ. Okay. So kä ŋä, look at it. Kɔŋä jɛ ti tuɔɔk. Tɛn ni tekɛ kumɛ, ti tekɛ rɛy kä Jubɛ, ti na kun puɔ̱nyni. Kua nuɔr kiɛn na bul bul jiɔ wa kueth na dhɔkɛn. Bi kurɛ biɛn. Kɔ mi jɛ la word a difference. Kɔ ji̱n bi ra duɔ bi cor ŋu bi ŋa ŋar. Bi cor ŋu ŋar. A ba liŋ na kɛn ba wä kula ŋu kuil kɔ mi yiran jiɔ pɛth. Mam kɛl mi yɛ jiɔ juar yi mo yɔ wä lol jiɔ na wä jiɔ na ŋu mɔ pɛth. Ma le yi ŋuany pɛth. Ɛn ŋäc dee believe. Ɛ i̱ wä dee kula mi ca wä nɛn ji̱ rin bar rɔk ji̱. Ɛ ca i̱ lar i̱ ji̱n cuɛr mi ca i̱ lar i̱ ji̱n cuɛr cä wä dee kɔn rom bar rɔk ji̱ wä bi nyin kä kual jɔk. Ko yalar yalar jɛ ya jiɔ ji̱n ma le yi ŋuany mɔ pɛth. So mɛ mo yo mo wa yo wurɛ ma le ŋuany mɛ pɛth ma ji̱n liɛŋ ni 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 rɔ yɛ go̱r. Ko ya ya yo ran. Ɛ jɛn bi na col am ben a bi kuth na ɛn kur diaal diaal ka SPLA kɛ ŋäc. Thim ŋäc yɛ ba SPLA ɛ 1994 ni mi nak kɛ Gaa-jaak thim ŋäc thi̱n. Mi nak kɛ 1995 mi nak kɛ Gaa-jaak thim ŋäc thi̱n. Bɛ la ni ɣöö ya nandä kɛnɛ mi cieth ri ni ma thi̱n cieth yɔlɛ mi tur. Dee wun ɛ cɛk ti kui̱ ŋɔak kɛ dhɔrun in Gaa-jiök. Bɛ ku ba. Nyɔk jɔk a tɔŋ ni. Nyɔk ni jɔk a tɔŋ ni, nyɔk ni jɔk a tɔŋ ni ɣöö tɛ na ma jɛn la gak. Jɛn la gak, nyɔk ni jɔk a tɔŋ ni tɛm. Guani ɣöö rɛt ni yɛ piny. Bɛ rɛ thi muani. Ai. Na jɛ na däk. Rɛt ni jɛ piny bä kɔn bä gak. Ciɛ ben nyɔk a yɛn thok duël a bi kɔn gak ɛn te nyɔk. Dun, ruac ni la ni thok. Ram ka ŋä ma na te riɛk. La ni thok ka wee ji̱ käny jɛ la ni wä ni ji̱ kac mi lil käny. Mɛ ley, mɛ ley, mɛ ley, mɛ la ni mɔl, yɛn ni ji̱, ɛn kɛn kɛ luɔk. Ɛywa, puɔ̱ny cɛn kɛ jɛ. Yɛn ni ji̱. Gat Col, Gat Col. Yeah, miss bä, we never talk for long time. Yeah. All right. I̱ jɛn i̱ mi̱th ɛ ji̱ kä jɛn duunɛ ni naan tekɛ riɛk kä di. Wa yɛ ji̱ kuɛ cieŋ, wa yɛ ji̱ kuɛ cieŋ ɣɔr, kä cɛ ji̱ kuɛ cieŋ dee ɣɔr. Dee a wee cuɔ̱ŋ ala ji̱ kany. Kɔn na rɛw, kɔn na rɛw ji̱ ko̱r na, nyi na, ram kɛ ma ruac kɛ. Video mɛ la wuɔy nhɔk duɔ̱ɔ̱r, ɛ wee a i̱ wa da i̱ gɔw. Ko ci ruac na thuk duëli, ruac na mi duunɔ, gelu. Ciɛ thuk duëli, cɛ nɛ ko̱r ciɛ thuk duëli, ciɛ ɣöö ji̱ kany. Ɛŋän wut Bentiu, tɔ ji̱ lɛ. But mi wi̱i̱ gaa, i̱ gaa bi thot, mi ti lɔ i̱ wi̱i̱ dhilɛ. Ey, a nyama gaŋ mɛn cɛ Col Jiök. Nyama gaŋ mɛn cɛ Col Jiök, Col Jiök, Col ɛn ba liɛc ɛn rɔɔdɛ jɔk ba lo̱k ɛn tiɛp ɛn wee ni bɛ wee dɔ̱k ca rɔɔd. Ɛ wor ga yɛ mɛr bɛ. Kä ɛ wor ga bɛ bɛ ti rɔɔdɛ guɔ bɛ ti thin kä wuma. Wor ga yɛ motherfucker, man. Wor ga ciɛ wut, ciɛ wut ɛ jiök. Ey, ku cuɔ̱ŋ ɛ duundä. Bɛ ti rɔɔdɛ wor ga. Kä wor ga, I do believe ni ŋuan ŋa̱c gua̱n tɛthin. Bɛ ti rɔɔdɛ. Ko mi ciek ɛ luek. Ɛ kueth ira diaal ɛ ji̱, ɛ in ji̱ a yo, ɛ ŋɔ, ɛ ŋɔ, ɛ ŋɔ, ɛ ŋɔ. Ya, for what? Ɛ tɛ kun puɔ̱ny mi. Kä jɛn mɛ kun, ɛ kuɛ la ci kun puɔ̱ny, kun puɔ̱ny mi wur mi dui̱. Wen yɛn ɛ video na right, in te, Nuɛr ŋuakɛ, jɔckɛ. Wur mi in dɔŋ. Lat nyin dɔɔr te yɛ ŋäc. Juɔ jɛ raar ŋäc ɛ thɔk gua̱a̱ wee thi̱n tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛ gua̱a̱ lin gua̱a̱ rɔ ruacɔ. Ɛ ɔ ji̱n ɛ gul inu. Tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ŋu. Ɔ juɔ jɛ raar in kä thɔk gua̱a̱ bɛ bɛ nyuth thi̱n kɛ ɔ lëëp yɛn ɛ kui̱c ɛmɛ bi yɛn ɛ bɛ näk bɛ kulɛ wunikä. Ɛŋa. A kundi. A kundi. Wula ji̱ gra ja̱ kun nyuɔn. Gulin. A ji̱n wä. Gua̱n ɛ dee cuɔ̱ŋ wä juuc yɛn raar ba bi näk kä ca moc kɛ gua̱a̱t tɔt ɛ thäl bɛ ca wä kuany ɛ la diɔ̱ɔ̱n nath kɛ ɣöö tɛ mi thil wä cɛ ruac tɛ ce̱t ca woc. Ɛn kɛ yɛ dee woc ɛ walɛ. In ka ja kuɛ la ŋa̱r ma. Mɔ juŋ ɛ ŋa̱r ɛ gulin. Ɛ gulin. Okay, gulin kuɛ luɔ juŋ ɛ dinɛ mi ŋäc ŋuan kuɛ jiök gulin ɛ gualin ɛ. Ɛn ji̱ nup mɛ ku dak ɔ mɛ ku riɛɛr yiër anäk rɔɔdɛ rɔɔdɛ min ɛn ja̱ŋ na diɛn rɔɔdiɛn. Ɛŋu la riɛɛr dukɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɔ. Yiëmɛ thiec. A gualin kä cɛ caŋdä. Ɔ thiec ni yiëmɛ thiec. Ey, ciɛ mi dee kɔn bɛli jɛ, bɛli jɛ. Kä ŋu yɛ thiec ɔ? A gualin kä cɛ caŋdä kinɛ nɛn jɛn, riɛk kɛ di̱t kinɛ. Well, ci jin tina thin, but luan wä cuɔ̱ŋ. So mɔ gul in thok di ti gar puɔ̱ny ni kun, ɛn ji̱ Sudan mi ku dak ɔ. Rɛy gac, rɛy thɔŋ mi kä bi a Warap ni ŋɔt diɛn rɔ diɛn. Thɔŋ mi kä Barkadhal, kä na diɛn rɔ diɛn. A riɛm la riɛm mori. Ji̱n ti tɛ mi ŋäc ithin. Cuŋni, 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 cuɛ lat inɔnɔ. An tɛ kɛ ɣöö jɛn ɛn ŋi̱i̱c ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn, a cien bi rɛ wä gua̱t dɔ̱diɛn can bɛlɛ, can bɛlɛ. Ci kɔn, ci kɔn. There's no big deals. Mä yirä mä tɛ mä dun mä tɛɛrɛ kä lat. Ciɛn ɛ tɛr kɛ ŋa̱t, ciɛn ɛ tɛr kɛ duundan, dɔ̱ŋ dee lɔ lar riɛt dɔ̱diɛn, ci ɣöö tɛr riɛt jiäk dee lar bä. Lar ni ɣöö. Kä la, thiec ni ji̱, ciɛ thiec, ciɛ thiec. Bä, dee kulɛ thiec di bä kä cɛ ŋuɔk kɔn, cɛ wee ca bi lony ɛ gua̱ndit bia ŋu kulɛ lɛl. Okay. Yɛn ci ɣa̱c ɣöö bi, mi cia bi ben. Ci gɔaa, ci gɔaa. I like that, ci gɔaa. Mi cia kulɛ nɔ, cɛ mɛ yɛl a jɛ thokɛ, cɛ wee mal ba disown. Ɛ mal wa disown. Ɛ Junub Sudan kɛ li̱w, thilɛ wɛn bi in, ni wee cuni, thilɛ jɛ käran. Wanɛ mɛ, ci ni la, wanɛ mɛ ka America ni la cu ŋa, guamɛ la ŋuany mɛ. Thilɛ la mi lilɛ kɔ the tem la de. America government will go in and will bring the whole thing. Thim yɛlɛ sanction mɔ bä yinɛ kɛ jo sanction ba du. Sanction yɛ kɛ quality. Tell no we have to kidnap them. This is a sad. America take serious. We do the same way of type. So ini ngwa ta thin ngwa mɔ jine di. Ey, wer kɛ wä gurɛ yɛ wira bak. So ɛnyɛ wal, ɛnyɛ ngwa ta thin ngwa mɔ. Mɔ rɔy lɔr ba ŋɔ ko America yi wä ɛ ba ka sanction. Ŋän yɛ kɛ jɔɔn sanction mɔ cɛ lɛ dee kɛ kɛ ni di kuel cikɛ liŋ. They are uncivilized. Ɛn ɛ wuni dir te bä rɛy ɣɔɔ. Wur mi bä rɛy ɣɔɔ bi tur ku jɛ ti mi liŋɛ. Ŋi̱th kɛn ŋi̱th kɛr kɛn ŋi̱th ɣɔɔ te dee rɛy diɛn. Same. Ɛ sanction ca liŋ kɛn ci lɛ. Ɛn we have to take action. That's what I say. So let's see what gonna happen. Gora ala. Ko me ja ba ri me je humiliate America le je. Ko East African wor in ja bi kra wa America je wur me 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 je. Mo ke yu America cham yu America ken. America muc kä yio̱w, muc kä yio̱w, muc kä yio̱w. Ɛ gɛ wur mɛ wur mi jiääk. Now America realize what? This is not real. Ram kɛn mi dee bɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ram te di. Mɛ lɛl kɛ thok thok kuɔth yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ku cɛ thok ray media. Ɛ wur nyi nyuɛn ɛ ya cak nyɛ nɛ kiɛn ɛ thilɛ luɔr. Kɛ wur mi gaar na diɛl gaar gun tɛɛr baar rɔ jɛ. Baar gaar nuɔ̱ɔ̱ri diɛl kɔn ɛ jɛ nhɔk kɛ riɛm wä jɛ. Malɛ yɛ. Ɛ? Ji̱ lar mi kɔ ma. Ɛ, go ahead. Te ja̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ te ni kɔn kɛ duer kɛ kɔn ŋäc kɔn ta̱a̱m tekɛ ja̱ŋ. Kɛ kɛn ja̱ŋ cikɛ ji̱ kumɛ. Ni mëë tɛrɛ kumɛ SPLA. Cikɛ ji̱ kumɛ. Lakin ci kɔn ben support. Kɛ duundɛ lät kɛnɛ. Ɛŋa dee kɔn kɔn bɛ lɛ walɔ. Back up, back up to us. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ciɛ ma ba tuɔɔk ci gua̱a̱th thuɔ̱k cɛ däk. Malay. Malay. Limba bi bɛ rar. Limba bi bɛ rar. Riɛk ɛmɛ mɛ lat kɔn ɛ temɛ ɛ dueran. Ɛ kɔn wä ri ja̱a̱ŋ tɔ̱. Ɛ dueran ŋuɛn lelɔ. Ɛ riɛk in nak kɛ jɛ Taban Dɛŋ temɛ ciɛ kɔn. Ni Taban Dɛŋ ɛ nuɔr. Ah, nuɔr. Okay, kuɛlɛ dueran ŋu ŋuɛn lel. Can wä dhɔŋ ŋa mä wanɛ mac ba kɔn wut jɔ duerun. Ɛŋu can na gak ɔ? Kä dhɔr dhɔran. Ma ladɛ Malay ya. Malay cia guac ladɛ ni ɣöö di ɣä. Ladɛ ni ɣöö mɛ nyieth, ladɛ ni ɣöö mɛ nyieth kɛ ja̱ŋ ɔ. Tëë kɛ kɔn kɔn weri kɛ ku kɔn ja̱ŋ lɛ support. Absolutely, absolutely. Kä dee wula ɛn 100%. Jɛn ku lat ɛmɔ ya lat ni ɣöö tëë kɛ kɔn, yes. 100% kɔ gat ji̱ mi lat ɛ kun puɔc. Wun nuɔrɛ mɛ ruac ɛ ruac inan kä nakä ni ji̱ cien yɛn. Ɛn duel dee kun ɛ bɛl ɛ ja̱ŋ di. Correct. Ɛ ja̱ŋ kieth kɛ jɛ thilɛ nuɔri. Correct. Kɔn nuɔr la jɛ wurɛ kula dhor ŋun ɛn wä gat gual in ɛn wä wurɛ bɛ nɛn mɛ wä la dee wä kɛ ciodu. Ɛ kɔn nuɔri nan nan nan. Ɛ jɛn ɛ ca lar naŋ nɛ rɔ kɔn thilɛ kɔn mal naŋ nɛ rɔ ɛ jɛn ɛ bia luäŋ. Solution. That's all the solution. Mɛ ran mi nɛ kɔn nuɔri. Gat guaydu mi yiëë mi nɛ ma ji̱n kui̱ ŋɔa. Gat muɔlin mi la dee bɛ wec nuɔri dee kä ciɛ näk ma kui̱ ŋɔa. Wec Nuɔ̱ri a wä banɛ näk kɔ Nuɔ̱ri. Ɛn ja̱ŋ ɛmɔ ja̱ŋ bä nɛn bɛ guic ni na rɔ diɛt. Kä banɛ ni näk. Maley. Maley. Ma bi kɔn kɛ bäm pɛl lɔ kä Salva Kiir Mayardit cɛ Gäräŋ Mabior cɛ lar nɛnɛ cäŋ ni guur i̱ dueeni jɛ mac. Ɛŋu bi kɔn kɛ bäm pɛl lɔ? Cal a buk bi dee cal ga. Detail ga ŋa, I know what I was. Yes, ci kɛn ɛ kɛn mɛ daar. Ya, kä mi ci kɛn ɛ ku lar nɔ, ŋu dee kɔn ɛ ku lɛ pɛl ɛ kä kɔn nak ɛ ni kɔn. Luɔt ɣöö car ɛ näk. Banɛ min nɛ. Nyɛ luaak mi yi ruac jiɛk ciötdä. Ca wa̱i̱ kä wäl matɛ. Mi wa̱i̱ ni waŋ ni ka i̱ kiɛŋ nɛn. Thil kɛ wi̱i̱du. Ɛ thil ɛ kui̱. Wa̱i̱ kiɛ bä kiɛ bä ni ŋuɛk bä wa̱i̱ jiɛk. Ɛ ɣän ɛ jɛn ɛ nan ɛ la ɣöö ci nɛn ɛ nan ɛ guiɛ ji̱ nan wa̱a̱ kiɛm ni ji̱ thia̱k nɛnɛ. Wa̱i̱ yɔt kɛ mɛn dɛk bä wee wä. Ɛ mɛn dɛk ɛ tekɛ bɛ̈kdä. Ɛ nyɛn nɔ, ɛ nyɛn bi lät ni jɛn. Ma jɛn lia̱a̱ banɛ nä thil ram mɔ durar bi dhil li̱w anyway. But why nɛn ɣɔŋdu yilɛ ni kä wäl mat kɛ story kɔn ti la wä ram thin bi rɛ nyin tɛ nyin wä kɔ. Ɣɔŋdu mi jɛn why nɛn nɛ. That's it. Ɛn jɛn bi kɔ luɔŋ kɔ America mɛ ma ka laŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ya a ca ŋun nä kuth rɛ mɔ jɛ. Kɛn cɛ tɛɛ kuth na ka America ci bi. Ɛn jɛn tɛ go̱r bä kueth kɛ gua bä ran jiɛ thin ɔ. Ɛ jɛn lac puɔ̱nydɛ. Ba cɛ bɛ rɛy ni ɛ kuɛn. That's it. Ti mi go̱rä. Ma cɛ dual kɛ nyam a gaŋ a tɛ a ɣän ɔŋ a jɛ a ɣän ɔŋ wee wee. Guecɛ rɔ la col a la wee. Bɛ ben pɛth a wec a ta̱a̱ thi̱n. Ɛ col kuɛ na kuɛ thira. Ti ni kɛ rɔ ni mɛ kɛ wä ma. Takɛ wä mɔ right now. Nɛ yɛ bia raa mi liɛl dun mɛ ŋɔth kɛ ko̱r dee liɛl ŋa ŋɔth mi jiɛ jiɛ mi ciɛ ciɛ mi dun thil luɔr dee liɛl ŋa ŋɔth dun thil ŋa kac. Ruac na kɛ media ni nyuura bi ran jiɛ ni ku, like, for real, are you fucking crazy? Ɛ bia kɛ jiɛ ya yo bia ɛ bɛ liɛl dun mɛ ŋɔth. Maley, ŋi̱ci, ŋi̱ci. Ɛ bɛ kamat bɛ liɛl dun mɛ ŋɔth. Ɛ ŋa ŋɔ liɛl ŋɔth. Maley. Ɛ? Ɛn yɛn cuɔl ɛn täämɛ te yɛn kɛl kɛ Omaha. Yeah, te kɛ Omaha, anɛ wä ci lɛ. Kä mɛ kul ruac jiäk ɛn ɔmɔ kä ti kɛl kɛ nyɛ cuɔl puɔ̱nydɛ kä nyɛ cuɔl ɔ kueth ɛ kɔn. Kul lun ŋu. Ɛ ruac jiäk kɔŋ bɛ liŋ kɔŋ i̱ yɛ ca di wä dhɔrɛ bɛ wä bi ɛ bä rɛ bä liŋ bɛ ŋuɔth ma te. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ dhɔrä bi kamat ruethä. Ca bi wä dhɔrɛ, but wa li ji̱ thi̱n ɔ kɛnɛ cɔw rɛ wor guy is different story. Okay, mi dee lar in dämɛ. Different. Let me tell you, let me tell you something. No. But bɛ ji̱ gua bi li ji̱ thi̱n ɔ. Ko story tɛ Walmart, tɛ Walgreens, tɛ kɛ gas stations. Kɛnɛ wor guy gua ji̱ thi̱n ɔ nyɛ ca bi lat kɛ. Ko ci ji̱n, that's not my business. I don't want to talk about it. A gar col lɛr a ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni mi lar ɛ jɛn ɛ. Col mi kueth ɛ na kä tëë kä Omaha kä ŋi̱ci dhɔrɛ. Do something mi ba ji̱ nɛn kɛ jɛ ɣöö ŋu ci lɛl ɔ. Ca bi wä dhɔrɛ, I'm not stupid. Ca bi wä dhɔrɛ, but bɛ ji̱ wa ji̱ thi̱n. Wa kä col mi ciɛk bi ɛ lɛl ŋu. Ci gɔaa ni ɣöö nyieni. Dee ci rɔ tun. Dee ci rɔ tun. Lakin wor ga̱a̱c nan, wor ga̱a̱c nan ja̱ŋ nan. Ja̱ŋ ŋɔk in cɔl i̱ wor ga̱a̱c min te kɛɛl kɛnɛ nyɛ cuɔl. Min kui̱ nyɛ cuɔl a ɣec i̱ kueth ni na. Cu ci jin bä la ruac thi̱n ku päl jɛ kɔ ŋa̱c lotdɛ. Okay. Kɔ ti nɛ kɛɛl wä ni mɛ, I know exactly. Ɛ riɛk wä mi kueth ji̱ a yɛ wä mi lil ni ŋɔth, wä mi lil ni ŋɔth. Bi lil na ŋɔth ci rɛy duël bi dhil bi raar bi wä thuk bi kun kɔ. Ɛn guɔ wi̱i̱ kun kɔ ni ɛn guɔ la idu. Jɛn guɔ bi la ithin. Thank you. Ɛ jɛn guɔ la idu. That's, I know American law. Cɛ ben duël bi duël bi dɔŋ. No. But bi jiɛ guɔ wun a dial rom thin. Thank you. Thank you. America ji̱n a dial, ji̱n a everywhere. Dee ji̱n a cul dee run den jiɛ kä gas station, den jiɛ kä Walmart, den jiɛ anywhere. Without knowing. Ɛ ji̱n ma liŋ ŋuan la kueth ŋa̱n ɛ den jiɛ. Okay. So it's different. You have to do it smart way. Ɛ nya cuɔl kueth naath inan kɛ jɛn duel na ilɛ kɛ ji̱n. Dhɔk nɔ nyɛ ŋuan bɛ kun la kɔk thin. Bɛ dhil wä thuk. Kɛnɛ wor ga̱y bi wä thuk. Kɔn thuk wä na diɛ thin. Bikɛ dhil wä gas station, bikɛ dhil wä Walgreens, bikɛ dhil wä Walmart. Ɛn gua̱a̱ mɔ nyɛ gua̱a̱ wi̱lay bi cɛ dɔany thin. Na nyɛ gua̱a̱ cɛ thin bi cɛ dɔany thin. Ɛn ɔ ci dee la na dial. So none my goddamn business. But me la, I don't like it. And I will never tolerate that. Thilɛ thiec man mi ɛ mi liɛpɛ liɛlun liɛlun ji̱ IO. Well, IO mi ku liɛl IO wee ji̱ kä wul mat bɛ jodi. Ɛ ji̱ liɛl IO rɛn. Ŋäc yɛn mɔ ruac ci lat ɔ tɛmɛ ŋäc min ca lat thi̱n. Ca wä rɛt kɛ luaak i̱ cɛ nyam i̱ cɔl i̱ col i̱ cɛ kueth mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Lo̱k kɛ jiɛk kɛ lo̱k mi jiɛk kɛ naath. Okay, i̱ kueth wun ti lɛl ɔ. A wa kueth mi jiɛk kueth ɛ wa ca lo̱k kɛ lo̱k mi jiɛk kɛ naath. Ɛ a lo̱k ji̱ naath kä ji̱ naath kɛ ni kueth ji̱ a yɛr kueth ji̱ a naath. Ɛ jɛn dhɔr ɛ jakä lap ni thi̱n. Ɛ jɛn dhɔr ɛ jakä lap ni thi̱n. Ɛn yu ruac thi̱n ti kɔn ti kɔn ruac kä media mɛ. Ni kɔn ruac kä media thaŋ ni ji̱ lɔrä. Lɛ ti la nhɔk nɔ kam ni jo̱o̱n ɛ nhɔkiɛn kɔ ji̱ wur. Ɛ jɛn ɛ wur kä lat ɛ mɛ a lat ɛ wur diɛn bɛ wä nyɔl lat lat nuundɛ ɛ ram mɔ thilɛ lɔr. Thank you. Mini ciek bä mi wala ni ciek wala ruac mi ala ciek diɛn mi wun bɛ nyɔlɛ ɛ ciek bä thilɛ lɔr. 'Cause these are defined. So ɛ ji̱ raan kɔ rietku your own principles. Ruacniku, ganuniku ɛ kɛn kuc ja ji̱n ŋa̱a̱. But kɛ wee ala rɛ ŋu, wee ala rɛ ŋu, wee ala rɛ ŋu cä ruac thi̱n. Got nothing to me. Oh, you talk over there, over there, over there, over there, or whatever reason, whatever. I don't care. But ci jɛn big deal kä ŋä nɔ. Wa ca luk mi jiäk. Ɛ kueth ci kueth ŋä kɛ cu lam wa ca luk mi di̱i̱t ni. Thilɛ ran na thil mi dee ma lat. Hey, no, I like it. I like it. Cɛ nɔ duɔr bä ko. I think I put in one of my page, my radio stuff. Cɛ jɔw dum dee yɛ kueŋ kä. I think min kin kɛ jɛ. That was me. Thank you. Cɛ dee thuk a lar duɔr cɛ na dee. That was me. Cɛ dee thuk a lar. Your voice. Wa ca luk along, wa ca luk along. Ko wa kueth ni kueth ŋa. A wa kueth mi di̱i̱t. Kä nyɛ cuɔɔr cɛ mi di̱i̱t, cɛ mi di̱i̱t. Cɛ mi di̱i̱t mi ciek mi di̱i̱t lɔŋ cɛ pal. Ɛn ɛ kuan lɛ wä thi̱n, wanɛ thi̱n. And that's why I take your voice. Yeah, when you are two one freedom of speech, and I put the picture on your phone, and I put your voice in it. That was me. Mi yiëë ŋäc tak ɛ la technology things, okay? I'm not playing with that. Jɔw du mi wi̱i̱ ji̱ kɛ gua yɛ ŋa, gua yi right thing kɛ bi life du. Cɛ no, and then it's only chol kum, yeah, kum together. That was me. Bi la thok kuɔth. I don't play with that. But I like the way you Ai ɣöö ko̱rɛ ca bi luäŋ ɛ mɛ cä jɔw jäŋä mɛ ruac thiaŋ nɛn ni nɛn ɛ ɣa̱c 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 ko̱rɛ mɛ lɛny ɛn ɛ ko̱r Pajut. I̱ ca na kɛp guam ɛ ca cä li̱w ɛ. Well, ɛn ko̱rɛ duɔ̱p diaal. Cɛ ji̱n ni ŋa̱c mɛ liŋ jɔk kuthi nyɛ cuɔl yɛ liŋ. Nyɛ col min moc kɔn, yɛ kɔn attack first. Mɛ liŋ a jiɛ a yodi kɔn ŋun de kɛl kɔn. They were fine. Yɛ thur de wun nan. Cɛ nɛnɛ cɛ jek. And then, yeah, yɛ ruac ni kuɛn thin. And then after mi nyɛ jek nyɔk yɛ lɛt. And then yɛ thur de yɛ nyɔ noŋ nyɔ. Cɛ jɔk rum nyɔ kuɛn thin. So this is how we fight. We can fight in different kind of ways. Cɛ na dɛk. So we are lo ram lo jɛ ŋaw rɔ. Yeah, I will find tomorrow. Bä ruac irun bä loc thi̱n kɛ ruac ca lat ɛ dhɔl. Thank you. Dhɔl ŋa̱ni? Ɛ ti dhɔl i̱ ruac ni. Kɛn ri. Ɛ ti kua nyakiɛ correct. Ɛ ca kor. Kä ku ruac ni kɛn bä. Ku ɣöö nɛnɛ. No, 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 ca kor nɛ, ca kor rɛŋ kua kor rɛŋ ni puɔ̱nydɛ. Wa cɛ dee kueth. Ɛŋu mi lɔ jiɛt ɛŋu lɛl kä ɛ kueth jɛn ɛn ɛ gat culɛ. Lɛl mi lɔ ɛ kueth jɛn ɛn. Kɔ ŋa̱c jɛn ɛn kä Nuɔr community all time la yo wur ni ɛmɛ li ŋuany ni kueth nath. Tɛ mi yɛl jiɛt lɔac. Ɛ jiɛt lɔac. Mi kɛ gua̱ndɛ mi lɔ jiɛk ɛ jɛ mi kɛ inɛn kä kɛ jiɛk tɛn mi bi ɛ kueth. Kɔ thi wɛn jiäk ni jɛ bi lɔ ji̱ bi jiäk. Mi wi̱i̱ kueth tɛk ni jɛn lakin wi̱i̱ ji̱ bi liɛl dhil ŋɔth kɛ ko̱r. That's how. Thank you. Ko ni jɛl kueth ti yɛn a Dɛŋ Tɔŋ nɔ, Dɛŋ Tɔŋ mɛn ɛ waŋ ni nɛ mali. Ɛn ji̱ in di̱i̱n an ti jɛ nɛ an dɛ wä piny kɛ liɛl kɛ liw. A ba bi a bɛ lɛ ni kɛ ŋut kɛ lɛ ray piny dikɛ wä piny ni. Bɛ koth ti wen jiäk ni jɛ nyɛn kual kueth ni jɛ mɔ. Ɣän kueth ɛ ŋo̱ lɔc jumɛ jiɛɛn wur. Cɛ ɣän bi rɛn koth ti wen jiäk ni jɛ biɛ ku lɛl di. Ɛŋu ram ni diɛl kueth ŋäc jɛ kä America wän mɛ. Cɛ diɛl rɛy kä America wän mɛ mi raan nɛn waŋnɛ di raan nɛn waŋnɛ a ŋuŋ ki ti ram mi di kuɔŋ ŋäc ŋäkɛn thaŋ diɛn bɛ wä malɛ ŋäc jɛ. Malɛ. Malɛ ŋi̱i̱c jɛ mɛ lät mɔ. Tëëkɛ thuk in ɛ kɔn thi̱n tëë ciekɛ ti thi̱n cɛ ciekɛ ti thi̱n jiök ɛnɛ nɛ ji̱n cua jäl kɛl yɛn ɛ nyɛ luaak ɛ nyɔk kɛ nyɛ luaak ɛ jɛ ni ram mi jiääk. Tëë thuk in ɛ wä thi̱n wä nɛ kɔk ɛ kuän thuk Thumaliani. Thumaliani ku kɛn a la dɔl la ɣän ŋi̱c in weri la näk ɛ cakɛ näk mëë la ka nyuɔth kɛn ɛ kä ŋa̱t ɛ kä TV. Inɔ mɛ danɛ ci nɛ cop inɛ kɔn a rɔ lo̱ŋ nyi̱t i̱ ɣöö nɛ i̱ ba na ŋa̱c kɛ na nueeri. Mɛn cä ŋa̱c ci cä nyi̱t i̱. Yeah, cä nyi̱t. Yeah, cakɛ jiök nyi̱t i̱ cakɛ jiök mi. Ɛ jɛn cakɛ jiök mi cia kɔk ɛ kuän ɛn i̱ wiaa raar i̱ bɛ lɔ tok. I̱ biɛ lɔ tok cakɛ jiök i̱ bɛ puɔ̱nynɛ history bɛ riɛɛr i̱ la bɛ ɛ ba cɔl i̱ kum. Cä ben cä kuäär jiök ɛ kuäär jiök ɛ kuäär ɛ cä jiök ɛn ɛ nuäär. Cɛ wee ji̱ nuäär mi cuat i̱ cɛ jiök ɛ nuäär mi cuat nyɛ luaak ala ɣöö nɛy ti cia nyuuth thɔ̱n kɛ ciɛ mari. Ala dhɔl ti dɔl na tini. Mi ŋi̱c ɛn tɛmɛ kual ala ri kɛ ɣöö ti kɔn kä America ɛn tɛmɛ bä ko̱t tuɔɔk ɛn tɛmɛ dueer kɛ kɛ. Cuɛ jiök ɛ pälikä pälikä. Ɛ nɛy diaal kuël ɛ cɔl. Cua cɔl i̱ nyirɛ kɔn wa nɛy jiök i̱ yio̱o̱kun i̱ kɛ ti luɔc kɛ jɔk i̱ wa nɛy nyɔk ɛ rep kɛ kuän. Kum. Wa. Dee na wä ni kä. One time, takä Seattle, Washington. Aya. There's one time, cɛ wä Seattle. Yes, ciɛ kɛ thin cɛ lar cɛ jiök ni nyɛk cɛ jiök i̱ cuarɛ jäl kɛl yɛn ɛ nyɛ luaak nyɛ luaak la na wee dɔp ɛ ko̱r. Ala wee jɛn ɛ ko̱r lɔ tɛɛr kä ruaadɛ kɛ na ɛ jiök i̱ cɛn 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 cɛn. Ɛn. Seattle, I went there, cɛ wä thin one time, only one time. Okay. That was a drama. Mi dual i̱ cu jäl kɛɛl kɛ ɣä mi jäl kɛɛl kɛ ɣä bi tekɛ riɛk. Ko wacɛ cuɔth i̱ gua̱a̱r lual ba kɔn duecɛ bi pek ɛn a gɔaa ni ɣöö bi ŋɛɛny. Cɛ wä Western Seattle, in Latimo same drama because why Western Seattle tɛ gar bi tiɛw ti thin tɛ ŋa̱cɛ. Jɛn. Kä ŋän bakɛ business ni kɛ jɛl ŋä go̱l la tɛ ti mɛ go̱r kɛ thin. Okay. Mɛ kä jɔɔ ŋän ba la ni nyin kä dit go̱r music ni kä kɛ ŋun kɛɛl. Yaŋä jɔɔ ti ni kɛ ruɔy guɔt. They take me around, they drive me around. But yeah, but ti ŋäc nyin wä ca la rɛkɛt. But kä ŋä bä was not none of my business. I know. Mɛ luny jɔw gua ba thin, mɛ luny jɔw ben wan, yeah, okay, fine. Ko ŋäc kɛ ciɛ jɛ. If you try to show that ŋä kä ŋä ŋän mɛ lɛ. Ram mi thil riɛk raan. I don't have problem with. Ɛ riɛk du ji̱n mi wi̱i̱ lat ɛ ɣöö ɛ lat ni nyin nath, ɛ lat ni nyin nath, kä nyin ku bakä dhil lat. 'Cause that's what it work. That's how it work. So I look at it in different kind of way. Like right now, kä kɔn nuɔri mɛ right now, cɛ liŋ wänɛ, cɛ show mɛ wi̱i̱ wänɛ wä cɛm. Cɛ cieth ma thin mi yɔl nyamal. Wala nɔ Riek Machar mɛ ya ku, cɛ la thok nuɔri mɛ jiɛr. Kä video ni ruac kɛ thi̱n kɛ rɛy lim col. Lim Nyankun. Ruac kɛ thi̱n kä video diɛn yɛ guic wänä. Yɛ lɛ nɔ jɛ nɛ Riek Machar mi a cany nɛ kiɛn. I don't like that word. Kɔ thil ram dee cany nɛ kiɛn kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ki, so, mɛ yɛ guic, ŋän ka̱c lɛ video, yɛ guic wänä yɛ guic video diɛn. Kɔn kɛn nɛ te problem. Ɛ kɛn, ko ɛn nɔ guun nɔ bi na kuɛ thut li, ɛ nyin go̱rä kɛn. Thil ram dee cany nɛ kiɛn. It will never happen. Ɛ mɛ li mɛ, la li kueth na thi, ɛ wal in wal in dee kuny kɛn dɔ. Thi dɔ mi la rɛ mɛ li la kueth na, kɛ ŋu la ti liɛl mɔ, kɛ mi ku liu yi gɔaa. Thilɛ jɛ. Okay? Ruac mɔ, ku kɛ thin ɛ kɛn gaa jiöl tɔ. Ma te lim Nyankun mɔ. Kɛnɛ mi yɛl Nyakɔŋ, Nyamal. Lim Nyankun mɛ da, lim Nyankun cɛ ruac ɛ gɔaa ko jɛn jiök ni Nyamal. No, kɛ ruac wa, ma yi ŋa wa ŋa. Kɛ ruac. No, cɛ ruac ɛ gɔaa kɛ gua̱a̱ndan ko cakɛ liŋ ɛ mɛth. Ala jɛn, ala jɛn lim. Kɛ liŋ, kɛ riɛr bɛ galɛ rɛ mɛ, o, ci ti ni ni. Ɛ riet, mi tëë riet mi cɛ lɔ la, riet in ta̱a̱ thi̱n, ɛ riet in dan in thiec yɛ nyɛ, nyamɛ cua cu kac raar, riet in thiec yɛ Nyamal. Ko mɛ naan cɛ. Ruac ni kiɛn diaal, I don't care, ruac ni kiɛn ŋa̱th in kɛn diaal. O wec nuɔɔri mi ti na rikä, ti na bɛl rɔ diɛn. Cuŋni, cuŋni, inɛnɛ Maleyä. Inɛnɛ Maleyä. Mɛn jiök ji̱ ala ruac ɛn da̱a̱n ɛ ci kɛn ɛ lat. Ala puɔ̱ny lim ruac ɛn da̱a̱n ɛ cɛ lat cɛ. Liŋä din ŋa̱cɛ ciɛ lo̱k, liŋ ŋa̱cɛ ciɛ lo̱k. Ala ruac ɛ ci kɛn lat kɛ go̱r ɛ wä ba i̱ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ruac ɛ ci kɛn ɛ lat ɛ. Puɔ̱ny nɛ lim ruac in cɛ lat kɛ ɣöö cɛ lat ɣöö nɛ jɛn. Cɛ kɛɛr kɛ kui̱ Riɛk Macar bat kɛɛr kɛ ɣöö ca Nuääri diaal cakɛ dee kuɛth. Ci jɛn. Ɛ jɛn ɛ lat. 50%. Ɛ ma jur na kɛ cor ŋa ci jɛn kueth ri ci jɛn kueth na ɛ ma puɔ̱ny nɛ lim ɔ yɛ kui̱ kɛ redi kɔ. Mɛ jɛn li̱w na kar mi tɔ yuɔr käm jiɛ ayɔ wä jiɛ ayɔ yuɔr käm jiɛ ayɔ kä ko na thɛ ci jɛn lim. Ɛ lim mi diɛn wä. Yes, ŋa jɛ jɛ lim. Okay, and then what happened? What's the difference? Ɛŋu mɛ na diɛn ɔ? Bi ji̱n di mi ji̱ lɛl ba i̱ pälikä bi di diɛn nyɔ cɛ ji̱n ɛ ŋa kä Nuɔr community. Ɛ ram mi ja ba mi jur nä jɛn ɔ ba ri mi cɛ yiɛn jɛn kɛnɛ Dɛŋ Tɔŋ. Ɛŋu jɛn thol ɛ dɔ? Dɛŋ Tɔŋ ɛ Dɛŋ Tɔŋ ci ji̱n ju kɛn lim, lim na kɛn Dɛŋ Tɔŋ dee rai kä video live every day. The time. Cikɛ ŋa̱c, cikɛ ŋa̱c, cikɛ ŋa̱c ɛrɔ. Okay, ɛŋu nɛ thol na gari. No, ma na, no, cɛ jɛ, ma lat ma na lat ni liɛŋ an cɛ liŋ kɛ gua̱a̱th tɔt in cɛ ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ cuɔl. Okay, lat kɛ jɛ kɛ bee caŋ i̱. Wuri yɛl put kaŋ riɛm cɛ yɛl kui̱ Dɛŋ Tɔŋ. Kɛn nyɛ lim yɛl nun lat mɛ. Ko kɛn jo nɛ nana. Kä cikɛ jɛ ayo. Ɛ kumɛ diɛn dɛ kɛn a pɛr mi te liɛl yɛn bɛ ca kuar kɛn lat ɛ kɛn. Ɛŋu yɛn thol lat ɔ? Ɛ ci te cuɔ̱ŋ. No, no, ci te cuɔ̱ŋ. Ko ci pɛn kä mɛn kula rul. That's why I don't like the whole thing. Yes, yes, yes. Ɛn Dɛŋ Tɔŋ jɛn Riɛk Macar yɛn kui̱ Dɛŋ Tɔŋ. Kä Riɛk Macar yɛn kui̱ wurɛ jɛn lim nyaŋ ŋɔn nɔ lim nyaŋ ŋɔth. Te jiɔn a nathɛ nathɛ. Ko te pɛl manikiɛn. Te pɛl manikiɛn cikɛ ji̱ ayo. Te kumɛ diɛn. Ya Riɛk Macar yɛn kɛ nyin kumɛ diɛn. Ɛŋu yɛn thol lat? Ɛ ci te cuɔ̱ŋ. Ɛ din a rɛy kɛ bä nyɔk. Ɛ Riɛk Macar mɛ a yɛn wuri a Dɛŋ Tɔŋ. Tɛ ɛ Dɛŋ Tɔŋ, Dɛŋ Tɔŋ, dee puli wä puli. Cubi muɔn, cubi muɔn. Dee nɛ Dɛŋ Tɔŋ mi ɛ jiɛ. Ey. Cuɛ, no, cuɛ jɛ ji̱ cal ɛ yɛn, ɛ wec ku cop ɛ ti tëëk ɛ ti ŋa ti raar cu lɛ diɛɛr cu raar lɛ nɛk bi kɔn kulɛ wä nɛk ka Africa. Kä mɛ ŋu ruac kä Nuɔr community mɛ yɛ mi ji̱ lɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bi ɛ loc kɛ loc ɛ ci loc ɛmɔ cu diɛɛr kɛ ŋuɔ̱t ɛ mi ɛ kuëth bi ɛ loc kɛ kuëth, that's it. Kɛ ɣöö kuëth ɛ ca bi pɛl mi ci raan i̱ kuëth bi kuëth kɛ ɣöö ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn bi kɛn ɛ kul ŋa̱c jɛ gaŋ kɔn kumɛ kɛ ɣöö ci kumɛ dun bi ja̱ ba kuëth ɛ kulɛ biɛt cɛ bi tuɔɔk. Ɛn ni Dɛŋ Tɔŋ ina pär kɛ mi la jiö na ɛn ni Dɛŋ Tɔŋ la ba jiŋ lɔ ba ŋä ti kumɛ go̱o̱r gaŋ Nuɔri at the same time yɛn a jiö ŋän kuɔr wayami. What? Thilɛ Nuɔri ti gaŋɛ. A kun kɛcɛ. Näkɛ ni Nuɔri. Kä gun tɛɛr i̱ wec, gun tɛɛr i̱ wec. Di ji̱n di kɛ ji̱n gun tɛɛr ti rɛy nath ba i̱ kulɛ di. Kä walɛ kɛ Nuɔri kɛ rɛ mɛ ram gun tɛɛr. Oh, cɛ gua̱dɛ. Gua̱n tɛɛr mi te rɛy nath ciɛ thuɔ̱k cɛ gɔaa jiäkä. A jɛn tekɛ ta̱a̱, a jɛn tekɛ wut ɛ cɔl i̱ Ga̱a̱c ɛ la ben ɛ ruac jɛn ɛ kual ɛ thiec pan i̱ jɛ ji̱n Ga̱a̱c ɛ ŋu ci kini wut mi cɔl i̱ Salva Kiir Mayardit kini ɛmɛ kɔn dɛm la kuth ni Riɛk Macar lut i̱ ji̱ni. Kä ji̱n tikɛ ku cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuɔri. Kä jɛn tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuɔri mi tɛɛrɛ. Ɛŋu la wi̱i̱ a kueth ni Riɛk Macar ɔ? Ɛ Nuɔri mɛr rɔ̱diɛn rɔ̱diɛn. That's why ni lo̱k jɛ ruac mɔ ci na di mi mɛr. Ɛ thil ram mi dura wi̱i̱ muɔ̱n mɛ ji̱n thoth cuun bi dhilɛ. Mi tɛ cuun mi la di la kɛ. Ba i̱ liŋ ni wä kɛ ba wä yɛ ŋu la di cuundɛ ɛ cuundɛ. Lakin mi ji̱n ɛ kueth ɛ Riɛk Macar, ɛ Riɛk Macar ɛ nɛnɛ. Kä ci ram mi dɔ̱diɛn kueth, yes. Nɛ mɔ ciɛ thuɔ̱k, ciɛ thuɔ̱k ɛnɔ. 1984 kɔn rɛy cɛ liŋ mini mi tuni. Oh, Riɛk Macar li̱w na Nuɔri ni li̱w na kɔn ji̱ keny bä li̱w na kɛ Riɛk Macar. 1984 tɛ Riɛk Macar thi̱n. Mëë nakä kä kɛn ji̱ keny, mëë nakä kä kɛn ji̱ keny thilɛ Riɛk Macar thi̱n. Tɛ Riɛk Macar thi̱n. Tɛ Riɛk Macar thi̱n. 1985 tɛ Riɛk Macar thi̱n. Ɛŋu lɛ rɛ kac kɔ mi na dee mɛr lɔr ba. Kä the same people kä kuɛ the same people between 2013. Wä kɔn nɔ kä Nuɔri. And then kɔm ka Nuɔri ti wuth in liu ti liu ti liu ti cɛr. Ɛnɔmɔ, ɛnɔmɔ, Malia. No, ɛ kac ɛnɔmɔ, ɛ kac. Ɛnɔmɔ, Malia. Min kual lɔ kɔn kɛ ɣöö tëë nɛy ti la thɔk. Lökɛ kɛ. Ca thɔk ca lar ɛ ba lar. Gun thuk ɛ agor. Lɛ thuɔk. Ti gun thuk ɛ agor wi̱i̱ muɔ̱n. Thank you. Ma ji̱ gun thuk ɛ da̱a̱, you are the problem. All right. Gun thuk ɛ agor. Ɛ kä jɛ. You have to fight your right. Ma ley la gor ni ɣöö di ɣä. Ta̱a̱ waat mi thuk dee jop. Bi kulɛ kɔn, ba kulɛ ben la jiɔm, bi kulɛ ben la jiɔm, la ɣöö bi kulɛ kɔn ba lɔk, bi kulɛ yɔt, ba kep ni dɛr, bi kulɛ pɛn ni thɔŋ. Oh, no. Ɛn kɛ thok wani, thok wani cɔl di, gal, when you kill a snake, why you kill the head first. Yeah. Wa thol di na, wa thol wi, yɛ thol wi ri ŋäc cam ji̱. Ci kɛ wee yes ni puɔ̱nydɛ wä ŋu kɔn ŋuɔ̱n wi̱cɛ. And then puɔ̱nydɛ ruth yɔk. Ɛ jɛn la go̱o̱rɛ, jɛ la bör, jɛ la carɛ tɛ wä jɛ dee kulɛ ji̱ŋ. Ɛ thok ɛ la rɛ ka wani nɔ. I know, but wee bä gɔaa bä kɛ ca wä thɔl mi go̱o̱r wee cam cu kɔn ŋuɔ̱n rɛ thɔl mi riŋ ji̱n yes ni puɔ̱nydɛ. No, no, no. Ko bɛ yi ku ŋuɔ̱n wee din. Yeah. Kɔn target. Kɔn buk ni waŋdɛ ɣän ni. Kɔn te ni wi̱cɛ bi duɔth puɔ̱nydɛ bi lɔ duth yɔk. Kɔn te wi̱cɛ ŋuɔ̱n duth ɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn is still alive. So I mean, I'm the other way around. So. Thank you. Ɛn kɔn dun gɛk cin nyakir. Yeah. Well, gɔaa kɛ kɔn jia yo ji̱n, ji̱n gat cul i̱ fɛn ilat. Nya cuɔl yɛ mɛ jiɛ la, yɛ mɛ jiɛ pal. Kɔte kɛn ŋa̱r kɛ jɛ kɛn gal gɔaa pɛ di a jiɛ a yo. No, no, no. Ciɛ thuɔk, ciɛ thuɔk. Ciɛ thuɔk. Kuänh ni mɛ mɛn yi kɛn lɛt kɛn a cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Ɛn ko ji̱ mɛ wa yi kueth ku wi̱i̱ biɛt wi̱c min ba wi̱c dual. Ma ko ji̱ a yo bɛ kueth jun a bia a dhɔrä mɛn jɛnɛn. Ɛ bɛ ran mi lɛ bɛ ŋɔth ko̱r. Like, are you serious? Ɛ jɛ col ji̱ col ji̱ cɛ nan. Ɛ jɛnɛn a ji̱ bia kɛ. But kuɛlɛ ya ji̱ mi kui̱ kɛ jɛ. You know, but la di jɛ nɔ kɔ mu yu lɔ yu jiɛ de wu dhɔrɛ. Ɛ cɛŋ dɔr de yu käm kumɛ. Ca nɔ biɛ ŋa gua wi̱i̱ ŋa thin ɔ. Kɔ gua wi̱i̱ dhɔrɛ bɛ i̱ ciöl kumɛ kɔ gui̱i̱ ji̱ kɛ wär nyin. Bɛ wä ŋak mɔ cɛ a tɛk. Ɛ jɛ lutɛ. Yeah. Lɛ diɛn. Ɛ lutɛ bä bä lɛ lutɛ ŋɔth. Dee lɛ lutɛ bä lɛ lutɛ ŋɔth bä bä kɛ ba address dɛ. Well, ca bin ci dɔ, I don't need your address. Wa lɛ lutɛ jiɛ thin ɔ kä wä mat kɛ ŋut ɛ bi nyu bi jiö ko ca lär ji̱. Bi ɛ ŋa̱c ɛ wä mëë lat i̱ cieŋ ɛ jɛn ɛ i̱ tuɔɔk. Canɛ ba kuanɛ ja̱a̱ŋ kä Walmart ɛmɛ ni nɛ cop ɛnɛnɛ. Cua cu wak kɛ riet mi di̱i̱t mi ɣär ɣär mi di̱i̱t i̱ kinɛn. Ca wee ja̱a̱ŋ, a ja̱a̱ŋ a thil ja̱a̱ŋ i̱ doth. Nakä kä kɛn diaal. Ja̱a̱ŋ ɛn dan tëë cuŋ ɛ lipɛ ŋa̱t i̱ lipɛ lany i̱ bɛ kuanɛ lath cuɔ ɣɔaŋni kuanɛ rɛc mi cudun a wee wee. Ci kuan pak. Ɛn i̱ wee kɔk kä Walmart i̱ dɔ̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ liɛŋ kɔn kɛn ya. A liɛŋ kɛn kɔn di. Liɛŋ kɔn kɛn tɛ gat kɛn mɛ tɛ wan, I don't know. Inɛ wi̱c yɛ kɛ wä lätdɛ gua̱ ta gua̱ lätdɛ wee yɛ bi lät wän mɛ. Then yɛ ŋä look closely. Ko sometimes I look different. So you look closely. The first time, next time. Yɛ ŋä nin ba around yɛ ben kä ŋä yɛ ŋä jo. Jɛ di kuäär Malay. And then I say, how do you know? He say, I watch your video, bro. Cɛ jiɔ cɔl i̱di, yɛŋ jiɔ cɔl i̱ rɛy jiɔ. Yɛ wee, yɛŋ jiɔ wurɛ among your friends. Ɛ jiɔ thilɛ friend kɛ jiɔ. Yeah. Yɛŋ jiɔ among your friends, kɛ video ni kudiɛ la guɛy kɛ all time, la guɛy kɛ. Ko ŋäc ma yinɛ lɛt kɛl wɛ rɛy, it will never take the long. It will be something different. So that was also good. Kä cɛ kiɛ kɛ la na wee ku dhɔr ɛn ga̱a̱c bol. Mëë cɛ wee jiɛ guamɔ kä thuk kɛ Thomaliani. Cuɛ jiöŋ Thomaliani nɛ i̱ ciɛ kɛ mɔ bɛ nɛk mi wa wä raar. La wee cual kɛ kumɛ cua kul ben yio̱k nɛ nɛ ji̱n wä raar bɛ i̱ ciöl kumɛ cɛ wee ŋu. Cä jiöŋ ɛ lot ɣöö tëëkɛ ram ti yɛn kɛ gak. Muɔth ala yɔr ni yɛ kuɔkä dee bɛ wee wee. Ya wä kɔn thread ci ŋɛ nyakɛl, one of my friend. Jiö kual wä ruac ni wä muɔth wara kabar jiö ma bi na wal wal ye jiö. Awula rew. Ti jɛ wari kɔw kɛ thuk ɔ bi la thurɛ kɛ. Kɛ kɔw kɛ puay. So it was funny. And then like, yo. Jiɛkɛ, jiɛkɛ. Ca ci na dɔ thuk. Kä thiɛkɛ mɛn dee kɛ tɔt inan, mɛn dee kɛ tɔt inan la wä mɛn thiɛk thiɛk mi ci ji̱k ni bi wä duec ni rɛl kɛ mɛth ni bi la wä yin yɛr ni bi rɛl ŋuɔt bi yɔt bi wee wä. Ca bi la ŋa̱c. Ɛ bɛr ni yɛn ma le mɛ ka cieŋ la kɔn wi̱ni war kɛ war kuli kɔn. They dangerous, they weapons. Ma le thiɛk. Tiɛk ɛ wut dhɔaar amɛ ci kulɛ ben ɛ jälɛ kɛ ram mi ti dee kɛ gak. Mɛn ɛ jɛn i̱ kulɛ cuŋ cuɔ yɔt kɛ yɔt ɛ di̱i̱t ɛ mɛ wa nyɔk ɛ yɔt yɛ wa ɣa̱c ɛ ciɛ loc dhɔr nyɛ luaak wi̱c nyɔk i̱ ca wä duec kɛ wa̱r i̱ ci wi̱t ɛ tuny i̱ wa duel wal. Ci lɔcdä tɛth. Let's focus. Guɛy kä ŋa, I do believe mal thilɛ thi̱n. Ŋuat lar kɛ ɛ ɣöö lia̱a̱ bɛ dhil ti thi̱n. Ban mi nhɔakä ko wani mɛ kä America. Mi America ila ɣöö riɛk. Ko mi ja riɛk mi ja bi cu ɛ riɛk America. America now realize, and I love it. So I feel thankful to America that they work with us and things will change. Let it talk, let it talk. Thank you. Things will change. I know. Things will change. Soon, soon. Mi ja Riek Machar cu yɛ America. Ko America kɛn i̱ kɔk. Ja Riek Machar kɔk kɛn i̱ tɔ. Riek Machar wun mi jiɛ o 1991 kɛn ja. An te yɛ ku cuk no America realize it. What? Wait, kaka, actually, let me just say this way. Eh? Cam di ku ruac kɛ kui̱ America bä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ruac ti ku ruac kɛ media. Riek Machar wur ma nyuɔn. Kar wur ma nyuɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka mi liɛm wur ma nyuɔn mi bi na diɛ mar kɛ cotdɛ. Ka mi liɛm. Tɛ run ni käc. Ɛ yɛn ni tiɛ wecdun yɛn ji̱ ben tiɛ. Wur kɛl ma nyuɔn mi bi na diɛ mar kɛ cotdɛ bi na nyieny man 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 nyieny. Tɛ ɛn tiɛ kä ji̱ ben tiɛ kɔ ji̱ ben tiɛ ji̱ kɛ riɛk lo̱k. So mi wee guiy diɛn wee wee kari. A kui̱ ŋuam ni di ka kɛ ruac la rɛ ŋun dɛŋ bo. Gat ti mi jiɛk ŋäc ram kɛl. Ti jɛnɛ. Gat buɔ̱ŋ, gat buɔ̱ŋ ci lɔcdɛ gɔaa. Gat buɔ̱ŋ, gat buɔ̱ŋ a jɛn mi kɛ riet i̱ ba kɛ diɛl guɛc. Bi na diɛ mar mi ja̱a̱ŋ mi nuɔri kɛ ŋa kɛ ŋa. Ɛ gat nuɔri kula dämani. Jiɔk kɛ yɛ ji̱n nyuɔn. Kä ma na diɛ mar kä diɛ kui̱dɛ. Ɛ garɛ ma wur garɛ duay ni jɛ garɛ. We just find a way to get them. Kä ɛ nuɔri wanɛ bɛ ka yɛ la ka bi wä cɛr rɛ nyuɔn. Garɛ. Kiɛ kɛ ruac la rɛ ŋun ɛn buɔ̱ŋ. Kä jɛn kun nɛnɛ la wä kun ɛ kuk. Kuɔ kuɔn ilɛ wä kuk ni kä ŋa̱t ni kä punduk ni la wä käny kɛ raar bikɛ bä ruac i̱ garɛ a yio̱o̱k ci Riɛk Macar nɛy wä däk ni kä mɛr kɛmɛ. Ɛ tëë duëël. Kun bä kueth ni kɔn. Ɛ kä jɛn kuoth ɛ kɔn kɛ, kä jɛn kuoth ɛ kɔn ɛ jɛ ma din kɔ jɛn. Kɔ jɛn mɛ ji̱n ti ruac däk la kui̱ ni mɛ cɛ rɛ kɔr kä America. Bä South Sudan biɛ bi nɛn. Yɛ latdɛ. Ɛ jɛ latdɛ kun puɔ̱ny. But ɛŋa bi wä jɛ, ɛŋa bi jiɛn, ŋän bä ti kɛ tɛm bä ruac kɛ kun puɔ̱ny kɛ South Sudan. No. But I'll talk to my government. I'll tell the government, tell the governor here in America. That you there, my people being humiliated. My governor here in America will pass the word to somebody else, somebody else, pass somebody else. Kɛn ja̱a̱ŋ mɛ kukɛ la wiɛyɛ mɛ kukɛ la ruacɛ ɣɔn kä kɛn ko̱r ɛ tok. A wiɛ kɛn ɛ wä yio̱o̱ wä tëëk ɛ ko̱r mi di̱i̱t mi te gua̱a̱m. Wa, no. Ɛn ti kɔn ɛ lɔr. Ɛn ti kɔn lɔr, nya kɛ ti wan lɔr. Gɔaa ci lɔr. Lɔr, lɔr, kodi na Junub Sudan mɛ. Mɛ la America, mɛ a bi kuŋ guäär, dhɔl nɔ muŋ. Okay, kä bi thiec kɛn ɛmɛ. Dhɔl nɔ muŋ kɛn. Ɛn wal, ɛ cɛn wal ɛ kä di yɛ celebrate. Ŋa? Jɛn. Celebrate ɛŋu? Ɛ thiec ni ji̱n. Ka iliŋ gɔaa, ji̱n i̱ dee ŋut celebrate. Ci jiök i̱ cäŋ walɛ kä cäŋ wäl bäkɛl. Celebration mi yɛl ɛ tɛth lɔc, ɛŋu tɛth lɔc mɔ, ɛŋu dee, ɛŋu. Kä mɛn ci kɛn cäŋ bä ŋuan ɛ celebrate ɛmɛ dee celebrate ni cäŋ wäl bäkɛl ɛ wa̱a̱. Ɛ kɔth yɛ, ɛ ji̱ kɔth, I would say this, raan tɛth lɔc ju, la dɔ, kɔmɛ lɛ yɛ ji̱n te mi te dun mi la, your birthday, let me example. Example, right? Lɛn ru ko tɛth lɔ ju bi duɔl at wo bɛ ŋäc walɛ bi mäthni ku dial cɔl bia kä jo bi jo ga. Ciɛ ma cɛ tetdä puɔt dhol ma cɛ tetdä puɔt kan maar. Mat ciɛ lɔ ju dek lat nɔ. A cikɛ dee lat. Dunä muɔŋ cɛn. Ey ma. Yɛn video ku yɛ video mɛ ku tiaŋ ta kä comment section. Gua lar kɛ thin ta thin ta kä section. Kä section ni they all attacking me. But oh, ci kɛn attack kɛn. Jɛn. Gola ma lɛ kä section ni ti kä thin. Gola ma lɛ gɔrɛ like at the radios. So kɛn ya mi ci radio ni kɛn attacking me in section. Kɛ yɛ jɔrɛ ni, this is not right. Ɛn pan ɛn dial wiak kɛ dial wiak kɛ thok jani kɛ that guayɛ kɛ dɛ, I'm just, 'cause I know John Garang, John guar a wuna yal square kɛ. Ɛmɛ mɛ dun tin na lɛ kɛ siminti bɔ one to another side and then facing John Garang Museum la lɛ. Bi nɛ mi bi ni ci mi bi ni ci kuba ɛ so sad. Canɛ radio ni wä kuɛn thin cali studio mɛ kɛn. Ɛ la bor kɛ kɛn daŋ rɔ diɛn. Kɛn Junub wä kuɛn thin. Tɛrɛ ni wä an te ci lɛ. See? And then gua tekɛ gua performance I was there. Ɛ kuanɛ gäk bi kɔn ku lan iduŋ nyam thilɛ kɔn ŋuthin. Min kua celebrate. Min kua celebrate. Min kua celebrate, kua celebrate ni cäŋ ɛ käny kɛ duin raar kɛnɛ nyuɔn bany. Yɛn a ciɛ mal banɛ yɛ ku gäk cä cuc ɛn i̱ cɛ thuɔk. La celebration wun tɛth lɔ ju. Ɛ cɛ lan ni kɔn, cɛ lan ni kɔn ɛ gar cu lat ni ja̱a̱ŋ. Kualɛ ŋa̱c yɛ, that's what I'm saying. Cɛ lan ni jɛ, like in general. Celebration kɛn ja̱a̱ŋ rɔ diɛn nyɛ lat mɔ. Kɛn ja̱a̱ŋ rɔ in wä kuɛ ŋɔa kɛn. Din a lirɛ wec kä you celebrating, celebrating what? Ɛ cikɛ kɔn juɔc raar in. Ɔ yɛ mɔ celebrate. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ li̱w kɛ bä, kɛn ja̱a̱ŋ kɛ li̱w kɛ celebrate what? It's still. Ɛ ya ci kɛn kɛɛr kɛ nɛy dɛ kɔŋ. Ko celebration wec mi kuɛ la free ci mi la Junub Sudan ɛ la independent ca la nɛy te gɔw te na cuɔ̱ndan ɛn ɛ nyin kɔn rɛw ɛn ɛ and then mi te mi tuɔɔk in a cikɛ kɔn juɔc raar kɔn wääri ku kɔn lɔ celebrate ni duŋdiɛn. And then mɔ kun a li̱w tekɛ nakä na Akobo, nakä na kɛ Nasir, nakä na everywhere. And then jiök na mi na election. Mi lat ma kuɛ ya. I don't know. Mi lat ma kuɛ mi nana. Ma kuɛ kɛ nɛ fulfill. Ciɛ ku lar i̱ ɣöö jɛn cäŋ ɛ käny na raar kɛ SPLA, SPLM. So mi kunɛ celebrate walɛ. Ciɛ ma ra kua gäk ciɛ yɛn cia lɛ wä kä bi rany ɛn ciɛ a däk. Pal lɔcdun piny. Ɛn Bor ni la ni jɛn celebration Bor mi kɛn dak. Kɛn jam Bor ti kɛw kɛn dak kɛ Nuɔr community. Jam Bor mi kɛn Nuɔr diɛl ŋɛɛny. A ba Bor nyɔk däk kɛ nyɔk. Yɛn a kɛn wan. Tin ba liŋ ma kui̱ lɛ ma kui̱ lɛ iliŋ. Iliŋ kɛ kam ŋuɔth kɛ iliŋ kɛ ji̱th kɛ. Ji̱th kɛ yik lɛ. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Ji̱th kɛ yik lɛ ma kui̱ lɛ. A jɛn la däk ma kui̱ lɛ. Bor lɛ ji̱n jiɛ. A ba Bor däk. Ɛ kɛ kulɛ ruac kɛ ruac kɛ lɛ kɛ ruac kɛ lɛ kɛ Juba. A ruac lɛ jiɛ. Dee ruac lɛ ŋɔth thi̱n. Kɔmä ka ji̱ cini liɛl in ŋɔth thim rɛm mi li̱em. Hello. Ɛn yɛn ɔ, anyway, ɛn yɛn guay tɔrɔ. Well. Ci lɔcdä tɛth. Yeah. Ɛn yɛn guay tɔrɔ ben rɛy rɛ wän bɛ dee ben ɛn dee wä tɛ nyin wä go̱r bi lat. But nyin kä ba la ta nyin ɛ nɛ kä mɔc target kä media. Ci na dial. Ɛ Dɛŋ Tɔŋ kɛnɛ group dee tɛ a din kɛnɛ kɔn jiö na cɛ la ran a yio̱w. Kä la nyin a yio̱w kɛ. Ci di la ran ci wi̱c la ran a yio̱w kä la ri nyin a yio̱w ɛŋa yiëë la ji̱ ruac. See, ɛn nyin ruac ben ruac, you know, but tun piny wä ken dial, I'm good. Ɛ yiëë ran a tɛr cuɔ̱ndɛ nyakiɛ. Jɛn gua̱dɛ. Ɛn gɔaa min guic yi̱t in a naŋ nhiam kä min gɔaa in dee guic dee liŋ lɛ wä kiɛt. Kɛ yɛn tɛrɛ kä bi ruac bɛ mac ba tɛr in walɛ ri rɛth wec ti liŋ a Junubin. But mi ben wä ni mi wä kueth ran, yes, I will do what I want. Thirɛ, especially ti ŋän ta̱a̱ riɛk ni ti America. Ɛn ca jɛn ɛ tiɛk ɛ nɛy ti go̱r ben ɛn ɛ kä ba cɔl. Bɛ ram dun lɛ ben thil. Thank you. Thank you. God bless you. You too. Thank you. Ci lɔcdä tɛth. Ni ciɛ. Oh, ley man. Ley ayo, thank you. Ley ayo cä rɔɔdɛ gɛl. Kɛ nɛni ti di̱t ɛ tekɛ nyɛ luaak kiɛɛr. Nyɛn cia guic cärɛ kɛ nyath thɛɛrɛ. Lath thɛɛrɛ thiani. Hello. Malɛ. Ca thuɔk ɣän di yi duni mi tɔt ku mat. Dee ra lel cɔl. Okay, di kɔn cɔl ni Jacob ni. Okay, ka cualɛ. Ya cɔl bi wulɛ cɔl. Gɔ. Gɔ, gɔ. Ra lel ji̱n ɛ cualɛ ni kɛ puɔn. Duɔr cɛ na däk. Puɔ̱ny Europe a cɛ a däk. Ba kam ni a duɔr walɛ lɛ. Malɛ. Mal mi di̱t ɔŋ ŋuɔ̱t ni thi̱n ruac. Ŋuɔ̱t ni thi̱n ɛn ɛn kudun mat. Ey, bä lɛ mat ŋuɔ̱t ɛn ŋuɔ̱t ni ya la naŋ gɔaa. Pani ni ɛn nan ɣöö mi dee wä. Ey, duɔr ca ni gɔaa ni wanɛ gɔaa gɔaa ni. Gɔaa gɔaa gɔaa. Thilɛ mi luɔ̱ŋ ɛ lat. Okay, thank you. Lathɛ ri dha kual wä cɛn bɛ yukɛ mɛni cu. Guala thil ŋa̱t. Adhara jani mi cɛ dor kɛ bä path. Ey, gäkä kä ni dial kɔn. Oh no. Ni jiöni dial tini bɛc ka. Tiɛɛni cɛ wä kɔdɔ. Gɔaa ciɛ mari ci lɔcdä tɛth. Ɛn cɛ moc kɛ moc cɛ ni nin kä cɛ ŋuaŋ bä cɛ lɛl ci lɔcdä lɛ jiäk cɛ lɛ tiɛm. Tëë gat tiani ti cɛ guic pan. Rɛy lɔkä nɔmɔ bɛc ɛmɛth. Ci mi tɔt. Duni wä thɛm mi ba lɛl bɛ kuäär mal kä bɛ kɛ yop bɛ kɛ gaŋ kɛ tɛn jiäk dial in kɔn in ti wi̱c. Bɛ kɛ gaŋ kɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Ɛn jɛn. Cɛ gɔaa. Dee ku lar nɛy diaal dee kɛ lar, thank you nɛy tin ci ben. Kɛnɛ nɛy diaal in kɔn a liɛŋ. Kɔn kɛ kɔn family kɛl kä kɛn kɔn nɛy dee kɔn a tit kɛ ko̱r. Ɛnɔ. Lökɛ ni do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ji̱ lökɛ mɔ. Thilɛ ɣöö ŋak, thilɛ ɣöö ŋak. Mäni kɛn nɛy diaal in kɔn te kɛɛl kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ in walɛ. Run ciɛ ŋa̱c ci nɛɛkiɛn diaal. Cikɛ thuɔ̱k kɛ nɛy tin kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m ɛn tin gaŋkɛ. Ba pa̱nykiɛn bakɛ cu luɛŋ. Bakɛ cu luɛŋ a thia̱k bi raan li̱w baaŋ. Dee yɛn a cu ŋa̱cni kɛ Doctor Luke Juak. Cäŋ i̱ cɛ lar i̱ mal ɛmɔ guic i̱ jɛ ŋueen i̱ jɛn. Kɛ kɔn i̱ canɛ lɔ liɛp bä dee wi̱c. Ji̱n Salva canɛ lɔ liɛp wi̱c. Kä thilɛ mi ci kɔn ɛ lɔ lat ɛmɛ ca lar ɔ tëëkɛ dee mal ben dee nɛy te rɔ ruac kä stadium. Guiɛ jɛ dee aŋuɛn. Riet ɛmɔ puɔ̱nydɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ lia̱a̱. Cua cu wä moc kɛ mi dee ɛ nɛk cua cu lar wen ɛ nɛy ci lɔcdɛ jiɛk ŋut dee jiɛk ɛ lɔcdɛ mɔ. Mɛn dee jiɛk ɛ lɔcdɛ dee aŋu. Kä thil ram cikɛ nyieny, thil ram cikɛ kuäth. Kä muɔc kɛ ni jɛ kɛ wäl bi lɔcdɛ wä lär. Kɛ bɛ kulɛ wä pekni. Ci tin ku jɔɔc jɛn in daan tin te liɛŋ kɔn kɛ. Nakä kɛ mɛ gaat kɛ vaccine kɛ vaccine. Kä kɛ kɛn gaat Nuɛri. Ŋu kula mal kä kɔn. Dee kɔn guic ti mi ŋuɔt. Thilɛ mi ŋuɔt. Yɛn dhɔl tiani ci mɛn cä lan ɛ wen. Yɛn ruacni diaal ɛn kɔn ɛ latkɛ diɛlɛ kɛ guic kɛ yɛn kɛ yɛn gɔ̱a̱r. Mi wi̱i̱ wä duɔth kɛ ɣaf wac wä thiec ji̱ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn. Ɛŋu tɛr yɛn ɛ ko̱rɔ kɛ ja̱a̱ŋ? Kä ŋu thɔl yɛn ɛ ko̱rɔ? Ciɛ bi lar ɛ ɣöö kän kuäär a kän ɛn ɛmɛ lat. Kɛ ɣöö bi kaŋ ni rɔɔdu. Ɛn tɛmɛ yɛn Nuɛri ko̱r inan ɛ tɛr yɛn ɛ. Thilɛ yɛ mɛc kä käp yɛn mɛckiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ɛ ko̱r ɛ cäŋ i̱ da̱r rɛy lɔɔkä. Thilɛ mɛc ti ca yuɔr rɛy lɔɔkä. Ti ci Riɛk Macar kɛ cɔl rɛy lɔɔkä. Ti gaŋ gaa lɔɔkä ro̱o̱diɛn kɛ kɛ. Thilɛ jɛ. Kä ca kɛ joc kɛn ja̱a̱ŋ. Ca mɛckiɛn ca kɛ kɛp. Cäŋ ɛ ko̱r ɛ nɛn kɔn ɛ kä köpɛ cäŋ i̱ dan thilɛ nɛy ti ci dee ŋun. Ɛn bi cɔl jɔkɔ little bit. Thilɛ nɛy ti ci dee ŋun kä thilɛ mɛc ti ci pɛn piny. Kä mɛ cɛ ben ɛ ko̱r nhial, ko̱r Kuɔth Nhial cikɛ duɔth. Cikɛ duɔth. Mäni ɛn tɛn ɛ jɛn ɛ cɛn ɛn pan kä wut ɛ ci ruac pan ɛ ɣöö kɛn mɛc. I̱ cärɛ mi la nööŋni kɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛn tɛmɛ ɣa̱c ɣöö te rɛy lɔɔkä mɛ ca bi nyɔk ɛ nööŋ thor biɛli. Kɛ ɣöö kɛn te ci duɔth pan ci ku thuŋ duɔth. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn tɛɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛ kɛ cop. Kä bakɛ kɛpɛ mäni Jubɛ. Kɛ gua̱a̱p i̱ ben kɔn cuarɛ luär. Pa̱nykun yɛn dhɔl guɛɛni buɔ̱m luaac yɛn tɔ̱ den tekɛ dhol in cɔl i̱. Dak. Bɛ ku cɔl i̱ dak. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Ɛ jɛn dak bä ko jɛn dak ëë däk kɛ Nathir. Ëë yɔt kɛ jɛ mac kɛ jɛ. Ëë dak kɛ wi̱i̱ diaal. Guiɛni duŋ Gäräŋ Mabiör mi nyiir kɔn wal wal wal. Mëë cɛ ben kä Nathir ni kɛ jal ëë naŋ jɛ kɛ jɛ kɛ tet, ji̱ Nathir mëë kap kɛ jɛ, kap kɛ gaatkɛ. Mëë cɛ wä guic ɛn bɛl diaal ëë ca pur ci lɔcdɛ jiääk. Mëë ca Nathir wä yuɔ̱ɔ̱n mac kä kɛɛl ɛ Nathir cɛ nɛy diɛ kɔn cɛ kɛ dee nɛk. Cuɛ lar ɣöö ci kɔn bä kɛ ba diŋ kɛ ba ja̱ŋ joc. Cuɛ gaat Nathir bä buɔ̱m te ji̱ mac duee cuɛ jiökni kɛ wiaa. Kä köpɛ wiaa bo̱o̱r. Cua tha̱a̱ŋ ni naŋ kä puɔ̱ny cal ni wä na ko̱thin. Cua Nathir ba̱ny piny kuɛ lɔ liit. Ku jɛ lam ni rɔ deth rɛc kua wec bɛ lat cuɛ wec waŋɛ liw bɛ thɛkɛ lɛ ni jɛn kualɛ cɔl Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ wä Puɔ̱t. Walɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, Puɔ̱t, bɛ cɛ, ɛ jɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛn tɛmɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. A ruudɛ riɛkdɛ i̱ ruun bɛ kuäärɛ jek. A ruudɛ riɛkdɛ walɛ ruun bɛ kuäärɛ jek. Jɛn ca ben yiɛn nikɛ ko̱th dhɔriɛn mi nakä ni gaatkiɛn kɛ jɛ. Cua wä lar i̱ tëë duer mi cɛ lat. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ luŋ cɛ kɛ kɔk. A cɛ yɛ kök mɛc, cɛ yɛ kök dɛy mɛcni. Puɔ̱nydɛ ma jur dee lɔ näŋni jɛ wi̱i̱ riɛc nhial. Mëë ku yɛn ɛ joc ni kɛ pa̱ny dɛy mɛcni tëë ku yɛn kɛ lɛ jek kä kɛ. Duŋ ɛ mɛcni ku yɛn lɛ jiɛɛn kɛ kɛ cäŋ. Ko̱r in di̱i̱t ɛn ko̱r run ɛn mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱ŋ. Ko̱r Nathir mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱ŋ. Mun ma dee ca la̱thin. Ɛn i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba ja nööŋ ɛ ko̱r Nathir. Kɛ ɣöö thɔɔl ëë jiɛc yɛ rɔ̱dun kɛ ji̱ yɛn thɔɔl ɛ thɔɔl ɛn thuɔɔk kä thilɛ yɛ mɛc. Kä cu Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Ciɛ dee ŋa̱c i̱ Kuoth Nhial i̱ bumɛ. Kuoth cuŋkä. Kuothdun cɛ lar ɣöö bakä nööŋ yɛ. Bi yɛn kɛ ben ɛ jek. Ɛn jɛn ɛ yɛn cua ruac ɛ ba̱y ba̱y. Kä cua ŋot ti yɛn kɛ mi dɔ̱diɛn mi rɔm yɛn. Thilɛ kum mi dɔ̱diɛn mi bi yɛ naŋ rɛc mi ciɛ gua̱ndun kä gua̱ndɔɔŋdun ni Doctor Machar. Mɛ nɛn yɛn kum mɛ nɔmɔ mɛ tekɛ wut ɛ cɔali Par Kuol. Ciɛ kumädun. Ɛ kumɛ Abɛl Aliɛr. Ɛn te rɛy wec kä Jubɛ. Kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Jiök. Kɛ ɣöö ba pa̱a̱r kulɛ jiök run gat ɛ pɛl pɛl ɛmɔ näkɛ. Kä luɛŋ ɛ gat ɛ rɔ̱diɛn. Ciɛ kumɛdun thilɛ mal mi te thi̱n. Ciɛ kumɛdun. Kä gat yɛ kɛ lam thilɛ mi lätdɛ kä yɛ bɛ näk ni yɛ yɛn diaal kɛ ɣöö go̱rɛ ni ɣöö ba cɔl i̱ yɛ. Cia lo̱l cu nɛn cuecɛ ni yɛ. Ja̱a̱ŋ ala jiök i̱ waŋɛ kɛ, i̱ waŋɛ kɛ, i̱ waŋɛ kɛ. Ɛŋa bi yɛ kulɛ luäk? Cua ruacɛ kui̱ yɛ ro̱dun. Mi ca yɛ dhil kuɛth yɛn do̱r luɔcɛ jɛ la wuni. Dhɔl in kɔn in luɔcɛ kä Africa. Kä kɛn dhɔl in duac kɛ mac kä kɛn dhɔl in li̱w. Te nin ni rɛy tuaak. Kä bakɛ ben kueth tëëkɛ ji̱ ɣaac ɣöö. A ram mi te rɛy pi̱i̱ni. Kä mɛr kɛmɛ. Tin kɔn kɛn wun te kɔn in kuɔny kɛ ga, tin kuɔny kɛ gan manikiɛn. Kuɔny raan däman. Kä ca bɛr. Kä thilɛ duel wal. Kä ba ben kueth ram mi math ni ca wi̱i̱ table kä. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ram mɛ ci mi jiääk lar ɛ kueth ɛ jɛ. Cäŋ ɛ jɛ rin cäŋ mɛ kueth ɛ. Kɛ ɣöö kuacä ŋɔak mɔ kuacä lia̱a̱dun ɔ a bä bä lan mɛ dɔ̱diɛn kuacä ŋɔak. Kueth ɛ thilɛ yɛ, thilɛ yɛ riɛk kä Kuoth Nhial. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuoth Nhial jɛn ɛ cia nɛn. Kuoth Nhial lɔcdɛ jiääkɛ kɛ ram mi lät duer. Jɛn ɛ jiök ɛ ji̱ gaat Ithɛrɛl kɛ jɛ i̱ ɛ raan läth riɛm tha̱a̱k ɛn cɛ näk, dɛɛl ɛn cɛ näk a bat ɛ puɔ̱ny duëëlɛ. Kɛ ɣöö bɛ ŋic mi ki̱n yɛ bat puɔ̱ny duëëlɛ cɛ i̱ bi ŋic. Bɛ i̱ dhil näk. Gaat tëë nakä mëëdan nakä ni gaatkiɛn. Kɛn gaat Ithɛrɛl tëë ci ro̱o̱diɛn ri̱t tëë te kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Mɛn i̱ wal ni mɛ ciöt ɛ cɔl i̱ Nuääri ni mɛ ci ciöt mi tɔt. Mi ɛ mi yɛr ciöt Nuääri da̱kä jɛ. Ram mi yɛr ciöt Nuääri da̱kä jɛ dhɔl. Kuethɛ jɛ thilɛ jɛ riɛk, thilɛ jɛ riɛk ni kä Kuoth Nhial ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bia ŋa̱cni kä wut tëë ci kuak wä naŋ. Cu Kuoth Nhial lar ɛ ɣöö nɛnɛ waŋɛ kuak diaal kä nakä ciɛ mani. Mɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ yɛ kulɛ liŋ. Ɣöö kueth yɛ ram mi kueth yɛ ci duer. Ci Kuoth Nhial ɛ lo̱k. Ɛ jɛn bikɛ ro̱o̱diɛ lueek ɔ kɛn mɛ Nuääri tin ci rɔ jiäk. Cikɛ rɔ kulɛ jiäk ku kɛn do̱riɛ lɛ bäm pual cɛ dee ja̱ŋ kɛ nhɔk. Ja̱ŋ nhɔk ɛ ji̱ cäŋ ciɛ da̱a̱p gaat wäl nyiet diaal tëë ci wä kä Ba̱a̱r kɛ Dhal. Nyiti nyiet ëë ci wä kä Ba̱a̱r kɛ Dhal jiɛɛkɛ ti ɛ gat mi Nuäär. Ɛ jiɛc. Ɛ ŋa̱t ɛ driver. Mëë känɛ rɔ ni ri̱t. Jɛn la wee la kuak anaŋ kä Ba̱a̱r kɛ Dhal. Bɛ nyier Nuääri tëë ca naŋ a ja̱a̱ŋ bɛ kä wä jiök ca raan dueec yɛ ji̱ pek ni. Humiliation in ca lät kä kɛ. Tëëkɛ gat mi ti thi̱n cɛ wä nyiääp a kɛl cä kɛ nööŋ kɛ gaatkiɛn cɛ wä mɛ cä wä. Mi cä kɛ wä nɛni nɛnɛ. Tëëkɛ nyam kɛl kuäär ɔ lɛ ri̱i̱t dup cɛ wä cuɛ kulɛ wak kɛ thok Nuääri. Mɛn ci thur bi lueen ɛ yiw. Cɛ wee cu waŋ ni jɛn. Cɛ wee cuɔrɔ ka̱p cuɔ̱ŋ. Cuɔrɔ ri̱t, cuɔrɔ ri̱t, cuɔrɔ ri̱t, cuɔrɔ luny jɔk. Mɛn cɛ bɛ nɛni nɛnɛ. Cɛ wee kɛn gaat kä ti̱ti̱ni ɛ jɛn nɛk ɛ nak ɛ ɛn ɛmɛ ɛ ja̱ŋ. Kɔn ci nɛy rɔ kual ti nɛy kɛ ni̱n wäl dup kɔn gaat. Ɛn tɛmɛ gaat cɛ liŋ ɛ ɣöö ciɛn tuacdɛ diaal. Ka dup. Bikɛ cop tɛm ba bɛ näk. Cɛ wee ŋɔɔc nɛy ni ji̱ dup jiökɛ ni gaat tɛ jäl nɛy kɛɛl i̱ ka̱pä gaatkɛ mɛ puɔ̱nydɛ bä yua puɔ̱nydɛ kɛp cua yuɔr kä thurbil. Cua bɛ naŋ dhɔr UN. Cɛ wee lɔcdɛ cɛ jiɛk kä nyɛr ja̱a̱ni tin kɔn in ca kuɛn in Nuääri nɛɛni kä thilɛ nyi jäŋä mi ciaŋ ɛ jiɛk. Kööl a lar kɛ ɛ man gan. Kä nak kɛ nyiɛ kɔn gua̱a̱m in i̱ yɛn nyierɛ käc ka̱a̱cni kä America. I̱ ta̱a̱ kɛ gaarɛ kä ja̱ŋ kac ini kac. Duŋ wi̱i̱ piny ɛ tɛt i̱ yɛ ŋa̱c jiäkä. Di yɛ ŋäc ji̱ jiäk kɛ ni kɛ jiäk ɛn thuɔ̱k. Ja̱ŋ thilɛ kɛ maar thilɛ jɛ. Jɛn ëë cia nɛn ni kä ja̱ŋ ëë nɛ gaat nyiman. Kä Malakal. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ thilɛ maar. Kä yɛn i̱ kac mëë ti ci ben thiac tɔ̱ ɣän yɛ ɣän ja̱ŋ ni wal kɛ kɔrä kacä ni jɛ duŋ wee ja̱ŋ ni dee jiö ci ji̱n ja̱ŋ. Nak kɛ ji̱ ɛ bi pek ɣän. Ja̱ŋ thilɛ maar ci ram mi com. A ci do̱run ci dee kuth. Mi ŋi̱ci jɛ ji̱ ram mi di na wä luɔc maar kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛn di biɛt. Kɛ ɣöö ti kɛ gaat kä ja̱a̱ŋ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn bi maar wä luɔc thi̱n. Kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ wä tekɛ maar kɛ ciɛ näätdiɛn kɛn ciɛ ŋuäni. Mi ku kɔlɛ kueth ɛn tɛ̈nɛ kɛn ciɛ mɔɔri guiec jɛ gaatku bakɛ wä nhɔk ɛ ciɛ mɔɔri. Bakɛ näk. Kä bakɛ pëël lät. Kɛ ɣöö mandiɛn mëëdan cɛ rɔɔdɛ mat cɔw kɛ tëë näk na. Ci kɔn cɔw dee ɛmɛ ci yɛn kulɛ pëël. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ yɛ moc kɛ yio̱w. I̱ ruam kɛ duel Kuɔth thi̱n i̱ ba gaat ɛn kɔn ɛn dee ko̱o̱t tɛɛr. Bakɛ kulɛ näk kɛ tik. Ɛn i̱ cɛ ŋot ci Kuoth yɛ rɛn i̱ dɛɛr. Cia gaat wä ja wä li̱w. Gaat kuri cieni ti muɔc kɛ yio̱w ciɛ kɛnɛ ci jiɛn ci rɛ wä ja wä ni kä Libya. Wa kä näk kam ni tɔ. I̱ kɛ ɣöö cɛ rɔɔd jɛ kööt. Kä ca jiök ni jɛn ɛnɛ i̱ lɛn ni dhɔrun jiök ni ji̱ i̱ bar rɔɔd wi̱c. Kuël a miɛn i̱ tekɛ family. Yɛn dhɔɔl ɛn tiani. Gua̱ndɔɔŋdun kɛnɛ yɛ duer duer. Cua ŋot kɛ mi ruac yɛn kɛ ruac mɔ. Mi kui̱ci ni jɛ ɛn ta̱a̱ŋdan ɛn te wi̱c lap ni naath thiecci. Thiecni nɛy ni di̱t dhɔrun ba la̱ti. Jɛn ɛmɔ dee lar ci lɔcdɛ cɛ gua̱a̱th cɛ rɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱mɔ. Kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ dee jɛn ti dɔɔr. Dee jɛn ti dɔɔr kä Junub Sudan ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö la̱t inan lätdɛ. Ɛ jɛ latdɛ. Peace ɛnan ɛ latkɛ kä South Sudan ci peace dan. Ɛ peace diɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö te rɛy mi. Ɛ peace diɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ji̱. Ɛnɔ kɛ ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ cɔl ɛn cɔl ɛ ɣa̱c ɣöö, ɣa̱c ɣöö ɛ wal ɛ te dɔɔr ɛ ca naŋ. Duŋ wut ɛ mi cɔl i̱ ŋa̱t i̱ wä luɔny kɛnɛ gaat i̱ Nuääri tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. Ma bo̱o̱th dhɔl kɛn a ɣöö mɔ kɛ ŋot ɛ cɔal kɛ a ɣöö kä cikɛ nɛ kiɛ nɛk. Kɛ kɛn nɛ tɔn go̱r go̱r ba kɔ nyɔk mat kä ŋa̱t mɔ kä containment area ni mɔ. Ba dho̱kiɛn wä liny thiɛkä. Jɛn dan ɛ go̱rkɛ. Thilɛ peace kä Junub Sudan. Kä mi ca lar nɛnɛ kɛ nɛy dee kɔn tëë ci ben pan kɛ kä ɣa̱c ɣöö i̱ ca kɛ wuɔc, ca kɛ wuɔc ni wen kä Boluman. Thilɛ nɛy ti ti kä Boluman ɛ ca kuääriɛn yiɛn. La wee nöökɛ ni nɛy dee kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Par Kuol. Bakɛ kulɛ ben, ba kɔn kulɛ ben nyuɔk kɛ kɛ. Pua̱ny nɛɛni Riɛk Macar ëë ti ŋa̱t kɛ yakä woc ni wal thilɛ ram mi ti wi̱c, thilɛ ram mi ti kä kuäärä ji̱n col cu kac kac. Inɛ kuni mɛ ti kɛn kä Boluman ɔ thilɛ ram ti kä Boluman. Kɛ ɣöö ca kuääriɛn yiɛn. Ram mi lo̱k ɣöö nɛnɛ i̱ ca gat Macar ca yiɛn cɛ lɛt kä Jubɛ. Lɛni nɛy dee kɔn kulɛ ŋot kɛ mi ti kɛn kɔɔr wut mi cɔal i̱ Par Kuol. Jur ɛn kɔn tëë ciɛ guic pan i̱ cɛ bɛc kɛ tin ti li̱p kɛ ɣöö thil gua̱a̱th dee ɣöö thi̱n kɛ ɣöö kɛ jur. Ɛ mi cakɛ kuc jiök inɛ nɛ kua wä raar. Cikɛ jiɛɛn ɛ wal cikɛ pay yiɛn pan. Kumɛ ca kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ini raan kä IO ŋäc jɛ Salva Kiir Mayardit tekɛ kumɛ thilɛ IO thi̱n. Ɛ jɛn kulɛ gaak ɛ jɛ mɛ ko̱n tɛ go̱r kɛ ɣöö dee IO mi ca Doctor Machar ca kulɛ lony dee kulɛ luɔc thi̱n thilɛ kumɛ cɛ da̱ŋ ni wen. Thilɛ ji̱ IO thilɛ kumɛ. Kä SSOA tëëkä a ji̱. Thilɛ kumɛ SSOA cɛ te kä IO tëëkä a ji̱. Komɛ cɛ ŋa̱c ca IO woc cɛ wä kä a ji̱. Lɛ dee la a ji̱ thilɛ SSOA dɔ̱diɛn mi te raar mi kuäth i̱ wal ni mɛ ji̱ ram te kä SSOA. Biɛ ŋa̱c i̱ bi Nuääri ji̱ consider ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ji̱n kuäth i̱ kɛ ɣöö ji̱ raan Salva. Ci kuäth kɛ duɔ̱ɔ̱p Nuääri. Mi lat rɔɔdu ta̱a̱ dɛɛri kä ta̱a̱ kä thuɔɔk ba i̱ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ ci ji̱ raan a i̱ ɣöö. Ci ji̱n a i̱ ɣöö. A i̱ ɣöö mi ti kä thuɔɔk ɛ raan a ji̱. Ti kä Europe. Ti wec ŋu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ŋuan. Ji̱ ɣaa ji̱ nɛɛni te kɔn ɛ cɔl i̱ ji̱ thuɔɔk kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Thilɛ ji̱ thuɔɔk ti ŋot kɛɛl kɛ ɣaa i̱ ɣöö thilɛ. Kɛ kɛn kun a lɛ kueth ɔn tɛ. Kɛ kɛn kun la ruac tɛn i̱ Riɛk Macar i̱ ba kum. Thilɛ ji̱ ɣaa i̱ ɣöö ti lat mal te dee ruac ɛnɔ. Duuni ɛn guic ba thuɔ̱k kiɛ ba kac. Nɛy diaal ruac i̱ Riɛk Macar i̱ ba kum kɛ ji̱ ɣaa ji̱. Tin kulɛ te raar in cɔl tin guiy ro̱o̱d in i̱ ba cuarɛ. I̱ dɔ̱ŋ bikɛ gua̱a̱th wä ka̱n kä bia gua̱a̱th kulɛ nyɔk i̱ jek ni gaan ma̱a̱ri kä gua̱a̱th ca naŋ i̱ wut mi cɔl i̱ ŋa̱t i̱ Pa̱a̱r Kuɔl bia gua̱a̱th lɔ i̱ nyɔk i̱ jek ni. Yɛn ɛ in diɛ ro̱o̱d in i̱ bi gua̱a̱th jek thilɛ yɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö ci Pa̱a̱r Kuɔl ɛn ca jiök i̱ bi raan ɛ jiök i̱ bi ɛ niɛt inɛ. Bi raan ɛ jiök ɛ ca i̱ yiɛth ca i̱ wuth bɛ wee ka̱n ɛ wuth. Yɛn Pa̱a̱r Kuɔl ɛn go̱o̱rkɛ. Ca ɣa̱c ɣöö mi bi ɛ lar ɛ kä ŋu yiëth raan ɔ. Ɛ ken ɛ li̱w. Ca nhɔk. Nɛy diaal ɛ ruac i̱ tekɛ baŋ i̱ tekɛ däär kɛ ji̱ ɣa̱c ji̱. Cikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Yɛn dee jɛn daan in tekä ɣa̱c ɣöö kɛɛliw. Ɛn i̱ thank you. Ɛ ben kä wäl col ɛ ben kui̱c ɛmɛ. Ɛ wen kä Nhial Gatcay kɛɛliw. Kumɛ nɛmɔ kɛɛliw rial a ro̱o̱ kä mat a ro̱o̱ bia dunun bia rialikä. Thilɛ mi cɔl i̱ mal ɛ jɛn ko̱r. Bia wi̱i̱kun bi yɛn kɛ mat. Ɛ jɛn ko̱r waŋdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi wä kɔn thi̱n. Täämɛ ci bo̱r cäär cɛ kui̱dɛ ku thuŋ la̱t. Ɛn jɛn bo̱r cäär cɛ kui̱dɛ ku thuŋ la̱t. Kä Gawär ji̱ kä kɛn Gawär ji̱ pöök kɛn diaal cikɛ kui̱diɛ la̱t. Ɛn Fangak mi ɛ dämuɔɔr mi guici ruacɛ ɣɛɛ. Please yɔ̱ɔ̱n ni jɛ taŋ. Kɔn ci kɔn ji̱ köör canɛ rɔ bi rɔ luäk. Wiɛ gaat diaal ɛ ti dɔɔr. Lɔcdiɛn puɔt kɛ ɣöö thilɛ ruac kɛl mi matkɛ kueth naan rɔ gaat ɛn wut pa̱ny. Ɛ jɛn ɔ ci ruacdɛ jɛ thuɔ̱k. Ba di̱i̱t dan bɛ ku luɔc thi̱n duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ rɛp. Cɛn cɛ ani ca tɛn ni kɛ 2 hour gua̱a̱ bä niɛn thi̱n ilɛ kɛ bak. Kanɛ ŋa̱c ruac cɛ bɛc kɛ bɛc mi kɛn yɛn in. Thukɛ energy yɛ lat. Tɛ bä pa bä cɛn bi nyɔk tɛ bä pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r ciötdä jani mɛ cɛ wä gaknɛ. Ni tiɛ jakä ji̱n in duɔ̱ɔ̱r. Ɔ go̱o̱r ben ɔ. Wä. Malɛ. Ɛ bi ben rɛc ɛlɛ. Ɔ ji̱ cual a gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ ti mi ci ri̱c. Ley a i̱ ɣöö dee ti kɛ kam nhial. Hello. Yeah, yeah, yeah. Ŋän kuɛ na nya kur kɛn wan mɔ kɛn kɛ cɔl ba tap ni yor. Ɛ ci kɛn ku ɔ ani a ba cɔl kɛn yɛ kɛn ɛmɛ. Nya kur nya wan yɛ ni jɛ kɛ dɔŋ bɛ nyin kɛ dɔŋ bɛ ibi jɛ ma lɛ ŋuɛ wuru jɛ ba. Okay, ani thank you. Actually. Nya yɔw bɛ dunɛ lɛ bɛ rialikä. Ɛn ciɛk Nathɛr. A cɔal jɛ nyiaka. Rɔɔd mɔ ikɛ nɛnɛ ka̱c cɔɔr lualɛ mɛ. Ɛ ci kɛn bɛ, ci kɛn bɛ. Ya bä. Ɛ nyɛ kur a go̱r bɛnɛ. Nyɛ leni ɛ duun bɛ ben yuɔr piny. Ɛ nya yɔw. Nyɛ kur luɔk. Nyɛ kur nyama. Diri ben. Dämuɔl bä cɛ ni dual dɔ̱ŋ tëëk mi bi ben yuɔrä. Ɛn i̱ jɛn. Te a bɛ gɛk aŋ ci gua̱a̱r rɛc a thuɔ̱k. Ca wäär bä ta̱n kɛ 2 hour ci mari. Ka 3. Ɛn i̱ ca 3, I believe. Nyɛ kur ɛn i̱ cɛ tɛk guɔ. Nyɛ kur. Nyakä mɛ cual ji̱ mɔ kä ciɛ käpä. Ci cuɔ̱ŋ ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ nɛ ti kä fati. Mɛ ci gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mar cɛ pak. Ɛ kur cɛ kɛpɛ ɣän i̱ ca ku te. Bi la wä kä lanydɛ. Lanydɛ mɛ ba la cɔl ni na kɛ ŋa̱n ni mɛ cɛ na däk ciɛ mar. Cɛ bɛc ni kɛ bɛc ɛn thok thok. Ci bɛc ɛ tɔɔdan. How was school? Put that away now. You're wasting your life on that screen. It's amazing. Wee gat ti dɔɔri. Ti raan kä ruaadɛ kuäärä la ŋi̱i̱c ci lɔcdɛ jiääk. Kɛ cieŋ mi ya̱r kɛ ni jɛ ba. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, ci lɔcdä tɛth, ca jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Tëëkɛ mi ci dɛɛr wec. Ma naan col cɛ cuɔ̱ŋ ɛnɛ. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛ gua̱a̱n ruac kun thi̱n. La ja läth thi̱n ɛ ko jɛ ruac jɛ jiök ɛ kun gat puɔc. Yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit Riɛk Macar bi yɛn ɛ läth kä ŋu. Ɛ cɛ cop ni luaak. Ji̱ ram ɛmɔ mɛ ci col ciɛ wä la̱th kä ruac yɛ ca lat ɔ kiɛ kuël lat ji̱n. Läth ɛ cɔwdu thi̱n. Mɛn daan bɛ yi nööŋ riɛk mi ki̱n ɛn jɛ riɛk du ci ku thuŋ bänä. Kɛ ɣöö Riɛk Macar ca ben näk ba lony. Ba lony kä sijin. Ɛ bɛ wecdɛ bɛ käp ɛ ɣän käp ɛ yɛ kɛ ni̱n ŋuan kärɔ. Ɛ mi wee wä lɔcdɛ ɣä käc kɛ wut i̱di̱t. Ci dhol mi cuali Puɔt Kaŋ ci lɔcdɛ bä käc kɛ ji̱. Kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn ti ni ciɛkdɛ bɛcɛ. Ci ta̱a̱ mi gɔaa. I̱ yian kɛ raan ba ŋuam mi thil reason. Ci mi gɔaa. Ɛn i̱ thank you ci lɔcdä tɛth kä ci lɔcdä jiɛth. Ta̱a̱m ɛ ta̱a̱m kä duna lul kɔn weri. Ci ta̱a̱m kä loc kɔn kuäthkä. Yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Kuoth Nhial cɛ cop. Cɛ cop kä kɔn. Kä Kuoth Nhial cɛ cop kä jur. Kä Kuoth Nhial ja cɛ nhiamdɛ cɛ riɛt kɔn. Tin cɛ lat ɛ dɛŋ tɛth cikɛ ben kɛ gua̱a̱rdiɛn. I̱ lat ɛ jɛ mëëdan ɛ ɣöö gua̱a̱mɔ bi gaat bi lɔ te dit. Mi bi lɔ ben bi dɛy kɛ bikɛ lɔ pen. Bia kɛ lɔ cam bi gaat kɛ lɔ cam. Kööbɛ cɛ dit ti ca lar ɛ wut mi cɔal i̱ Deŋ Kur cɛ cop thi̱n ɛ walɛ. Cɛ cop thi̱n ɛ walɛ kɛ riɛt dɛŋ. Mɛn bi kulɛ ŋot kɛ ɣöö riet ŋun dɛŋ cikɛ thuɔ̱k ŋu. Riet yɛ cɛ lar ɛ ɣöö bɛ lɔ te dit mi di̱i̱t. Mi bi lɔ tekɛ dɛy ti bi pen kɛ kɛn bi gaat kɛ ku lɔ cam tɔn. Kɛ kööbɛ ca kööbɛ ca joc. Nikɛ ciö dɛŋ tɛth. Cä ŋiɛ pal kɛ naath i̱ kɛt kɛ di duël Kuɔth. Ji̱ thil a nhɔk ŋu, kɔn la nhɔk kɔn diaal kɛɛl. Kɔn diaal i̱ nhɔk ni rɔ kɛɛl. Kɔn la nhɔk ni raan kɛɛl ŋu kɛ ŋu. Kuoth ɛ jɛn ëë ca ɣɔw, Kuoth ɛ jɛn ëë cak raan. Nhɔk kɔn rɔ̱dan kɛɛl. Kɔn la nhɔk ni rɔ kɛɛl. Kuoth ɛ jɛn ɛ cak ɣɔw, Kuoth ɛ jɛn ɛ cak raan. Kä nakä ji̱ wec ɛn Kuoth ɛn kua ji̱ wec lɛ näkä jɛ. Cɛ wee ku yɛn rɔ nhɔk di kä näk yɛn ji̱ wec. Ci wä kɛc ni puɔ̱nydɛ. Cɛ nhök kɛ tekɛ jɛ. Ɛn Kuoth Nhial cɛ wä riɛt ji̱ rikä. Ca yɛ juɔc dɔɔr. Ci yɛn loc wecdun. Tɛmɛ ci Kuoth Nhial cɛ ben. Jɛn ɛ ci kuäärun. Acting chairman jɛn ɛ ci nööŋ. Wun mi cɔali. Doctor Wuyɛt cɛ tetdɛ tarnɛ. Ɣöö ci gaat kɔ cikɛ thuk a lia̱a̱. A waŋdɛ diɛl guɛc ci ŋu mi ŋäci bɛc. Kä näŋ kä Nuääri cɛ wee ci gaat kɔ cikɛ thuk a lia̱a̱. Thilɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ci Kuoth Nhial cɛ ben kä jɛ. Tɛmɛ ci kuandan wä wi̱c. Bëë kɛ tetdan ëë ci Kuoth Nhial ɛ nööŋ. Cɛ jiëth. Ci dɛŋ tɛth ben nikɛ ta̱a̱ndɛ. Cɛ yiath wi̱c. Bi duel walɛ wekɛ ni da̱r ti riaŋ bɛ cɛ tup. Kööbä ba nhɔk ni jɛ bi loc ni nyɛ gath kä thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kualɛ nyɔk ɛ lo̱k ɛn tɛmɛ ni mɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ tëëkɛ mal. Ko ba kööbä kulɛ nyɔk ɛ däk. Bi gaat kööbä bɛ kul tɛ nɛy ti bi jiɛɛn i̱ ti bi wä kä mal kɛ wa te ni yio̱w kä Jubɛ. I̱ dɔ̱ŋ bɛl ɛ kɔn i̱ thil kɛ luɔt. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛ ɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Makuei Lueth. Cɛ bi tuɔɔk kɛ Kuoth Nhial bɛ ben kɛ mal. Kuoth Nhial bɛ ben kɛ mal ley diaal cuɔth kɛ käraar. Ɛn jɛnɛ. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kööbɛ ci mal ben kɛ ciötdɛŋ. Ɛ kööbɛ ni muc ci kuɛndan ben ëë cɛ lar. Ɛ mi leny ni Paduëël cɛ cäŋ kɛn pay bi leny. Mi leny ni Luandi̱i̱t cɛ cäŋ kɛn pay bi leny. Cikɛ ben kɛ guäthkiɛn. A liak tekɛ kuäär ni cieŋ nhial. Kä bɛ mal ɛ kam kɔn diaal. Kɛ Kuoth Nhial ɛmɛ gɛy na mi kan mɛ nɛn. Kuoth kan ɛ nɛn. Thilɛ Kuoth mi ci ja̱a̱ŋ tɛth kärɔ dhɛn kɔn. Duni ɣöö mucdan ɛmɛ jɔak. Cuan rɔ luär kuɛndan ben. Lɔcdɛ tɛth ɛrɔŋä kä bä luɔ̱cni Kuoth tɛ lɔaac. Bä luɔ̱cni Kuoth tɛ lɔaac. Yɛn gaat dɛŋ bä ŋot bä bia nɛy lip. Nɛy ŋot kɛ nɛy rɔ luäŋ ɛ jek. Bia nɛy lip. Bä la̱r ɛ Kuoth tɛ lɔaac pa̱ny kɛ gua̱a̱th tɔɔt mɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ mëë cɛ nɛn ca kɛ nööŋ kɛ bɛl. Ɛ jɛn ɛ wiee kɛ ma kuec lueth kɛ jɛ nɔŋ cɛ bi cop guäthɛ. Ɛn jɛn ɛmɔ kɛ kɔn ji̱ mal kä ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔn Nuääri tëë ca ciɛ manä kɔn nɛk. Kɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö forever. Ci nɛ ɣa̱c ɣöö bi mɛ pɛl kɛ ci gua̱ni kɔ li̱w. La tɛmɛ ni ji̱ wut kɛ mi di̱i̱t kɛ ɣöö gua tëë cɛ la̱t. Jɛn ɛ jiök ɛ wut mi cual i̱ Buɔth ni Duaar i̱ waŋdä nɛmɛ aduŋ. Kuacɛ la puɔt ɛn tɛmɛ nɛmɛ mëë kɛnɛ ni jiɛn thaar aduŋ kua la puɔt ɛn tɛmɛ. Ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ ci kɛn dee tekä ŋa̱t i̱ kä Pagak ɛmɔ cäŋ ɛ ɣän kärɔa. Dee kɛ wä go̱o̱ny dee jiɛn ɛ bä wänä kä Cambel wa buny go̱o̱r. A bakä ben juɔc ni jɔ̱ɔ̱r mi thilɛ Nuäär ti jiɛc rɔ. Kumɛ ji̱ kɛ ci lɔcdiɛn tɛth mɛ cikɛ li̱w. Ram bi lɔ jiɛn ɛ walɛ bɛ lɔ wä kui̱dɛ. Bɛ lɔ wä kui̱ kumɛ ciɛ bi a kui̱diɛn. Thilɛ kɔn mal kɛn tɛmɛ kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal kɛ kɔn ji̱ köörä wäni kä ba tim. Yɛn dhɔɔl ɛn tiaani waran wä jek. A dämani dɔ̱diɛn cuɛ ŋäth ɛn dämuɔɔr. Mëë ken ɛ ri̱n imut. A bi yɛn ja̱a̱ŋ joc kɛl. Go̱o̱n ɣöö bɛ i̱ bɛ näk. Cu rɔɔdu ri̱t ɛ ciɛ wadu thilɛ kɔn mal. Gan yɛ kek lam wëë nyɔk ni yɛ kɛ ruet. Kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö wëë yɛ tiath kɛ yio̱w. Bia ko̱r kulɛ ɣä thɔl. Cia rɔ bo̱o̱ mat. Bia ruac gööli. Cua jɛ lät kä jɛ. Kä yɛn bul cia thuk gööli. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ku wä cuŋkä. Buɔl a diɛl ɔ a lät kui̱ di̱l kädɛ. Ba diɛl ruac mɛ nɛy. A ja̱a̱ŋ. Ba diɛl ba kɛ ruac mɛ nɛy ja̱a̱ŋ. Lat ɛ kui̱du lät. Ɛn jɛn ɛmɔ ay ɣöö ti ko̱r. Ay ɣöö ti ko̱r. Ni ciaŋ, ni ciaŋ ay ɣöö ti ko̱r. Kɔn ji̱ ay ɣöö thilɛ kɔn mal, mal an bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë gua̱ndan wä lony. Yes, banɛ wä malkä. Kɛ dëëcdan kɛɛliw bɛ cu wä wi̱c. Ba mal ɛ go̱r gɔmɛ ba cu wä la̱t kɛɛl kɛ waŋ tiɛth. Mɛ kɛn ɛ tuɔɔk thilɛ kɔn mal. Thilɛ mi cɔl i̱ mal. Rɛy ji̱ kɛny kɛɛliw thilɛ mi cɔl i̱ mal. Yɛn ji̱ wut yɛn mi cia wecdu luäŋ. Ɛ cia rialikä kɛɛliw yɛn gaat yɔam. Wuɔcɛ nyi̱i̱th ɛn daan ɛn tok tok ɛn daan ɛn ŋot kɛ mi dhök tëëkɛ wi̱c. Wuɔcɛ jɛ. Luŋä cuk. Juɔcɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th thiakä. Ɛ kɛ jiɛn thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ bia lɔ duɔth ɛ lɔr. Bia lɔ duɔth ɛ lɔr. Thilɛ kɔn mal. Kä yɛn jiecni diaal kiɛ yɛ laat diaal kuäärun ɛn tɛmɛ ɛ wut mi cɔali Doctor Wi̱i̱-yɛt. Acting chairman ɛ ka̱n Doctor Macar Luny. Ram mi lo̱k riɛtdɛ ciɛ raan Doctor Macar. Raan wut kɛ mi cɔal i̱ Par Kuol. Mi wä yɛn ɛ nɛn ɛ raan ruacɛ i̱ lo̱k kɛ wut mi cɔal i̱ Doctor Wi̱i̱-yɛt ciɛ raan Doctor Macar. Ɛ raan Par Kuol. Cua jɛ nyɔk ɛ ŋa̱th ɛ ram mɔ ciɛ Nuäär no more. Ɛn jɛɛnɔ. Cɛ guŋni wän kä cä nyɔk ɛ tiɛm. Ɛn ɛ bä din nyɔk ɛ läni bä cu thuɔk. Cɛ gɔaa. Ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth. Mama, ci lɔcdä tɛth, man ayu. Thank you. Jɛn gua̱a̱ dɛ ci mi gɔaa ciɛ lat. Kä ci ti gɔw ci kɛ lat. Jɛn ta̱a̱dɛ. Kumɛ, ɛ kumɛ du. Ɛ kumɛ du. Ɛ kumɛ guur kɛ nhiam. Kä ɛ kumɛ cuadu. Ɛnɔ. Bil pa̱a̱mɛ duŋ cuadu. Jɛn ɛ kuay lɛ ben nyuɔɔr la nyam a tɔt. Mi cua kɔn nyuɔ̱th ni jɛ kuäär. Jɛn ɛ bi kuäär bi nyuɔ̱th rɔɔdɛ. Kuany lat jɔ̱ɔ̱r ca jek ɛ kɛ mɛn. Kä cuɛ go̱r bɛ tɛ̈ni diaal bɛ kɛ ka̱mi. Kɛ cɛ ŋa̱c yɛ ji̱n ciek cieŋ forever. Ci raan kui̱dɛ bi päl. Bi kui̱du dhil lat kä bi Kuoth ɛ ŋa̱c ji̱n nikä. Kɛ ɣöö ti cuŋkä. Mëëdan ni kɛ ciɛ lat ɛn kumɛ nɛmɛ kɛ tetdu ciɛ lat yio̱o̱ku diaal yɛ kɛ thuɔ̱k. Cäŋ kɛ ci ko̱r ben puɔl ɣɔn kɛydu mɛn di̱t käm ni jɛ raar. I̱ ka̱m gaat diaal dee kɔn dee cuc. Ci kui̱du lat. Ɛn i̱ thank you. Ci salute. Ɛnɔ. Jɛn ɛmɔ bi ruacdɛ bɛ thuɔ̱k. Cɛ nyök ɛ ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl gɔɔy rɔ. Kɛ na̱a̱n dee Kuoth kɛɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. A liɛk tekɛ kuäär. A wä nhial ni kɛ kua̱r kua̱r. A wä ni kɛ dɛŋ tɛth. Hallelujah. Inɔnɔ. Bye bye.